Fundi er framhaldi á Alþingi. Útbýtt er á fundinum þingskjali 516, kirkjujarðarsamkomulagi 1997–1998 og eignaskrá ríkisins. Fyrirspurn, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, aukatekjur ríkissjóðs, stjórnarfrumvarp, mál númer 4 á þingskjali 500. Framhald 3. umræðu, atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Háttvirtur þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson, 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, ég vil bara vekja athygli á því að við Píratar erum stundum uppnefndir vinstriflokkur af hægrimönnum í samfélagsumræðunni. Ég vil bara vekja athygli á því að við erum að greiða atkvæði gegn þessu máli og Sjálfstæðisflokkurinn með því, svo það sé til bókar fært. Þá er það til bókar fært. Þá hafa allir háttvirtir þingmenn greitt atkvæði. Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið svo breytt er samþykkt með 31 atkvæði gegn 22 og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, vaktstöð siglinga, stjórnarfrumvarp, mál númer 81, þingskjal 501, framhald 3. umræðu, atkvæðagreiðsla. Óskar hv. þingmaður eftir því að taka til umræðu atkvæðagreiðsluna. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson, 3. þingmaður Suðurkjördæmis, tekur til máls atkvæðagreiðsluna. Frú forseti, í umræðum þetta frumvarp í 2. umræðu hér í þingsal þá spurði ég hæstv. ráðherra aðra málsgrein þar sem segir: lögsögumaður skal í starfi sínu aðstoða yfirvöld við framkvæmd starfa þeirra. Og ég benti ráðherra á það að það væri æskilegt að skýra þetta ákvæði nánar við hvað sé átt, hverja lögsögumenn eiga að aðstoða, eiga að aðstoða lögreglu, tollgæslu, björgunarsveitir. Lög eiga að vera skýr og afdráttarlaus og ég hefði kosið og hæstv. ráðherra nefndi það að hann ætlaði að sjá til þess að þetta yrði rætt í nefndinni, en það hefur greinilega ekki skilað sér a.m.k. í þessa umræðu. Þannig að ég tel að þetta hefði átt að vera skýrara og ákveðin vonbrigði að það skyldi ekki hafa verið skoðað, en að öðrum kosti styð ég þetta mál. Það eru ekki fleiri hv. þingmenn sem óska eftir að taka til máls atkvæðagreiðsluna og þá greiðum við atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 53 atkvæðum og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið, refsing fyrir hópmorð, glæpi gegn mannúð, stríðsglæpi og glæpi gegn friði, stjórnarfrumvarp, mál númer 69 á þingskjali 69, nefndarálit 492. Framhald 2. umræðu, atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði 1. greinina og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslu er lokið. 1. greinin er samþykkt með 53 atkvæðum.
Í nefndaráliti á þingskjali 492, tölulið 1-3, eru breytingatillögur frá allsherjar- og menntamálanefnd við 2. til 11. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu er lokið. Breytingin er samþykkt með 53 atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 2. til 11. grein, svo breyttar, og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslu er lokið. 2. til 4. greinin, svo breytt, er samþykkt. 2. til 11. greinin, svo breytt, er samþykkt með 53 atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið, náttúruvernd. Frumvarp, mál nr. 82 á þingskjali 82, 1. umræðu. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég flyt frumvarp til laga breytingu á lögum náttúruvernd, nr. 60/2013, rusl og almannafæri, sektir, en ásamt mér flytja þetta mál Bryndís Haraldsdóttir, Inga Sæland, Jón Gunnarsson, Óli Björn Kárason og Vilhjálmur Árnason. Það fylgir þessu frumvarpi nú bara örstutt greinargerð. Og áður en ég fer í hana þá ætla ég nú bara svona að lesa þessar 2 greinar laganna sem við gerum breytingartillögu á. Að á eftir 1. málsgrein 17. greinar laganna kemur ný málsgrein sem hljóðar svo: Öllum sem fara hálendi og þjóðvegi landsins er óheimilt að fleygja rusli eða öðru þess háttar almannafæri nema í þar til gerð ílát, brot gegn ákvæðum þessum varða refsingu, samanber 90. grein. Og í 2. grein segjum við: á eftir 2. málsgrein 90. greinar laganna kemur ný málsgrein svohljóðandi: Það varðar mann sektum að lágmarki 100.000 ef hann brýtur gegn ákvæði 2. málsgreinar 17. greinar. Og síðan gerum við ráð fyrir að þessi lög taki þegar gildi þegar það verður samþykkt. En í greinargerðinni, sem er örstutt, segir: Frumvarp þetta var áður flutt á 143. löggjafarþingi og 145. löggjafarþingi. Og til upplýsingar þá var það Guðlaugur Þór Þórðarson, núverandi utanríkisráðherra, sem flutti málið allavega í síðara skiptið. Rusl sem er fleygt á vettvangi er augljóst lítið á umhverfinu. Með því að láta slíkt framferði óáreitt skoðum við þau verðmæti sem felast í íslenskri náttúru. Erlendis er þekkt að greiða þarf háar sektir fyrir að henda rusli á víðavangi. Með frumvarpinu er lagt til að lögfestar verði aðgerðir til að halda náttúrunni hreinni og stuðla að bættu hugarfari. Og ég geri ráð fyrir því að þegar að þessu umræðu lokinni þá gangi frumvarpið til hæstv. Umhverfis- og samgöngunefndar. En svona bara almennt umgengni þá hefði ég nú bara svona frá eigin brjósti að þá auðvitað er ótrúlegt að fylgjast með því hvað fólk er skeytingarlaust gagnvart umgengni í samfélaginu. Auðvitað ekki nærri allir, en fáir sóðar sem að setja mjög mikið lítið á umhverfið. Ég tek eftir þessu auðvitað í mínum heimabæ, eins og þegar maður kemur auðvitað í aðra bæi á ákveðnum stöðum er á tímabili mikið rusl kringum helgar og kannski kvöldin og það verður nú bara að segjast eins og er að þetta bara næri ekki nokkur átt, hvernig sérstaklega oft ungt fólk gengur umhverfið. Ég hef tekið sérstaklega eftir því. Ég hef nú verið á þessu ári að ganga mjög mikið kjördæmið mitt og hef nú gengið tæpa 700 kílómetra eftir þjóðvegum landsins og þessa kjördæmis og ég verð að segja eins og kemur óvart að þeir sem eiga leiðvegi landsins að þeir virðast nota umhverfið sem ruslafötu. Mikið af tómum drykkjardósum og flöskum sem að maður hefur nú stundum verið að tína upp og setja í poka en
gefist upp þegar pókinn er fullur. Og ég held að það sé bara mjög mikilvægt að það þurfi auðvitað fyrst og fremst almenna vitundarvakningu umhverfið, að bera virðingu fyrir því. En ég er ekkert viss það að við kannski náum því nema að taka upp einhverjar sektir við slíku athæfi. Ég held að með þessu frumvarpi auðvitað verið að setja inn sektarákvæði í þessi lög. Mér finnst það vera vegna þess að menn hafi hreinlega gefist upp á því að höfða til skynsemi fólks. Þannig að ég legg þetta frumvarp svona fram og eins og áður kom fram vísa því til hæstvirtrar umhverfis- og samgöngunefndar. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Hv. þingmaður hefur hætt við að veita andsvar og það eru 2 hv. þingmenn sem hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar er hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég kem hér upp til þess að spyrja hv. fyrsta flutningsmann Ásmund Friðriksson aðeins nánar út í þetta frumvarp og vil nú byrja að segja það að ég er alveg sammála því að rusli á ekki að henda á almannafæri og að við viljum sporna gegn því. Hvaða leið eigi að fara í því, það er hægt að ræða það og hér er allavega leið sem að hv. þingmaður og meðflutningsmenn leggja til. En þetta er eitt af þeim frumvörpum sem að vísa í aðrar lagagreinar og mér hreinlega gafst bara ekki tími til þess að lesa það frumvarp sem þetta breytir, sem er lög náttúruvernd númer 60 frá árinu 2013 og mig langar til þess að spyrja hv. þingmann út í það samhengi í rauninni sem að þetta ákvæði kemur inn í, því að hér er talað það í 2. grein að það skuli varða mann sektum að lágmarki 100.000 ef hann brýtur gegn ákvæði 2. málsgreinar 17. greinar. Mér vantar pínulítið samhengið sem að þetta er sett við. Er þetta ef að fólk er að losa sig við úrgang og sorp bara einhvers staðar á almannafæri eða nær þetta eins til þess þegar að óvitar henda frá sér karamellubréfi sem það eiga auðvitað ekki að gera og uppeldi að koma í veg fyrir, en nær þetta eins til þess ef að krakki hendi frá sér karamellubréfi á víðavangi. Mér finnst þetta samhengi skipta svolítið máli og eins og ég segi, bara náði ekki að lesa alla þessa grein en mér finnst þetta skipta máli bara inn í umræðuna þetta mál. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Ásmundur Friðriksson. Já, ég vil þakka hæstv. þingmanni Steinunni Þóru Árnadóttur fyrir þessa fyrirspurn. Ég er nú reyndar ekki með þessi lög fyrir frá mig og get nú ekki alveg lesið beint upp úr þeim, en hér er þetta ekki kannski átt við það að þegar þú keyrir út í bíl og sjáir karamellubréf koma út um gluggann þó að það sé náttúrulega algjörlega galið að það skuli líka gerast. En það er auðvitað fyrst og fremst að tala þegar að svona bara vítaverða háttsemi að ræða gagnvart umhverfinu. Við höfum tekið eftir því að bara, þá vitna ég bara í reynslu mína að á sínum tíma þegar fór að hefjast gjaldtaka í sorpbrennslunni á Suðurnesjum, að þá fór bara að bera á því að fólk fór að henda bara ruslinu í heiðina og fór keyrandi á bílum þangað til þess að spara sér einhverjar krónur við að eyða sorpinu. Og það er auðvitað fyrst og fremst átt við það í annars ágætum lögum sem hér er vitnað í að þá teljum við bara flutningsmenn að til þess að fólk bara sinni þessu þá þurfi að setja inn sektarákvæði til þess að kannski til að hræða fólk frá því að standa í því að henda kannski ónýtu sófasetti
á almannafæri þegar það kostar einhverjar krónur að koma því í sorpbrennslu. Það er auðvitað, sú hugsun er fyrst og fremst á bak við þetta og að við erum kannski bara að taka þarna út úr þessum annars ágætu lögum, bara hreinlega bæta inn þau þessu sektarákvæði til þess að þau kannski virki bara betur heldur en að okkur finnst þau hafa gert hingað til. En því miður er ég nú ekki með lagabálkinn hérna við hliðina á mér, ég get ekki lesið hann upp fyrir til þess að svona fá kannski í samhengi hlutana sem hefði verið auðvitað réttar að mér að hafa það. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég þakka fyrir svörin. Það var auðvitað hægt að fara í langa umræðu framsetningu á þingskjölum því að þetta getur auðvitað verið svolítið bagalegt að alveg átta sig á því hverju er verið að breyta, en við tökum þá umræðu einhvern tímann seinna og undir einhverjum öðrum lið en ekki inn í umræðu eitt tiltekið frumvarp. En ég þakka aftur hv. þingmönnum fyrir það að skýra út hvað það er raun sem að hann sér fyrir sér að þetta hvað það er sem þetta frumvarp eigi að taka til. Og ég velti því hins vegar fyrir mér og vil þá nota hér þetta síðara andsvar til þess að spyrja hv. þingmann hvernig hann sjái fyrir sér hvernig eftirlitinu í rauninni með þessu verði háttað, hvort að hann hafi eitthvað hugsað fyrir þeim lið málsins, því að ef ég skil málið rétt þá það er talað hér alla þá sem fara hálendið og þjóðvegi landsins. Sér hv. þingmaður fyrir sér einhvers konar lögreglu á hálendinu sem að fylgjast með því hvort að sé verið að henda rusli? Ég er ekki bara að spyrja út í þetta til þess að vera með einhver leiðindi eða til þess einhvern veginn að reyna að tala máli niður, því að eins og ég sagði hér áðan þá er ég sammála því að við þurfum að koma í veg fyrir að rusli sé hent út allt, en það má bara velta því fyrir sér hvaða aðferðir og hvaða leiðir séu best til þess fallnar. Og ég sé það að hv. þingmaður hefur pælt í þessum efnum og þess vegna kalla ég aðeins eftir smá meira kjöti á beinin vegna þess að greinargerðin er ekkert sérstaklega löng eða ítarleg og því ekki hægt að lesa það út úr henni. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Þakka þér fyrir, hv. þingmaður Steinunn Þóra Árnadóttir. Það er rétt að það er ekki mikið að græða á greinargerðinni, en það tók ég þetta bara beint upp eins og þetta var flutt áður. En það er auðvitað kannski ekki alveg í díteil hægt í þingsal eða í stuttri greinargerð að gera grein fyrir því hvernig slíku eftirliti verði háttað. Ég held til dæmis á hálendinu að þá þurfum við landverðir að geta fylgst með því hvernig fólk gengur og þeir hafa þá okkur tök á benda á lögreglu. Það er auðvitað mjög auðvelt fyrir okkur þingmenn að setja lög og vísa svo bara á lögreglu og segja að þeir sjá bara þetta. Við heyrum þannig í öðrum ræðum að þeir hafi nú nóg að gera og þeir séu ekki nógu margir og það sé kannski þarf bara verk sem þeir þurfa að sinna heldur en að fylgjast með því hverju henda rusli. En ég bara bendi á að við sjálf þurfum líka bara að horfa í eigin barm í þessu. Það er bara ekkert langt síðan að ég keyrði nú bara eitt í bíl í mínum heimabæ og þá kom bara út glugga bara fljúgandi stór poki merktum veitingastæði bænum með öllu gómsun innan dyra bara stór plastpoki. Og ég bara stoppaði og ég tók hann upp og svo keyrði ég eftir bílnum þangað til að stoppaði, þá hljóp ég út og vakti athygli ökumannsins því að hann hefði misst þetta. En ég hafði auðvitað engin önnur tök en að minna hann á að hann var að tína verðmætum hlutum. Sorpi sem átti að vera á öðrum stað en á götunni þar sem við almenningurinn er að keyra. Þannig að þetta er nú kannski líka bara til að vekja okkur sjálf til athygli okkar umhverfi og bara að við líðum ekki nágrannanum að ganga eins og honum sýnist. Ég geri mér algjörlega grein fyrir því að það verður erfitt fyrir lögregluna að bæta slíku eftirliti á sig.
En við þurfum kannski samt að hafa leiðir til þess að í alvarlegum tilfellum þá að kæra viðkomandi til lögreglu svo að sektarákvæðin virki og fælingarmáttur laganna virki á þá sem eru sóðar. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég þakka hv. flutningsmanni Ásmundi Friðrikssyni fyrir framsöguna og flutningsmönnum fyrir að leggja fram þetta mál. Ég tel nú að þarna sé á ferðinni afar mikilvægur boðskapur í svona samhenginu umgengni og náttúruvernd. Mig langar hins vegar kannski að inna hv. þingmann eftir því hvort að orðalagið í 1. grein frumvarpsins sé óþarflega þröngt. Það er að segja, það talað hálendið og það svona þá afmarka sérstaklega, það til dæmis þá ætti væntanlega ekki til dæmis Þingvelli eða þjóðgarða eða eitthvað þess háttar, og hvort að þetta hugtak ætti kannski að vera aðeins víðara, til dæmis náttúru landsins, víðavangi, eitthvað þess háttar, til þess að svona mæta þessum hvað má segja, sóðum eins og hv. þingmaður kallaði það, er að segja að mæta þeim alls staðar þar sem þeir eru að rusla til, skulum við segja. Því að það er svo sannarlega ekki bara á hálendinu og það er ekki bara í kringum þjóðvegina, það getur verið víðar og við getum tekið svæði eins og eina af náttúruvinjum höfuðborgarsvæðisins, Heiðmörk, þar sem fólk velur gjarnan því miður að losa sig við rusl í hugsunarleysi og skilja það eftir. Ég tel að þetta mætti víkka aðeins og velti fyrir mig hvaða skoðun þingmaðurinn hefur á því, hvort að honum finnist þá að hv. umhverfis- og samgöngunefnd ætti að skoða það sérstaklega. Og svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Forseti, ég þakka hæstv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssyni fyrir þessa fyrirspurn og þetta er mjög góður punktur og þakka fyrir þessa ábendingu. Ég er bara að vona það að hæstv. umhverfis- og samgöngunefnd gefi mér nú bara líka vit í þessu og bæti bara úr þessum texta eins og þarf. Ég tek bara algjörlega undir þetta, að þetta er bara hálfrétt hjá þér og mér finnst líka bara að það sé mikilvægt að það komi hér fram að auðvitað er umgengni í landinu okkar orðin allt önnur og betri heldur en hún var. Og ég fór til dæmis í Landmannaafrétti í haust og tók til dæmis eftir því að ekki nokkur maður keyrði á bílunum út fyrir vegi. Enginn henti rusli út. Þegar ég byrjaði að sjó 1972, 16 ára gamall og kokkur, þá var öllu hent í sjóinn. Það var bara fata í lúkarnum og þessu var hent í sjóinn. Ég er bara oft fór að sjó síðan og fór síðast sumar, það dettur ekki nokkur mann í hug að það fari eitthvað í sjóinn. Þetta er auðvitað mikil vitundarvakning hjá okkur og umhverfið allt saman er orðið hreinna og þess vegna er auðvitað miklu meira ábyrgandi þegar einn og einn sóði kemur og gengur svona og það er algjörlega hárrétt hjá fyrirspyrjanda að beina því inn í starf nefndarinnar að auðvitað að víkka þetta út og hafa þetta almennara og bara leita leiða til þess auðvitað að við þurfum auðvitað ekki að beita þessum sektum. Heldur á það bara að verða kannski bara eðlilegt að gangast þannig samfélagið og náttúru landsins og okkar nánasta umhverfi að það sé bara hreint og fallegt eins og við viljum hafa það í kringum okkur. Og við göngum hjá nágrannanum eins og við viljum að hann umgangist okkar heimili og lóðir og lendur. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Í seinna andsvari þá langar mig að inna hv. þingmann eftir því þetta með þar til gerð ílát. Hvort að hugmyndin sé þá að það verður þá með einhverjum hætti
komið fyrir slíkum ílátum, annaðhvort meðfram vegum eða við skulum segja meðfram algengum hálendisleiðum eða gönguleiðum í þjóðgörðum, eða hvort að ferðamönnum væri útveguð slík ílát til að mynda á greiðasölustöðum í nágrenni þessara staða sem þeir gætu tekið með sér og skilað, eða hvaða pælingar væru í því, af því að það þarf að liggja einhvern veginn fyrir að jafnhliða því að við setjum svona reglur að þá gerum við fólki það líka kannski auðvelt að fylgja þeim eftir, auðveldara. Í öðru lagi þá langar mig að spyrja hv. þingmann út í refsingarákvæðin sem að í 1. grein frumvarpsins vísa í 90. grein náttúruverndarlaga. Refsiábyrgðarákvæði 90. greinar eru allítarleg, en hins vegar gera flutningsmenn tillögu í 2. grein frumvarpsins að bæta málsgrein við 90. greinina eins og kemur fram í frumvarpinu. Mig langar að inna þingmanninn eftir því hvort að vísunin í 1. grein frumvarpsins eigi fyrst og fremst við nýju málsgreinina sem að verið að bæta við, eða hvort að vísunin í 1. grein frumvarpsins almenn vísun í 90. greinina. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, já, takk fyrir þetta. Ég myndi halda að vera almenn vísun, sko. Ég auðvitað ekki lögfræðingur og það eru lögfræðingar búin að fara yfir þetta, þannig ég treysti þeim til þess betur en mér að meta það og til þetta svona þá frekar almenna tilvísun til þess. Varðandi það hvernig við ætlum að tryggja að fólk getur komið frá sér rusli. Mér finnst bara mjög víða það sem að fyrir og ég nefndi Landmannalaugar áðan. Þar eru til dæmis flöskusafnarar í Landmannalaugum, þar getur fólk losað sig við það. Og við fáum öll poka sem í verslunum og við erum að sjá það að útlendingar, ferðamenn sérstaklega, kaupborðið meinar svona bara fara í svona verslanir og kaupa sér bara í matinn og eru bara á opnum svæðum að búa sér til mat og þar til fellur auðvitað fullt af sorpi og það sem betur fer bara mjög víða aðstaða til þess að losa sig við sorp. Það má auðvitað vel vera að það þurfi að vera á fleiri stöðum og auðvitað þarf það kannski að bæta úr því og ég segi svona bara heilt yfir að auðvitað er þessi lagabreyting ekki að segja nákvæmlega hvernig eftirlitið er vera eða hvar að henda ruslinu. Ég held að það sé auðvitað, þar koma sveitarfélögin líka inn í. Ég held að það þurfi bara samspil okkar allra. Við erum kannski svona bara að ýta á, hvetja til þess að ganga betur og ef að menn ætla ekki að gera það þá ætlum við að segja ok, þá ætlum við bara að sekta ykkur en það er auðvitað svolítið langt gengið þegar maður fer að sekta mann 100 skall. Þannig að kannski hnippi bara í nágrannanum og segir við þið næst sekta ég þig eða kæri þig. Þannig að ég held að þetta sé ágætt vitundarvakning að klára þessi lög, koma þessu sektarákvæði inn og það verði til þess að bara við öll og almenningur gangi betur og þá er tilgangurinn náð. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti, ég vil þakka flutningsmönnum þessara tillögu og fyrsta flutningsmanni hv. þingmanni Ásmundi Friðrikssyni fyrir að koma með þetta mál hér inn. Eins og fram hefur komið í máli manna hér þá hefur náttúrulega orðið gríðarleg vitundarvakning og breyting í viðhorfi fólks til sorpmála. Lengi tíðkast að tala það og segja að haft orðatiltæki að lengi tekur sjórinn við og mönnum fannst eðlilegt að fara hæfilega langt frá landi og láta ýmislegt gossa í sjóinn af því þú sást það svo ekki meir eða ekki, líklega bara eitthvað að ströndum aftur. En sorpmálin eru náttúrulega fylgja manninum. Það eru stór úrlausnarefni það og þetta er bara stór iðnaður orðinn og miklu tekjumöguleikar. Þannig að það eru mikil verðmæti líka fólkin í sorpi og mikið til í því.
En það sem ég aðeins að velta fyrir mér hérna, það hvernig þetta sett frá. Þetta mál sett hér fram þetta hnitmiðað og stutt og skýrt, en vantar kannski aðeins meiri skýringar á þetta mál sem slíkt. En hér stendur, með leyfi forseta: öllum sem fara hálendi og þjóðvegi landsins óheimilt að fleygja rusli eða öðru þess háttar á almannafæri nema í þar til gerð ílát. Brot gegn ákvæði þessu varðar refsingu, samanber 90. grein. Þetta í sjálfu sér skýrt, en ég velti fyrir mig hvort að þetta sé ekki svolítið takmarkandi að tilgreina bara hálendið og þjóðvegi landsins, hvað fellur undir þá. Og mér heyrist það að menn séu tilbúin að velta þessu fyrir sér. En þrátt fyrir mikla vitundarvakningu þá nú fólk að missa frá sér ýmislegt. Eins og hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson nefndi hér áðan að menn missa jafnvel heyru ruslapokanum umbúðum út bílgluggana hjá sér. En það var nú gott að vera á vaktinni eins og hv. þingmaður og tína upp og koma til réttri eiganda, og margir hafa nú gert þetta og fólk jafnvel að gefa sig út fyrir og fer í sérstaka ferðir til að tína rusl og taka upp, og það hann lífstíll hjá mörgum og það fagnaðarefni að það skuli gerast. Maður sér ekki í dag, eins og þótti bara eðlilegt, að það var verið að hreinsa niðri rörarhlið úr öskubökkum í bílum og það var verið að henda út rusli bara hér og þar. Þetta þykir ekki eðlilegt, þess að það stingur svolítið í augun þegar maður sér eitthvað viðlíka gerast. En engu að síður að menn enn að átta sig á stöðunni í þessu. Það brugðust margir illa við þegar þurfti að fara að borga fyrir sorp og skilagjald fyrir vöru sem verður að setja inn á sorpflokkunarstöðvarnar, en ég held samt að það sé að verða okkur eld og það þykir bara sjálfsagður hlutur. Við erum kannski farin að hugsa okkur betur þegar við erum að kaupa vöru, að velta fyrir okkur í hvað umbúðum við fáum hana. Margir afþakka umbúðir utan að vöru í verslunum. Við getum orðið keypt ýmislegt án umbúða og ég held að það sé miklu eðlilegra fyrir okkur og við getum lagt okkar að mörkum hvað það varðar. En svo verðum við stundum svolítið móð og dösuð þegar við förum að horfa á heildarmyndina. Það er náttúrulega gríðarlegar umbúðir utan margt og margt sem fylgir okkur. Og umræðan hefur núna verið hversu mikið vegur einn lítill plastahaldpoki á móti einhverju öðru miklu stærra. En þá komum við nú að því að við þurfum hvert og eitt að bera ábyrgð á okkar gjörðum og okkar nánasta umhverfi og hljótum því að þurfa að bera ábyrgð á því, og margt smátt gerir eitt stórt eins og gjarnan sagt. En ég hef nú fyrir því óyggjandi sannanir og hef fyrir því að menn nú að nýta ýmsa aðstöðu og til dæmis jarðgöng víða land og það búa ekki allir svo vel að eiga upphita og hlýja bílskúra með ljósi. Menn hafa þá brugðið á það ráðveiti fyrir vestan að nota útskotin í jarðgöngunum þar til að skipta hljóðkúta og ýmislegt í bílunum. Þetta fínasta aðstaða og menn bara bjarga sér og nýta sér þetta. Og það væri kannski sjálfu sér ekkert athugavert við það, svo frema ekki skapist nein hætta af því. En þá nú kannski lágmarkskurteisi að skilja ekki eftir hlutina sem búið að nota, því það kemur þá niður á vegagerðinni að tína það upp og ganga frá. Það á vegagerðarinnar höndum að halda göngunum hreinum og hreinsa til. Þannig að en þetta veit ég að hefur verið að gerast og það ekki gott. En ég velti líka fyrir mér að vegagerðin hefur líklega eitthvað annað með það fjármagn sem hún hefur til umræða að gera heldur en að vera að tína upp ónýta bílavarahluti. En þetta nú bara svona ábending og sýna hversu fjölbreytt þetta Svo hefur fólk jafnvel verið að spara sér pening við að greiða skilagjald og bara gleymt heilu sófasettunum eitthvað staðar við fáfarna vegi. Það þekkjum við öll, það bara hefur gerst. Kannski þekkjum við ekki öll, nei, það er kannski fullt djúpt í árinni tekið, en það þekkist, við höfum séð það. Þannig að líklega þá þurfum við eitthvað að skoða það hversu, hvernig á að afmarka svæðið, hvernig á að afmarka staðina. Vissulega á öllum almannastöðum eru ruslaílát, það orðið sífellt algengara að þau eru til staðar. Þeir sem eru að ganga nóttina sem sífellt stækkandi hópur, það þykir orðið sjálfsagt að ég get borið umbúðirnar með mér með einhverju inn í, þá hlýt ég að geta borað þær á leiðarenda tómar. Þetta svona verða, já, þeim nótum frekar.
En svo velti ég aðeins fyrir mér sektunum. Er það eitthvað raunhæft? Hver á að vera í því á vaktinni? Eigum við hvert og eitt að geta vera í sektareftirliti? Eigum við að fá eitthvað app við getum sendt á? Þannig sá ég senda út rusli, ég veit ekki, það er þetta að útfæra þetta á allra handamáta. En ég held að lögregluna eins og staðinni núna hafi nú kannski nóg annað að gera, en engu að síður þá er þetta þarft mál og það er mjög gott að ræða þessi mál. Við þurfum alltaf, þetta er eitt af því sem við þurfum alltaf að taka upp til að halda við meðvitundinni í þessum málum og aldrei að gleyma því að það skiptir máli hvað hvert og eitt okkar gerir. En ég bara hlakka til að sjá hvaða framgang þetta mál mun hafa hér inni. Þetta lætur kannski lítið yfir sér en þetta skiptir okkur öll máli. Þannig að ég vil bara þakka flutningsmönnum fyrir að koma með þetta hérna inn og gefa okkur færi á að velta þessum hlutum fyrir okkur. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, við ræðum hér náttúruvernd og gott er nú það. Það er stundum sagt að einfaldasti mælikvarðinn á náttúruvernd eða umhverfisvernd, það er einmitt rusl á almannafæri. Og ég tel að svona undanfarin 10, 20, 30 ár, þá hafi það verið verulegt vandamál á Íslandi, rusl á almannafæri. Og þetta er búið að telja hér upp, þetta eru umbúðir og matarleifar og glerbrot og úrgangur frá fyrirtækjum og heimilum og meira sem spilliefni, rafgeymar eða eitthvað annað, úr sér gengnir hlutir, hús og höld, efni úr viðgerðum og fasteignum, timbur og þess háttar og heilu bílhræin hingað og þangað út í náttúrunni. Þetta þekkjum við öll. Og svona umgengni er jafnt í þéttbýlinu sem í kringum þéttbýlið nálægt við vegi út á landi og svo á hálendinu eins og kemur nú fram í þessu frumvarpi. Og yfirleitt þá snýst þetta það að menn eru að hlífa sér við að fara með þetta á tiltekna móttökustaði, spara pening, spara ferðir, spara tíma og telja þetta vera forsvaranlegt þannig séð. Hér er ég ekki einu sinni að tala annað sem að ég læt stundum, og ég segi bara hreint út satt, fara í taugarnar á mér, og það er drasl á lóðum og heimalóðum, hvað sem það er út í sveitum eða í bæjum. Þetta er inn á eignalóðum eða leigulóðum og það er alveg sér kapítil út af fyrir sig að bæta umgengni þar. Hún hefur batnað stórlega en það er nokkuð langt í land enn með það, mættu margir bæta sig. Og við sem búum hér í höfuðborginni, við teljum mörg hver að rusl á almannafæri sé kappnóg. Ég ætla ekki að nefna nein dæmi, en það gildir þar eins og annars staðar í þessum efnum að það sem eru fjölförnustu staðarnir, þar er tilhneigingin til að rusl sé sjáanlegra en við annars staðar. En þá almennt viðbrögð við ruslaóminningu. Það er náttúrulega að bæta hreinsun, það þarf að gera það. Þó við ætlum okkur að breyta viðhorfi fólks, þá tekur það yfir töluvert langan tíma, þannig að það þarf að bæta hreinsun, hvort sem er í þéttbýli eða utan þéttbýlis. En auðvitað skiptir mestu máli að bæta umhverfisvitund mjög margra íbúa og ferðamanna. Því að ég hef líka oft horft á að margir ferðamenn eru alveg jafn kærulausir eða kærulausari en við hér heimamenn. Og það er í sjálfu sér eitthvað sem að við eigum kannski erfiðara með að eiga við vegna þess að við hittum það fólk ekki kannski nema einu sinni, eða það kemur ekki nema einu sinni hingað og er á ferðalagi vítt og breitt heimin. En hvað það? Þetta er samt sem áður minni hluti fólks, svona í það heila tekið, en eins og alltaf þegar menn eru að fara út fyrir svona þennan viðurkennda ramma, þá er fyrirferðin töluvert mikil. En mig langar að fjalla aðeins þessi vitundamál, umhverfisvitundina og minna á það að það eru auðvitað sektir erlendis. Ég hef til dæmis verið í Singapúr, þar sem manni þóttu nú jafnvel nóg að það mátti ekki einu sinni gefa fuglunum
þá fékk maður $500 singapúrska dollara í sekt ef að það komst upp og það var eftirlitið var býsna mikið. Hér eru svona sektarákvæði nýmæli og það er jú það sem að við erum kannski að ræða hér að mörgu leyti, eigum að fara þessa leið og með hvaða hætti eða ekki, vegna þess að þetta er nýtt. Og með eftirlit og ekki eftirlit, ef við tökum nú hálendi sjálft eins og þetta snýst nú meira eða minna að þjóðvegum á hálendi, þá eru náttúrulega bæði lögregla og landverðir á báðum þessum stöðum, bæði við þjóðvegi landsins og á hálendinu. Svo að auðvitað er eftirlit fyrir hendi en það er spursmál hvort það þyrfti að auka það og það er þá auðvitað peningaspursmál. En á móti kemur að það er auðvitað gott að hafa eitthvað ákvæði, einhvers konar refsiákvæði, hvort það heitir sekt eða eitthvað annað, í lögum vegna þess að það hefur auðvitað fælingamátt eins og hér hefur komið fram og til þess eru nú svona sektir jafnvel í hærra lagið. En þetta eru kjarnaatriði sem við eigum eftir að ræða betur. Kjarnaatriðið hitt sem að ég vil svo ræða, það er auðvitað fræðsla. Það þarf að gera ráð fyrir því að svona lagabreytingu fylgi einhverja ætlanir okkar, þingmanna og löggjafans, fræðslu og við bara skulum kalla það hreint og beint áróður í þessum efnum og hann kostar sitt. Þannig að þarna sjáum við mögulega verkefni sem að þarf að takast á við sem að kostar einhvern pening og þegar kemur að betri þrifum að þá er það eitthvað sem snýr að öllum, eigendum heimilanna og fyrirtækjana og stofnana og ég hef aldrei skilið það í sjálfu sér, tökum eitthvað veitingahús, það er hér opið fram eftir kvöldi og fólk fer út til að reykja, fer út til að hefur jafnvel bjórglas í hendi og annað slíkt og ef að borgaryfirvöld eða bæjaryfirvöld eða hvað þetta nú er ekki koma og þrífa þá er það mjög sjaldgæft að viðkomandi eigendur fyrirtækisins sem var að selja þessa vöru gangi út fyrir og hirði þetta upp. Þetta tekur kannski 10 mínútur eða korter eða minna. Þannig að þessi hugsun að horfa svolítið út fyrir eignina sína og taka þar til höndunum, hún er okkur býsna fjarlæg en mjög algeng víða erlendis. Síðan eru sveitarfélög og borgaryfirvöld og aðrir náttúrulega þeir sem að hafa yfir einhverjum ferðamannastöðum að ráða, hótelum eða stöðum sem eru algengir sem ákvörðunarstaði ferðamanna út af náttúrufegurð og annað, þeir þurfa auðvitað líka að taka til hendinni. Ég myndi líka hvetja til þess að til væri svona blár her eins og sá sem að gengur strendur og hirðir upp plast og annað, að hann væri líka til á svona, hálendi eða víða vangi og ég veit að það hafa slíkir sjálfboðaliðshópar farið en það væri kannski gaman að sjá skipulega af því. Þannig að einhvers konar blár her væri skemmtilegur í þessu tilviki. Svo að því með hálendið og áfangastaði ýmsa og ílátin. Þetta er tiltölulega auðvelt það sem að við erum eða nálægt vegum, nálægt þjóðvegum og það sem er tiltölulega stutt að fara með úrgang sem safnast fyrir í ílát og þarf jú að hreinsa jafnvel á hverjum degi eða oftar, fara með það á móttökustöðvar. Það sem er minnum slíkt og inn á hálendinu, að þá held ég að reglan eigi vera sú að fólk taki með sér úrganginn. Það er að segja það sem er á þannig formi að það er hægt að taka með. Þetta er algild regla í þjóðgörðum mjög víða um heim og hún getur verið gríðarlega ströng. Galapagoseyjum, þar má náttúruskoðandinn, hann má ekki fara með neitt inn á viðkomandi svæði og hann má heldur ekki taka neitt með sér af þessu viðkomandi svæði. Þannig að ef það er eitthvað sem hann þarf að nota eða eitthvað sem hann finnur, þá á hann að taka það með sér út og skila því sjálfur í byggð til móttökustöðva. Þannig að það er býsna góð regla til að því sé nú haldið til haga. En við erum hérna fyrst og fremst að fjalla frumvarp sem að snýr að hálendi og þjóðvegum og það er auðvitað vegna þess að þessi tiltekna breytinga til að hún kallast á við lög náttúruvernd.
og það er jú komið hér fram að þetta ætti nú hugsanlega að vera eitthvað víðtækara en látum það vera. Þetta liggur frammi og í grunninn er ég sammála hugsuninu sem liggur að baki. Þetta mætti vera ítarlegra. Þá eftir að hyggja betur að útfærslu þessara hugmynda og skipulagi sem að því tengist. Ég skal ekki spá því hvernig háttvirt umhverfis- og samgöngunefnd tekur á þessu, hún gerir auðvitað sitt besta, en það er allavega búið að hleypa startskotinu af hér í mjög þarfa umræðu umgengni á almannafæri, hvort sem það er byggð eða óbyggð, og það ber að þakka. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ætla að byrja að segja það að ég er ekki endanlega búinn að mynda mér afstöðu til þessa máls, en í fljótu bragði líst mér vel á það. Fyrirvarinn sem ég myndi vilja hafa á því og ég ætla að láta stjórna svolítið afstöðu minni er hvort að þessi sekt sé svona í samræmi við meðalhóf. Það er að segja þá reglu að ganga ekki lengra en nauðsyn er til þess að ná tilteknu markmiði. Eins og ég segi, í fljótu bragði finnst mér þetta fínt, en þetta er eitthvað sem ég myndi vilja skoða betur þegar málið er komið úr hv. umhverfis- og samgöngunefnd og komið hingað aftur til annarrar umræðu. Það sem gleður mig rosalega mikið við að sjá þetta mál er að mér finnst að endurspegla það í raun og veru er ekkert mikill ágreiningur lengur í samfélaginu mikilvægi náttúruverndar. Fólk greinir kannski á hvað sé náttúruperla eða hvort að hvernig eigi að fara þegar það er vegað á milli náttúruverndar og hagvaxtar eða framkvæmda eitthvað því líkt, en í grunninn þá er allir saman mikilvægi náttúruverndar í þeim skilningi að hingað kemur enginn og segir það skiptir ekki máli. En enginn sem gerir það. Og þetta kemur mér aðalega frá Sjálfstæðismönnum og þar af allavega einhverjum sem eru í frjálslyndari kantinum í þeim hv. flokki. Það sem að mér hins vegar finnst pínulítið erfitt við þetta mál. Nú reyni ég að gera ekki lítið úr því. Það er ekki markmið mitt að gera lítið úr þessu máli. Mér finnst það mikilvægt, mér finnst viðfangsefni frumvarpsins mikilvægt. En það er að mér finnst þetta svolítið endurspegla það að stjórnmál og stjórnvöld eru ofboðslega lengi að bregðast við hröðum breytingum í samfélaginu. Það er eðli stofnana eins og Alþingis og í rauninni sem betur fer vegna þess að valdastofnanir sem eiga að vera lýðræðislegar, þær þurfa að þróast hægt, þær þurfa að vinna hægt til þess að ríki samhugur mikilvægi þess að beita þeirri stofnun til þess að laga samfélagið. Og þetta er eitthvað sem við tökum svolítið sem sjálfsögðum hlut í íslensku samfélagi, en til dæmis eftir hrunið 2008, efnahagshrunið og hina svokölluðu búsáhaldabyltingu, að þá í raun og veru var enginn sem sagði burt með Alþingi, ég ætla bara að taka yfir Ísland og ráða þessu sjálfur. Það var enginn sem sagði það. Fólkið sem vildi breytingar, það bauð sig fram til Alþingis og í því felst virðing fyrir þessari stofnun í eðli sínu og trú á það að hér sé hægt að breyta hlutunum. En vandinn er, eins og ég segi, að þetta gerist mjög hægt. Og þetta er einhverjum mál sem við hefðum átt að taka til umræðu og samþykkja í einhverju formi fyrir áratugum síðan. Vegna þess að það vill svo til að það eru aðrar breytingar í gangi í okkar umhverfi sem er ekki hægt að lýsa öðruvísi heldur en yfirþyrmandi og það eru loftslagsbreytingar. Nú vona ég, virðulegi forseti, að ég sé ekki að fara út fyrir efnið að mati forseta, en jafnvel ef svo væri, sem væri ósammála, þá ætla ég að beita fyrir mig neyðarréttinum vegna þess að náttúruvernd og það að draga úr loftslagsbreytingum er ekkert minna heldur í spurningum afkomu dýrategundarinnar okkar. Afkomu mannlegs samfélags eins og við þekkjum það á allri plánetunni, þeirri einu sem við kunnum enn þann dag í dag að byggja. Og það breytist vonandi einhvern tíma. Vonandi komist við að byggja aðrar plánetur. En það er hætt við því að það takist ekki vegna þess að hraðinn og ótrúleg snilligáfa mannskepnunnar til þess að
framleiða hluti og búa til sniðuga og skemmtilega hluti, gæti verið okkar elskulegu dýrategund ofviða. Og samhengi við þetta frumvarp það að hér viðurkenning á því, við eigum ekki að skemma umhverfið okkar, og í öðru lagi viðurkenning á því að ef við ætlum að skemma umhverfið, þeir sem að skemma umhverfið okkar, þeir eiga að borga peninga. Og það á að vera sárt. Það á að vera sárt að skemma umhverfið. Það á að vera vont. Fólk á að líða pínu illa með það. Það eru skilaboðin í frumvörpum eins og þessu. Og þau eru nauðsynleg. En af einhverjum ástæðum, þegar kemur að loftslagsbreytingum, ástæðum sem ég skal nefna hérna á eftir, að þá eins og það sé ekki jafn mikill samhugur það. Og í því felst þessi hægagangur hér á Alþingi sem ég fjallaði áðan. Að nú liggur fyrir skýrsla, svokölluð IPCC-skýrsla frá 2018. Og það ekki bara skýrsla af einhverjum vinstri sinnuðum hippum, einhvers staðar í fjallakofa að reyna að koma að einhverjum svona samfélagslegum málum sínum á framfæri. Það skýrsla sem unnin, tekin saman af færustu vísindamönnum heims og sett fram í sameiningu. Fólk með alls konar bakgrunn, alls konar hagsmuni, og það leggur þetta fram. Og niðurstaðan ekki sú að loftslagsbreytingar og okkar þáttur í því að valda þeim sé eitthvað svona áhyggjuefni sem við gætum þurft að hafa áhyggjur af. Það ekki þannig. Loftslagsbreytingar að eiga sér stað núna, í dag. Sjórinn að hitna, hann að súrna og lífríkið að breytast til hins verra mjög hratt út af okkur vegna þess að við hleypum gróðurhúsalofttegundum út í andrúmsloftið. Þetta það bil eins staðfest vísindi og þau geta orðið í þessari grein. Þetta ekki tilgáta. Í dægurmáli myndi maður kalla þetta staðreynd, þó með þeim við fyrirvara að í vísindalegum skilningi á maður að fara mjög varlega með það og það þýðir nákvæman hlut. Í svo dægurmála skilningi má segja að þetta sé staðreynd. Það enginn sem þekkir málið, jafnvel bara smá, að efast þetta. Og því miður samband mannkyns við sannleikann afskaplega skrýtið og kaldhæðnislegt, samanber því að ennþá lifa ótrúlegustu trúarbrögð, bara góðu lífi, og fólk algjörlega reiðubúið til þess að trúa mjög auðveldlega afsannaðri vitleysu ef það vill trúa því, ef það hentar að trúa því, eða fær völd með að trúa því, eða ef það huggandi að trúa því. Það ekkert áfellisdómur yfir öll trúarbrögð, bara benda á það að sama hverju fólk trúir, þá trúir meirihluti mannkyns einhverju öðru, sem hlýtur þá að vera vitleysa í huga hvers eins okkar, þar sem engin trúarbrögð hafa hreinan meirihluta. Þetta undarlega samband mannkyns við sannleikann þýðir það að mannkyn og sér í lagi leiðtogar mjög mikilvægum iðnríkjum eins og Bandaríkjanna, Brasilíu, taka vandann ekki alvarlega, gera lítið úr honum. Forseti Bandaríkjanna, sem ég ætla ekki að tala mjög mikið hérna, þannig að það myndi taka allan mánuðinn, kalla þetta á sínum tíma kínverskt samsæri. Við erum þar að forseti Bandaríkjanna, sennilega mikilvægasta leiðtogans í því að fá stofnanir eins og Sameinuðu þjóðirnar eða aðrar þjóðir yfir höfuð til þess að gera eitthvað saman, segir opinberlega að stærsta vá sem mannkynið stendur frammi fyrir í dag sé eitthvað samsæri, eitthvað kínverskt samsæri, til þess að draga úr iðngetu Bandaríkjanna. Auðvitað fráleit pæling eins og reyndar flest sem virðist koma frá þeim manni. En á meðan svo að við horfumst ekki í augu við það að loftslagsbreytingar eru vandamálið sem við eigum að vera að einbeita okkur að. Nú, þetta mikilvægt. Við viljum ekki hafa rusl upp á hálendinu og þjóðvegum landsins. Ég skil það, ég sammála. Við viljum ekki hafa plastslikju fljótandi í Kyrrahafinu. Við viljum ekki hafa ónýtt land í Úkraínu eða eitraðan sjó í kringum Fukushima í Japan. En við erum að tala gjörvalla plánetuna. Við erum að tala meira eða minna alla þætti hennar sem að yfir höfuð mögulega geta boðið upp á mannlegt líf. Allavega svo líf geti talist. Og þess vegna velti ég fyrir mér svolítið, svona pólitíska möguleikanum í þessu öllu saman. Hérna ekkert mál fyrir jafnvel hv. Sjálfstæðismenn að koma og segja mér finnst að það ætti að vera bannað að fleygja rusli og að það ætti að vera svo dýrt fyrir fólk að það væri vont. Hvað ef maður segir þetta losun gróðurhúsalofttegunda? Hvað ef maður stingur upp á því? Að það eigi að vera vont.
Fólki að líða pínu illa með það. Nú, það fer í samvisku fólks, en það er ekki nóg. Hvað maður myndi stinga upp á því að olíugjald yrði hækkað svo mikið að það verði beinlínis vont? Við skulum hafa alveg á hreinu hvað er sagt í þessari skýrslu. Það sem þarf til þess að snúa við algjörlega hræðilegri þróun á þessari öld innan líftíma margra sem hér eru inni, að það þarf mjög róttækar og fordæmalausar breytingar á okkar samfélagi. Mjög róttækar og fordæmalausar breytingar á okkar samfélagi. Og hvenær höfum við verið snögg að því? Hvenær höfum við fljótlega farið út í jafnréttispælingar eða að frelsa þræla eitthvað því líkt? Slík verk taka venjulega áratugi, jafnvel 100 ára og sum enn óleyst. Og við þurfum að gera þetta bara næstu örfáu áratugunum til þess að jörðin verði byggileg. Það er erfitt að íkja hversu yfirstefnandi þessi vandi er og mér finnst ennþá því miður eins og fólk taki þetta ekki alvarlega og láti eins og þetta sé eitthvað svona, eitthvað sem reddast. Þetta mun ekkert reddast. Vitið hvernig náttúrulögin, lögmálin eru búin að skrifa þetta frumvarp? Þau eru búin að skrifa þarna, ef ekkert er gert, og tekið allan peningin ykkar. Allan pening í öllum heiminum. Alla innviði. Rústa öllum samfélögum. Það er sektin fyrir að gera ekki neitt núna. Þetta eru ekkert ýkjur. Og eins og ég segi, með þessu fyrirvara sem ég fór yfir áðan, við virðulegan forseta, ég vona að það teljist ekki sem svo ég sé að fara út fyrir efnið. Þannig að mér finnst mikilvægt að við höldum í huga þó að inntak þessa ágæta frumvarps sé það, við verðum að vernda náttúruna, við eigum að vera sammála um að vernda náttúruna og það á að vera ofboðslega vont að eyðileggja hana. Það er ekki spurning landsbyggð á móti höfuðborg eða ríkan kall á móti fátækum kalli, eins og loftslaginu er bara slétt sama það hvort að gróðurhúsalofttegundum sé sleppt út í andrúmsloftið á landsbyggðinni eða af ríkum manni eða fátækum. Ég vara eindregið við því að þessu máli sé slegið upp í einhverja átakalínur til þess að búa til hópa gegn öðrum fyrir einhverja pólitíska slægi. Ég vona að það sé byggt á misskilningi vegna þess að ef ekki þá er erfitt að sjá hvað gæti legið að baki. En eins og ég segi, ég ætla að bíða eftir þetta mál komið úr nefnd í sambandi þetta við sektina, því það þarf að vera meðalhóf. En ég held að sé hollt að velta fyrir sér hvernig meðalhófssekt í samhengi við loftslagsbreytingar myndi líta út. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið. Vistvæn opinber innkaup á matvörum, þingsályktunartillaga, mál nr. 43 á þingskjali 43, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar vistvæn opinber innkaup á matvöru og auk þeirra sem stendur hér eru meðflutningsmenn mínir þingmennirnir hv. Silja Dögg Gunnarsdóttir, Halla Signý Kristjánsdóttir og Líneik Anna Sævarsdóttir. Ég ætla að fá að grípa hér niður í greinargerð. En þingsályktunartillaga þessi var áður flutt á 148. þingi en náði ekki fram að ganga og hún er hér flutt aftur í óbreyttri mynd. Miklu varðar að lágmarka losun gróðurhúsalofttegunda, notkun skaðlegra hormóna og eiturefna, ofnotkun sýklalyfja sem leiðir að sér fjölónómar bakteríur og önnur skaðleg áhrif á umhverfið og velferð dýra við framleiðslu og flutning matvöru. Ríki og sveitarfélög geta haft veruleg áhrif þar á með því að hafa umhverfisvernd og dýravelferð að leiðarljósi við innkaup á matvöru. Til dæmis má ætla að hátt í 150.000 manns, nemendur, starfsfólk hjá hinu opinbera, vistmenn á dvalar- og öldrunarheimilum og fleiri eigi reglulega kost á að borða í mötuneytum á vegum hins opinbera. Ef miðað er við að 2/3 þeirra neyti þess kost er 100.000 manns að ræða. Íslensk lög opinber innkaup
nr. 120/2016 byggjast á evrópskri tilskipun 2004/2014 nr. 24. Það er ESB reglugerð opinber innkaup. Tilskipuninni er viðurkennt að nýta megi opinber innkaup til að vinna að umhverfisvernd og velferð dýra. Lög opinber innkaup beinast þó einkum að því að tryggja að innkaup séu hagkvæm og gera opinberum aðilum almennt aðeins heimilt en ekki skylt að taka tillit til umhverfisverndar við innkaup. Með tillögu þessari er lagt til grundvallar að ávallt verði tekið tillit til umhverfisverndar og dýravelferðar við opinber innkaup á matvöru. Ríki og sveitarfélög leggi þannig þungt lóð á vogarskálar vistvænnar matvælaframleiðslu. Tilvitnun lýkur. Ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur hefur nú þegar sett sér metnaðarfull markmið í loftslagsmálum sem ná lengra en Parísarsamkomulagið gerir ráð fyrir. Markmið kolefnishlutlaust Ísland árið 2014 kallar á breiðan stuðning við sveitarfélög, stofnanir, fyrirtæki og atvinnugreinar í viðleitni þeirra til að setja sér markmið í loftslagsmálum. Allar stærri opinberar áætlanir þarf nú að meta út frá loftslagsmarkmiðum. Hjá því verður ekki komist ef við ætlum að ná árangri í loftslagsmálum og standast alþjóðlegar skuldbindingar. Hæstv. forseti, í tillögum Alþingis hvernig efla megi græna hagkerfið er lögð áhersla á að ríkið verði jákvæð fyrirmynd. Þar er fjallað hvernig samþætta megi sjónarmið umhverfisvernd við góða innkaupahætti. Í stefnunni vistvæn innkaup og græna ríkisrekstur sem stjórnvöld undirrituðu 9. apríl 2013 er tekið mið af báðum þessum þáttum. Hún hefur náð að festa sig í sessi í allri opinberri umræðu og þykir nánast sjálfsögð í dag. Sú stefna nær þó ekki yfir opinber innkaup á matvöru eins og hér hefur verið fjallað Þannig hefur reynslan sýnt að opinber innkaup eru öflugt tæki til að efla samfélagslega ábyrgð og ná þannig fram jákvæðum markmiðum. Þau eru órjúfanlegur hluti af hagkerfinu og mikilvægt stjórntæki í opinberum rekstri. Markmið laga opinber innkaup er að tryggja jafnræði fyrirtækja og stuðla að hagkvæmni í opinberum rekstri með virkri samkeppni og efla nýsköpun og þróun við innkaup hins opinbera á vörum, verkum og þjónustu, samanber 1. grein laganna. Því kann að vera flókið í framkvæmd að finna raunhæfa leið sem tekur bæði tillit til umhverfisverndar og dýravelferðar við opinber innkaup á matvöru. Ekki er hægt að skylda stofnanir og sveitarfélög til að velja íslenska matvöru, þótt vissulega megi færa rök fyrir því að velja ætli íslenska matvöru fremur og efla íslenska matvælaframleiðslu vegna gæða hennar og hreinleika. Niðurstaða skýrslu kolefnisspor garðyrkjunnar sem unnin var fyrir samband garðyrkjubænda sýnir, svo dæmi sé nefnt, að íslensk garðyrkja hefur mest forskot þegar afurð er flutt inn með flugi. Það að flytja salat til landsins kostar rúmlega þrefalt meira kolefni en allt ferlið á Íslandi og er hlutfall íslenska kolefnissporsins 26% af því innflutta. Allt skiptir þetta máli og í stóra samhenginu þegar talið best af umhverfismálum. Og til gamans þá langar mig til að benda á það að Danir sem eru framalega í þessum málum, að þeir eru svo hrifnir af íslensku grænmetinu að þeir vilja það helst af því að ræktunaraðferðirnar hér á landi og hreinleiki vatnsins er langt umfram það sem þekkist annars staðar. Við búum hér yfir gríðarlegum gæðum. Undanfarin ár hefur orðið mikil vakning í Danmörku hreinleika matvæla og segja þeir íslenska vatni einstaklega hreint og þar sem í grænmeti sé mikið vatn skiptir hreinleiki þess gríðarlegu máli þegar kemur að bragðgæðum. Og það var meira að segja valið bara í forsetaveislu. Þannig að en á þessum tímum verður varla komist hjá því að opinber innkaup taki í meira mæli mið af þeim áskorunum sem við stöndum frammi fyrir í málum er varða umhverfisvernd. Mér langar í því sambandi að draga frá nokkur atriði úr neytendastefnu íslenskra sauðfjárbænda sem mér finnst vert að nefna í þessu sambandi. Þar er lögð áhersla á að íslenskir neytendur fái sem mestar upplýsingar þær afurðir sem bændur framleiða í sátt við náttúru og samfélag. Bæta á upplýsingagjöf til neytenda þannig að umhverfisfótspor matvöru komi skýrt fram með tilliti til kolefnislosunar, áburðarnotkunar, erfðabreytt fóðurs, sýklalyfjanotkunar, hormónanotkunar og svo framvegis. Taka á sérstaklega fram ef ekki er með öllu ljóst að afurðir séu af dýrum sem alin eru við sambærilega dýravelferðarreglur og gilda hérlendis.
Þar er fjallað sérstaklega fordæmi hins opinbera að neytendavernd með siðlegri innkaupastefnu en þar segir orðrétt með leyfi forseta. Gerð verði skýlaus krafa að fyrir liggi upplýsingar uppruna, dýravelferð, umhverfisfótspor, hormóna, lyfja og eiturefnainnihald við öll opinber innkaup með tilliti til þeirra þátta sem greinir í lið 1-4. Það sé forsenda innkaupa bæði ríkis og sveitarfélaga að matvörur standist ströngustu gæðakröfur í þessu tilliti. Hollusta, hreinleiki og umhverfisfótspor með tilliti til sýklalyfjanotkunar, dýravelferðar, hormóna, lyfja og eiturefnanotkunar verði metin að minnsta kosti jafn þýðingarmikil við opinber útboð og innkaup á matvælum og verð eða hæfi bjóðenda. Þetta gildi ríki, sveitarfélög og allar opinberar stofnanir og félög. Tilvitnun lýkur. Við þetta má svo bæta að í neytendastefnu, nú farin að endurtaka mig eitthvað, að í neytendastefnu sauðfjárbænda til 2027 er gert ráð fyrir að búið verði að kolefnisjafna íslenska sauðfjárrækt fyrir þann tíma og að allar íslenskar sauðfjárafurðir verði vottaðar með lágmarksumhverfisspori og fyrir 2027. Íslenskt sauðfé er nú þegar alið án hormóna og vaxtarhvetjandi lyfja og erfðabreytt fóður hefur verið bannað. Notkun á sýklalyfjum er hér með minnsta sem þekkist í heiminum. Við erum svo heppin að búa við hagstæð veður- og loftslagsskilyrði svo ekki er sérstök þörf á eitur- og hjálparefnum í íslenskri sauðfjárrækt og áburðarnotkun er lítil í alþjóðlegum samanburði. Allt þetta mikilvæg atriði lúta að umhverfisvernd, dýravelferð og neytendavernd og er ekki sjálfsögð krafa að neytendur fái skýrar upplýsingar þessi atriði svo þeir geti haft upplýst val við kaup á vöru. Hæstvirtur forseti, háttvirtur þingmaður, varaþingmaður Þórarinn Ingi Pétursson sendi fyrirspurn á 148. þingi til allra ráðuneyta hlutfall íslenskra matvæla við innkaup ráðuneyta og langar mig til að grípa hér niður í svari. Tilvitnun hefst með leyfi forseta. Ekki fyrirliggjandi í forsætisráðuneytinu upplýsingar upprunaland matvæla sem keypt voru inn á því tímabili sem spurt er Fyrirspurnin gefur tilefni til að vekja athygli á því að á vegum atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins nú rekið verkefni Matarauður Íslands. Hlutverk þess annars vegar að draga fram sérstöðu íslensks hráefnis og matarmenningar til að auka hlutdeild hennar í heildarmynd Íslands og auka með því þekkingu á íslenskum matvörum og afurðum og ásókn í þær og hins vegar að styrkja matartengd verkefni sem efla heildarhagsmuni, byggða og verðmætasköpun í sátt við sjálfbæra þróun. Opinber innkaup ríkisins umtalsverður hluti á hagkerfinu og því skiptir máli hvernig þeim hagað. Með hlutdeild sinni í matvælamarkaði getur ríkið haft áhrif á þróun á markaði og verið drifkraftur nýsköpunar og lagt mikið af mörkum til sjálfbærrar þróunar. Metnaður hins opinbera á að felast í því að gefa börnum, öldruðum og öðrum þeim hið opinbera matreiði fyrir lystuga og heilnæma máltíð. Ný lög opinber innkaup tóku gildi haustið 2016 en þau taka mið af tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins innkaup opinberra aðila á vörum, verkum og þjónustu. Tilvitnun lýkur. Hér hafa verið stigin jákvæð skref og það gott að ríkið gangi á undan og áform ríkisstjórnarinnar að efla þetta og stíga þarna inn mjög gott og það kominn af stað vinnuhópur í þessu. Það var fyrir tilstuðlan hæstvirts sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra sem því var komið af stað og það vel. Þetta mál mun einungis styðja það og koma inn í það. En ég vil líka einnig fá að geta þess að í skýrslu til Alþingis frá Ríkisendurskoðun kemur fram að við líklega komin skemmst á veg varðandi vistvæn innkaup þegar kemur að matvælum. Mestum árangri höfum við náð í innkaupum á pappír og hreinlætisvörum. Það mjög einfalt. Þarna hafa menn á gríðarlega góðum árangri og það vel. Þar fara menn bara eftir svansmerktum vörum. Það skýrar leiðbeiningar með ákveðnum merkingum á vörum. Það hefur mikið ánust en það verk að vinna þegar kemur að matvælum.
Það er miklu snúnara og flóknara viðfangsefni. Yfirleitt er verkefnum útvistað til verktaka við innkaup. Kannski þá þarf að skýra reglurnar þegar kemur að þeim lið, þegar útboðin fara fram og menn gangast inn í þau. Þetta þyrfti að laga, það er verk að vinna og ég vona að við berum gæfu til þess að stíga þau skref áfram. Í raun ber okkur skylda til að fara eftir þeirri stefnu sem hefur verið í gildi frá 1998 en sú stefnu vistvæn innkaup og grænan ríkisrekstur var endurskoðuð árið 2013. Við erum á réttri braut en þurfum að bretta upp ermar og ná betri árangri. Með þessum hætti getum við líka styrkt innlenda matvælaframleiðslu. Ég er hvergi feimin við það því að hún stenst fyllilega samanburð við framleiðslu annars staðar. Hér erum við með mikil gæði og við þurfum að þekkja hvernig allir ferlar eru, allt frá því að varan verður til og þar til hún kemur á borð neytandans. Þar stöndum við sterk. Íslenskur landbúnaður og íslensk landbúnaðarframleiðsla stendur mjög framarlega og það hefur verið mikið kappsmál hjá okkur, mínum flokki, Framsóknarflokknum, okkur Framsóknarmönnum, að fylgja þessum málum eftir. Að ég hef trú á því að hér stöndum við með pálmann í höndunum ef við byggjum á þessum grunni. En ríkisstjórnin hefur stigið góð skref og mikil skref með því að setja á stofn hóp til að móta matvælastefnu fyrir Íslands. Og ætla ég að vitna hérna í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar. Þar kemur fram að Ísland á að vera leiðandi í framleiðslu á heilnæmum landbúnaðarafurðum og að tryggja áframhaldandi samkeppnishæfni í samkeppnishæfni sjávarútvegs á alþjóðamörkuðum. Einnig kemur fram að nýta beri tækifæri sem byggjast á áhuga á matarmenningu með sjálfbærni og gæði að leiðarljósi, þróa á lífhagkerfi enn frekar og stuðla að nýsköpun og vöruþróun til að auka virði afurða og byggðafestu. Þetta er gríðarlega mikið og stórt mál í öllum byggðamálum að við séum með öflugt atvinnulíf allt land og við séum að nýta auðlindina okkar landið til að framleiða heilnæm matvæli. Og það er búið að skipa þennan ráðherrahóp sem og verkefnisstjórn til að móta matvælastefnu fyrir Íslands eins og ég kom að áðan. Og meðal þeirra þáttar sem hafði verið að leiðarljósi við mótun stefnunnar er sjálfbær framleiðsla, bætt aðgengi að hollum matvælum, nýsköpun og upprunamerkingar og aðgengi að upplýsingum. Þá er lögð áhersla á að draga úr matarsóun og auka samkeppnishæfni á alþjóðlegum mörkuðum. Með þessu hefur komið inn á þætti sem snerta fæðuöryggi en hafa verður í huga að í þessu tilliti að segja má að viðfangsefni sem lúta að fæðuöryggi séu á málefnasviði fleiri ráðherra. Tilvitnun lýkur. En það er gert ráð fyrir að þessi stefna líti dagsins ljós núna í lok árs og þetta þykir mér mjög jákvætt af því hérna er ríkið að stíga á undan og það á að vera fyrirmynd í siðlegum innkaupum og regluverki í kringum það. En þetta mál sem ég er að leggja hér fram í annað sinn, það gengur út frá því að við horfum alltaf út frá öll innkaup frá vistvænu sjónarhorni. Það leiðir svo að því, finnst mér, að við hljótum að velja það sem við getum framleitt hérna nær okkur, næst okkur, byggt upp umhverfið og elt okkur hér á þessu góða landi og í kringum okkur. Það er ekkert sjálfgefið að við eigum að vera að flytja matvæli yfir hálfan hnöttinn allt árið. Eigum við ekki að reyna að vera frekar árstíðabundin í neyslu matvæla. Ég held að það hljóti að vera eðlilegt en ég vona bara að þetta mál nái hér fram að ganga. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég þakka fyrir framsöguna. Það er margt sem ég get tekið undir í þessari ræðu og í þessu þingmáli. En mér langar kannski til þess að spyrja hv. þingmann, hvernig þegar verið að tala vistvæna leiðir og dýravelferð, hvort það þurfi ekki að auka lífrænan búskap á Íslandi og hvort það sé ekki allt of margar hindranir fyrir bændur og þá sérstaklega með tilliti til þess að stóru sláturhúsin að bændur þurfa að fara með sína skepnur í stóru sláturhúsin og það er oft voða lítil virðing borin fyrir því að þetta sé lífrænn búskapur og er dæmi þess efnis að verið sé að fara með eina skepnu og fær 6 læri tilbaka og
og ekkert vitað hvort þetta sé lífrænt eða ekki lífrænt afurðin sem að bóndinn að fá tilbaka úr sláturhúsinu. Þetta svona það sem ég hef heyrt af aðilum sem eru í þessum bransa, eru með lífrænan búskap. Og velti fyrir mér hvort að hv. þingmaður sé mögulega með einhverjar tillögur eða einhverjar lausnir, eða hvort að það sé ekki góð leið að fara, að stíga svona skrefin í átt að því að fara í meiri lífrænan búskap. Þingmaðurinn talaði að það væri til dæmis búið að banna erfðabreytt fóður fyrir kindur, hvort að það sami eigi að eiga við nautið, beljurnar. Hvernig við getum þróað okkur áfram í þessa átt. Á svarandsvari hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni Halldóri Mogensen fyrir ágætis andsvar. Íslenskir bændur hafa verið mjög metnaðarfullir í því að framleiða gæðavöru. Það held ég geti bara staðið hér og fullyrt algjörlega kinnroðalaust. Á heildina séð hafa menn náð alveg gríðarlega miklum og góðum árangri. Við erum að tala um lífrænan, vistvænan búskap og hugtökin flækjast stundum svolítið fyrir okkur. En allt í einu erum við farin að tala um lífrænan búskap sem eitthvað sérstakt, en hefðbundinn búskap sem eitthvað allt annað. Ef við skoðum þetta í stóra samhenginu, svona setjum þetta jafnvel upp í eilífðina eða bara veru okkar hérna á þessum stað, að þá er afskaplega stutt sem við fórum að nota aukaefni í búskap, einhver hjálparefni. Þannig sjálfu sér er það ekki langur tími. Lengi vel voru menn að setja það fyrir sig að hér væri erfitt að stunda lífrænan búskap, bara vegna aðstæðna í náttúrunni, en það er búið að afsanna það. Það er hægt að fara lengra. En það er að líka verða vitundarvakning og breyting hjá bændum. Þeir þurfa sjálfur að taka ákvarðanir um það. En við erum mjög nálægt á mörgum sviðum. Svo í sauðfjárræktinni, það var mjög framsýnt fólk sem tók þessar ákvarðanir fyrir mörgum árum að banna lyf í fóður. Og það er bara fjársjóður sem við búum yfir og við höfum að þakka þessu fólki fyrir sem kom því á. Það er bara ómetanlegt fyrir okkur. Það sem ég þekki til sláturhúsa, þá veit ég ekki annað en að sé farið eftir ströngum gæðakröfum og reglum. Og kannast nú ekki við það að það komi 6 læri af einni skepnu. Og ef að það hefur gerst, þá heldur við sér nú bara ræða ykkur önnur mál og hér við þá komum bara inn á brautir kraftaverka og undra ef að það hefur verið og ef sú er raunin. Og þá eru menn örugglega ekki í lífrænum búskap ef það eru farnir að koma svoleiðis afurðir af skepnunum. Þá er eitthvað annað í gangi sem að ég þekki ekki íslenska bændur af að sinna. Andsvar síðar að sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég var náttúrulega að vísa í það að þá er verið að blanda skepnunum saman og bóndinn er að fá einhverja afurð tilbaka sem hann kannast ekki við. Sem er mjög erfitt ef að þú ert í lífrænum búskap og þú vilt geta selt vöruna þína og að neytandinn viti að þetta sé lífrænt sem að þau eru að versla. En ég bara velti fyrir mér hvort að það væri skynsamlegt að leyfa aftur bændum að slátra sjálfur. Hvort það sé þörf á því að hafa þessi stóru, að hafa þetta svona miðlægt, að séu allir slátrað á sama stað. Og hvort að það í raun og veru sé hægt að flokka sem dýravelferð, að gera það á þann hátt. Þegar verið að flytja þessi dýr langar vegalengdir til þess að slátra þeim og öll sú hræðsla sem að fylgir því hjá dýrunum. Ég bara velti þessu fyrir mér varðandi dýravelferð, hvort að þetta væri vænlegt, hvort að hv. þingmaður telur það vænlegt að við skoðum þá möguleika aftur að fara að leyfa heimaslátrun í meira mæli. Ég veit að mögulega er einhver frávik, ég þekki það ekki nægilega vel, þess vegna spyr ég voni að þú getur frætt mig um það eða upplýst mig um hvernig það virkar. Varðandi lífrænt, þá er það rétt og ég tek alveg undir það. Við erum að gera þetta ótrúlega vel hérna á Íslandi. Sérstaklega ef við horfum á mörg önnur lönd í heiminum og hvað það er notað mikið af eiturefnum í búskap þar og hormónum og fúkkalyfjum og allt það. En við erum samt sem áður að nota áburð og ég bara held að við gætum gert betur. Og bara áttum á hvað við þurfum að gera og ég tel að best sé að gera þetta með jákvæðum hvötum, hvernig við getum hvatt bændur til og skapa hér aðstæður sem gera það að verkum að bændur geta farið í meiri nýsköpun
og mögulega farið út í lífrænan búskap án þess að áhættan sé svona mikil eins og hún akkúrat núna. Svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti, ég þakka áfram hv. þingmanni fyrir ágætar fyrirspurnir. Heimaslátrun, hún hefur alltaf verið tíðkuð í gegnum tíðina og tíðkuð lengi. Núna geta menn fengið leyfi til að setja á fót lítil sláturhús, minni stöðvar til að slátra. Raunin sú, eftirsóknin hefur ekki verið mikið. Eftir að reglurnar voru rýmkaðar að þá ég held að það bara komið ein umsókn inn eftir það. En ég alveg sammála því að þetta eitthvað sem þarf að skoða, menn þurfa hvatana, en girðingarnar hafa verið ansi háar. Regluverki í kringum alla vinnuna með meðferðarafurðina, það hefur verið ansi snúið og ansi flókið. Sumir sjá okkur rómantík yfir því að vera slátrað heima og vera með blóðvöllin úti. Mér finnst það nú ekkert sérstakt, en við þurfum að hafa ákveðnar reglur og við þurfum að hafa alltaf velferð dýranna að leiðarljós, og það höfum við. Við höfum mjög strangar reglur og það er ekki í neinni búgrein hér á landi sem hafa gefið eitthvað afslátt til það. Í svínarækt og kjúklingarækt þar eru við með strangar reglur en annars staðar tíðkast, sem gerir bændum ekkert auðveldara fyrir. En og svo annað sem ég langar kannski að benda á, með gæði vörunnar og afurðina sem við erum með hér, að við erum að fóðra skepnurnar okkar á grasi og við erum að framleiða vöru og afurðir af grasbítum. Það er stór hluti mannkyns sem hefur ekki aðgang að því einu sinni og fær aldrei matvæli sem eru tilkomin með þessu. Þetta eitthvað sem við erum að halda í. Þetta bara merkilegt að við skulum hafa þetta hér og það horft til okkur og öfundar augum. Þess vegna hlakka ég til kominu með málum verndun á túnunum sem við eigum. En það nú önnur saga. En það eru hvatar inn í búvörusamningnum til nýsköpunar. Það eru styrkir til að fara út í lífrænan búskap. Þannig að það allt til staðar. En þetta bara ákveðin skref sem hver og einn verður að stíga. Og sumir vilja ekkert endilega fara í einhverja vöruþróun eða framleiðsluþróun. Þeir eru bændur að framleiða bara það sem að búinu snýr og vil kjósa svo ekki að fara lengra. Það verður bara hver og einn að hafa fyrir sig. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Berglind Hasler. Frú forseti. Já, mér langar nú bara að fagna þessari þingsályktunartillögu og vona bara að þetta verði samþykkt. Þetta svona að minnsta kosti fljótt og lítið sé ég nú ekki margt sem að stingur í stúf, en mig langaði til að bæta við að það væri hvort það væri ekki sniðugt að setja inn áherslu á það í innkaupastefnuna að kaupa að versla sem sagt innlent hráefni, en þú svaraðir því, það bara ekki heimild fyrir því. En eins og þú bendir á að ef við skoðum vistsporin þá það náttúrulega bara blasir það við. Þetta væri ótrúlega mikilvægt mál og þetta væri risastórt mál fyrir bændur. Við þekkjum öll stöðu bænda og þetta það miðað við hvað ríkið að kaupa inn þá þetta auðvitað eitthvað sem að myndi bara skipta töluvert miklu máli. Þú komst inn á þessa matvælastefnu og þú voru að ræða lífrænan búskap og ég nú lífrænn bóndi, þannig að ég má nú til með að koma inn í þá umræðu. Ég veit að sakna þess að sjá ekki minnst á lífrænan búskap í þessum leiðarstefum fyrir matvælastefnu Íslands. Auðvitað tek undir það að við erum að gera einmitt frábæra hluti, en lífrænn búskapur auðvitað einstakur og eins umhverfisvænn og hugsaskettur. Við erum auðvitað, það ekki verið að flytja inn áburð, það unnið sem minnst með tæki og tól. Sauðfé auðvitað grasbítur, en það auðvitað ekki öll dýr eins og í svínabúskap og öðrum búskap, þó eins og ég segi, þó svo sauðfé sé þar.
Varðandi heimaslátrun, þetta er einmitt, það er búið að rýmka reglur og þetta er ótrúlega flott, þetta beint frá býli og þetta með smáframleiðendur að þeir fái svona einmitt, geti gert meira heima fyrir. En það má samt ekki gleyma því að það að vera smáframleiðandi, eins og ég einmitt þekki sjálf, að það er ótrúlega mikil vinna sem liggur að baki og þetta er algjörlega bara, já, ég hef aldrei unnið neina vinnu sem svona erfið. En það má ekki gleyma því að þegar við erum að segja, þú veist, að þetta beint frá býli og allt þetta muni koma til með að gera svo mikið fyrir bændur, ég bara er ekki sammála. Við þurfum einhvern veginn að hugsa þetta miklu stærra vegna þess að það að sauðfjárbóndi slátri heima, þú þarft síðan að hugsa þetta til enda. Hvað ætlar að gera við kjötið? Þú þarft að selja þetta og þú þarft að þekka eitthvað inn á markaðssetningu, þannig að þú þarft að hugsa þetta algjörlega til enda og auðvitað eru margir bændur sem að gera það og sumir eru þegar að því og gera það mjög vel og kjötið þeirra er mjög eftirsóknarvert fyrir suma sem að hugsa þetta svona eins og ég reyndar geri en það er engin lausn í því til langframa, það er einhvern veginn ekki það. En að sjálfsögðu viljum við fjölbreyttan landbúnað, við viljum hafa að þetta sé sem sagt rými fyrir alla og þetta rými fyrir nýsköpun en líka með það eins og með nýsköpun, það eru ekkert allir sem að vilja það, sumir einmitt vilja bara vera framleiðendur og þar sé ég rosa mikil tækifæri bara í meiri samvinnu. Þannig að og ef við getum í rauninni skipt landinu meira upp í héruð, þannig að eins og Austurlandi er mjög margir sauðfjárbændur og ef að það væri, við getum hreinlega bara verið með verkefnastjóra á Austurlandi sem að væri allir í tækifærum og markaðssetningu og útflutningi og svo framvegis sem gæti leitt menn saman og að fólk með ólíka styrkleika gæti einhvern veginn lyft grettistaki. Og eins og þú veist, það er stundum alveg það er oft erfitt bara að vera heima í héraði og labba á milli bæja og heyra í mönnum allar hugmyndirnar sem eru en svo vantar kannski einhvern svona til að grípa boltann og bara kýla á þetta. Og þannig að ég sé svona tækifæri því og mér finnst til dæmis eins og Djúpavogshreppur er farin að hugsa svolítið þarna að reyna að hjálpa mönnum til að efla alla framleiðslu heima fyrir, að leita leiða til að efla framleiðslu eldhús í héraði og reyna að nýta þann mannauð sem að sveitarfélagið hefur til að efla vöruþróun í heima og reyna að vinna þetta svolítið sem teymi sem að undir því sem að heitir Sittastló og er ég ætla kannski ekki að fara út í það. En allavega, ég get náttúrulega talað þetta allan daginn, en mér líst rosalega vel á þetta. Við þurfum að setja okkur bara ótrúlega metnaðarfulla framtíðarsýn í landbúnaðarmálum og það þurfa bara allir að koma að borðinu og við þurfum að nútímavæða landbúnað. Við erum auðvitað búin að vera allt of lengi í sömu hjólförunum og hugsa sömu hagsmunaaðila allt of lengi. Þannig að við þurfum að hleypa nýju fólki að og efla það starf sem þeir eru unnið og það unga fólk sem er núna bara að sýna svo mikið metnað og viðleitni til að koma okkur einhvern veginn á nýjan stað. Já, segjum það. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég gat nú ekki staðist það að vera hérna með lífrænan bónda til þess að spyrja hvernig hv. þingmaður telur þá núverandi fyrirkomulag með búvörusamninga, hvernig það gengur fyrir lífrænan búskap. Eru nægilega miklir hvatar til staðar? Er þetta nægilega mikil aðstoð til lífrænna bænda? Og hvernig
mögulega kannski hvernig við fáum þessar vörur meira inn í út af því að það frábært, þetta beint frá bílunni, beint frá bónda, en það bara ekkert aðgengilegt fyrir alla. Og hvernig við fáum meiri vitundavakningu þetta þannig að þetta komi inn í verslanirnar okkar sem manneskja sem verslar lífrænt, að þá ótrúlega lítið úrval og lítill aðgangur að lífrænum matvörum í stórum verslunum. Og ég þarf ofta að fara í margar búðir til þess að finna allt sem ég vantar. Og líka í ljósi þess hversu, svo langar mig til þess að spyrja líka út af því að það var talað að það væri nánast öll dýr sem væru grasbítandi, það væntanlega ekki svínin og kjúklingarnir, en eru nautin ekki líka, það ekki erfðabreytt korn og soja sem nautin að fá? Nú þekki ég ekki, þess vegna spyr ég. Hver munurinn á lífrænu? Það bara áburðin eða það eitthvað fleira sem gerir það að verkum að þetta stimplað lífrænt? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Berglind Hasler. Já, varðandi aðgengi að lífrænum vörum þá hefur Krónan til dæmis verið að gera frábæra hluti. Þeir hafa sett sér mjög metnaðarfulla stefnu og þar hægt að fá mjög margt. Frú Lauga og Melabúðin, þar mikið svona gæðastýring á innkaupum, en auðvitað væri þetta gaman að sjá miklu meira en auðvitað rosalega, það ekkert margir íslenskir lífrænir framleiðendur, en við eigum samt þetta stóra fyrirmyndabýli Vallanes á Héraði sem bara, hvet alla til að heimsækja það býli til að fræðast lífræna ræktun. Varðandi nautin, ég nú engin sérfræðingur í því, en ég held að það sé bara svolítið blandað, það náttúrulega bara hey og hvað heitir þetta? Kjarnfóðurstak. Lífræn ræktun ég grænmetisbóndi og þekki það þá auðvitað best. Og þar erum við með lífrænt fiskifóður sem framleitt sem við fáum frá Síldarvinnslunni, og síðan notar maður gjarnan skít og það gefin undanþága frá búum í kring. En eftirlitið allt mjög stíft og það fylgst með því hvað, ef þú ert að nota aðkeypt hráefni þá fylgst vel með því hvað þú ert að nota. Og það svona eitt af þessum merkingum sem að fólk getur algjörlega treyst. Því eftirlitið það mikið. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, við ræðum hér vistvæn opinber innkaup á matvöru og ég ætla ekki að bæta þar við neinu umtalsverðu, heldur nota tækifærið og ræða vistvæn innkaup og aðflutning matvæla svona yfir höfuð, almennum orðum, og draga saman svolítið heildræna sýn. Það er margt komið fram í andsvörum hér á undan mér og það ekki víst að ég bæti svo miklu við, kannski nægja að pakka þessu saman í svolítið heildrænni mynd. En ég ætla að beina fyrst sjónum að framleiðslu innanlands og það jú bæði til lands og sjávar og það jú kannski fyrst með lífrænu vöruna í landbúnaði. Það ekki nema rétt 20 bú á landinu sem að teljast lífræn og ég var hér með fyrirspurn til hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra hvað væri hægt að gera til þess að hvetja til meiri lífrænnar ræktunar og við áttum hér ágætis umræðu sem ég ætla svo sem ekki að vísa til, en þetta hefur komið hér til umræðu og auðvitað mjög mikilvægur þáttur í þessu öllu saman. Þar þó eitt sem að menn verða að muna og það kannski svolítið misjafnt eftir hvort við erum með grænmetisframleiðslu lífræna eingöngu eða kjötframleiðslu, að kolefnisspor lífrænnar ræktunar getur verið býsna hátt og það meðal annars út af lífrænni áburðarnotkun. Þannig að oft á tíðum þá þarf að vinna sérstaklega með mótvægisaðgerðum gegn því til þess að kolefnisjafna slík bú. Það svona það sem ég vildi koma á framfæri varðandi lífrænu búin. En aðeins þá
landbúnaðinn frekar, að þessi afmiðjun sem ég hef verið talsmaður fyrir í landbúnaði, þar að segja að reyna að minnka þessa samþjöppun sem hefur jú verið drifin áfram af efnahagslegum orsökum, fækka mjólkurbúum, fækka sláturhúsum, lengja akstursleiðir og svo framvegis, að það er jú alveg klárt mál að út frá loftslagsmálum þá er þessi leið að hluta til alveg rétt, og þetta snýst auðvitað eins og hefur framkomið hérna örsláturhús, vinnslu nær kaupendum, og ég tala nú ekki verslun nær kaupendum, og ég hef eytt töluverðum tíma hér í þinginu til þess að ræða nákvæmlega verslunina, vegna þess að við sjáum jú hvernig hún er orðin. Þetta eru fáar matvöruverslanir tiltölulega, það snýst allt gríðarlegt magn af umbúðum, gjarnan plastumbúðum. Lausasala er mjög takmörkuð, það er annaðhvort hálft kíló af gulrótum eða ekkert, og öll þessi forpökkun, það er til að spara mannskap sennilega, að menn kaupa kjötið í bökkum, en það er ekki hægt að fá nema örfáum stöðum orðið, jafnvel hér á höfuðborgarsvæðinu, keypt eftir vigt. Og það er jú mjög mikilvægt að breyta þessum verslunarháttum. Mönnum finnst þetta kannski gamaldags og einhver rómantík yfir einhverjum kaupmann á horninu eða eitthvað slíkt, en raunveruleikinn er því miður þannig. Og það er ekki bara, ég er ekki að tala um einhvern kaupmann á horninu, ég er að tala um markaði að erlendri fyrirmynd sem að okkur hefur aldrei tekist að þróa hér, sumpart vegna gríðarlegra strangra krafna, hreinlætiskrafna, og einfaldlega vegna þess að það er ekki hefð fyrir þessu. En hún er auðvitað allt í kring í löndunum hér í Evrópu, segjum það bara, og á auðvitað erindi hingað enga síður. Og það er auðvitað ekki það er ekki annarkvort eða, það er auðvitað bæði og auðvitað verða svokallaðir stórmarkaðir áfram einhver leyti, en það er mjög mikilvægt að vinda ofan af þessu vegna þess að við vitum hver matarsóunin er, hver umbúðasóunin er, og hvað þetta kostar fólki í akstri, og hvað þetta kostar birgjana í akstri, og hvað þetta kostar sláturleyfishafana í akstri og svo framvegis, þannig að eða bændurna sjálfa. Þannig að allt þetta er hluti af loftslagsmálunum og opinberum innkaupum á matvöru því að skipta, og tengist auðvitað dýravelferð, og ég ætla ekki að fara neinum orðum um það. Það er svo augljóst mál að það þarf ekki að ræða þannig sérstaklega. En þá við getum alveg speglað þetta yfir á útgerðina. Nú er ég að tala um útgerð til innanlandsbrúks, útgerð í nærumhverfi og útgerðarhættir sem eru þannig að matvaran kemur, það er líka til lífræn, maður getur líka að hugsa sér lífræna fiskveiðar og lífrænar fiskivörur. Það er auðvitað líka erindi til okkar, og þetta snýst auðvitað stutta leiðir á miðin og þetta stóra byggðaatriði að reyna að koma hluta af kvótanum aftur á ótal staði sem hafa mist kvótan af augljósum ástæðum, en sem þurfa auðvitað að geta stunda kannski meira heldur en brýnustu strandveiðar. Þannig að þarna er líka hlutur eða þáttur sem að snertir vistvæn innkaup á matvöru, hvort það er nú opinbera eða almennt séð. Annað atriði sem ég langar að benda á, það er nýsköpun. Að sú vistvæna vara sem okkur langar til að kaupa er jú ekki bara vistvæna gulrætur í bréfpoka, heldur alls konar vörur sem eru þróaðar út frá grunninum. Og það er alveg klárt mál að til þess að breyttir neysluhættir og breyttir verslunarhættir gangi upp, þá þarf svona nýsköpun að vera öflug. Og nýsköpunin hún tengist líka minnkandi útblæstri gróðurhúsalofttegunda frá skepnunum okkar. Það er jú verið að þróa fóðurbæti eða íblöndunarefni í fóður sem að lofar mjög góðu varðandi það að það kemur minna metan úr meltingavegum þessara jórturdýra en áður hefur verið. Og þetta eru efni sem eru að mínu mati vistvæn, og í öðru lagi, þó ég hafi ekki neina þekkingu á því, hafa reynst vel og eru mjög lofandi ef maður orðið það þannig. Þannig að þetta
vildi ég segja framleiðsluna innanlands, en svo aðeins innflutning matvara vegna þess að það snertir auðvitað líka opinber innkaup, að við verðum að byrja fyrr en seinna á að miða umræður okkar meira við loftslagsmarkmið okkar, sem eru jú loftslagsmarkmið í þágu heimsins. Þetta ekki bara okkar þágu, þetta í þágu alls heimsins, og ég dreg þá upp úr hattinum kolefnishlutlaust Íslands 2040. Vegna þess að hingað til þá hafa neytendamál, ef við köllum þetta neytendamál, sumt af innfluttum eða mikið innfluttum landbúnaðarvörum, það snúist fyrst og fremst verð. Kannski gæði að einhverju leyti, jú, en það er verðið enn og aftur sem skiptir máli fyrir talsmönnum margra, bæði verslunar og neytenda. Og menn draga hér fram fáránleg bláber frá Chile sem eru flutt hálfan hnöttinn á veturna til þess við getum borðað þau á þeim tíma. Og menn draga fram jafnvel það sem við kalla bragðlausa tómata frá Hollandi. Þetta allt flutt með eins stóru vistspori eins og hugsast getur. Þessar flutningsvegalengdir þurfa að vera inn í umræðunni vistvæn innkaup heimila, opinbera aðila eða hverja sem er. Og eins framleiðsluhættirnir sjálfur, það er búið að koma hér inn á það í umræðunum á undan. Plöntuverndarvörurnar, svokölluðu, sem að sumir kalla nú bara plöntueitur, sem náttúrulega notað í miklu mæli í ræktun mjög víða í kringum okkur, og við erum að flytja svoleiðis matvæli inn. Lyfjanotkun og sýklaónæmið, það er búið að vera hér mikil umræða það þarf ekki að endurtaka, og vistspor hvers kílós af slíkri matvöru bara í flutningum, og svo kemur dýravelferðin inn í þetta einnig. Þannig að í staðinn fyrir að leggja ofuráherslu sífellt á budduna, þá á að fara að leggja áherslu á það sem við köllum vistgæði og vistverðmæti. Vegna þess að þegar allt kemur til alls að lokum, þá verður það buddan líka. Vegna þess að við vitum alveg hvernig hlutir eða hvernig þróunin fer ef að loftslagshlýnunin heldur áfram í sama mæli og hingað til hefur verið, að þá mun þetta kosta heimilin skilding, og menn munu þá eflaust minnast þessar umræðu eins lítið heftan innflutning á matvælum eins og hugsast getur, helst engin höft. Svo ég ætla að draga það fram hér og bara hvetja til þess að þessi umræða hún snúist endurskoðun allra innkaupa og endurskoðun alls innflutnings, en þetta frumvarp styðji hins vegar og vona að það fái framgang. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, já, við ræðum hér þingsályktunartillögu vistvæn opinber innkaup á matvörum. Og ég þakka bæði framsögumanni og öðrum sem hafa tekið þátt í þessari umræðu. Mér finnst hún mjög áhugaverð. Mig langar reyndar líka að fá að benda það. Ég þakka hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni fyrir hans ræðu, og hann hefur mikla þekkingu á þessum málum og ávallt gaman að hlusta á hann. En það er líka áhugavert að sjá hvernig kynjasamsetningin er hér í salnum og í þessari umræðu. Svo í ljósi þess að konur eru í miklu minnihluta hér á þingi, að þá virðist áhugasviðið augljóslega liggja hér. En það var nú einn hv. þingmaður höfuðborgarsvæðisins sem sagði við mig hérna í hliðarsal í gær: hvað er þetta, af hverju er þetta Alþingi alltaf að ræða landbúnaðarmál? Og ég held að það sé mikilvægt að við þingmenn höfuðborgarsvæðisins tökum einmitt líka þátt í þeirri umræðu, en hún er oft hávær á alla kanta hér á þinginu, og kannski miklu meiri en svona almennt gengur og gerist hjá almenningi hér úti. Ég held að það sé svona almennt ekkert mjög mikið að velta fyrir sér landbúnaðarmálum. En mér finnst þessi þingsályktunartillaga mjög athyglisverð og með mjög góð markmið innanborðs. En ég vil þó taka undir það sjónarmið að mér finnst full ástæða til þess að huga að umhverfissjónarmiðum almennt við opinber innkaup. Reyndar er það svo að ég held að það þurfi líka að skoða
lög opinber innkaup út frá öðrum sjónarhornum líka og við þurfum að vera mjög vakandi yfir þessari löggjöf og ég segi það nú kannski ekki síst vegna þess að ég hef setið í stjórn opinbers fyrirtækis sem hefur trekk í trekk fengið kærur á sig og þurfti að verja mjög miklum fjármunum í lögfræðiaðstoð við slíkt og það bara svolítið gegnumgangandi. Og þá velti ég fyrir mér hvort að vandamáli liggi löggjafarinnar megin eða það að fólk eigi erfitt með að fóta sig innan rammans. En hvað líður að þessu máli hér þegar horft til umhverfissjónarmiða og dýraverndar við opinber innkaup á matvörum þá það mjög áhugavert að það verði skoðað og í rauninni aðhyllist ég það að opinberar stofnanir geti sett sér slík markmið og þá auðvitað uppfyllt lögin sem að þeim ber að uppfylla samkvæmt lögum opinber innkaup. Auðvitað þarf alltaf að horfa á hagkvæmnina líka. Það auðvitað nauðsynlegt að hafa það sjónarmið en lögin auðvitað einblína mjög á það að hagkvæmasti kosturinn eigi ávallt að ráða. Og það hefur til að mynda verið erfitt þegar tek sem dæmi sveitarfélög og opinberir aðilar hafa verið að bjóða út verklegar framkvæmdir að gera ákveðna kröfu sögu eða þekkingu verktaka. Því að þessum aðilum svolítið uppálagt að taka alltaf lægsta tilboðinu. Og aðrar leiðir eins og samningskaupa aðferð og annað hefur bara ekki náðst nógu góð þátttaka í eða einhvern veginn höfum við ekki nóg að náð að fóta okkur nægilega í þeim efnum eins og ég held allavega mörg Norðurlöndin hafi tekist að gera mun betur. Þannig að mig langar bara að beina því til nefndarinnar, háttvirtrar, sem tekur þetta fyrir og ég velti fyrir mig hvort að það sé háttvirt efnahags- og viðskiptanefnd eða Það er fjárlaganefnd. Það er fjárlaganefnd sem fær þetta mál, já, þetta opinber innkaup. Það kannski bara að háttvirt nefnd velti því aðeins fyrir sér hvort það sé þörf á að skoða líka þessi lög út frá fleiri þáttum. En þetta vissulega einn þátturinn sem varðar opinber innkaup á matvöru. Mig langaði aðeins líka að taka undir þau sjónarmið sem hafa komið fram þegar kemur að lífrænni ræktun. Og ég líka áhugamanneskja slíkt sem neytandi og ég fór aðeins að leita á veraldarvefnum og fann ekki neitt nýrra þegar ég sló inn lífrænt lambakjöt. Ég nefnilega heyrt því svolítið fleygt að það sé mjög erfitt að vera með lífrænt lambakjöt hér á Íslandi. Kannski fyrst og fremst út af því við erum að tala grasbíta og flestir nú vanir því að reka þau upp á heiði og leyfa þeim að njóta íslenskrar náttúru og njóta og nýta og þar af leiðandi ef þú ætlar að vera með lífræna ræktun þá þarftu að hafa mjög afmarkað svæði sem að kindurnar beitt á. En það sló mig, ég fann frétt hér í hinu ágæta riti Bændablaðinu. Hún reyndar frá árinu 2016, nóvember það ár, þannig ekki það gömul. En þar voru tölur það að á árinu 2012 til 2016 þá hefðu 10 framleiðendur sótt lífræna vottun og 15 vinnsluaðilar. En á sama tíma voru 14 aðilar sem skiluðu inn leyfinu sínu eða vottuninni sinni. Og það verið að fjalla ákveðna stöðnun í þessari grein, stöðnun í lífrænum landbúnaði á Íslandi. Ég veit að við höfum tekið á þessu í samningi við bændur. Við erum með sérstaka hvata hvað þetta varðar. Nú bara þekki ég ekki hvaða árangri það að skila, en mér finnst mjög mikilvægt að við horfum til þessara þátta og mér finnst eitthvað svo, virðulegi forseti, mér finnst eitthvað svo einsýnt að þessi fallega eyja okkar út í miðju Atlantshafi sem að gerir út á náttúru og hreinleika, þarna ættum við að standa svo sterkum fótum og geta verið einhvern veginn til fyrirmyndar fyrir önnur ríki. Ég get líka ekki látið hjá líðast að koma aðeins inn á umræðuna matvöruverslunum og þeim hefur fækkað og þær hafa stækkað og það fylgir mikið umbúðarmagn og allra verst finnst mér nú að fara í búðina og sjá plasti pakkað utan plastið. Ég veit að það sú víti, afsakið virðulegi forseti, ég veit ekki til þess að sé eitthvað íslenskt orði við það, sem að tröll reið öllu hér fyrir síðustu jól og fólk fór að hæga elda kjötið sitt í plasti
og reyndar eru bara fínustu steikur sem koma út úr því og allt góð með það, en það alveg rosalegt að horfa á plastumbúðamagnið sem í verslunum í dag. Og ég myndi svo gjarnan vilja að við gætum verið með einhverja hvata til verslanareigenda að þeir taki svolítið við sér í þessum efnum. Nú síðasta að þeir eru að hætta með plastpokana, burðarpokana heim, og það hefur nú verið mikil umræða það í samfélaginu og sumir segja að þarna séum við að byrja algjörlega á röngum enda. Ég ætla kannski ekki að hafa mikla skoðun á því þó ég hveti fólk almennt til að nota margnota poka og vera ekki að setja miklar umbúðir ofan í plastpoka því oft hægt að halda bara á umbúðunum heim. En þá held ég að þurfi ekki með síður að horfa til þessa umbúðafargans sem í verslunum. Það hlýtur að þýða þá líka það sama þegar opinberir aðilar eru að versla inn, að þetta allt einhvern veginn fullt af umbúðum. Og þrátt fyrir það að við viljum tryggja matvælaöryggi og gæði matvæla og verum að huga að geymsluþoli og þessum þáttum sem skiptir auðvitað allt saman miklu máli, þá held ég að við hljótum að geta náð einhverjum betri árangri hvað þetta varðar. Og það þá allavega kosturinn við svona ákveðna vitundavakningu sem hefur verið bæði lífræn matvæli og líka bara svona ákveðin umhverfissjónarmið. Það kannski ekki alltaf allt fengið með lífrænu vottuninni, en að vita til þess að það sé svona verið að horfa til vistvænni lausna og kolefnissporsins, að þá hafa sprottið upp svona verslanir sem eru svona svolítið líkari kaupmanninum á horninu. Þegar bændur eru að selja beint frá bíli, og ég nú stundum tekið dæma því bara í minni sveit, sem nú ekki sveit lengur, Mosfellsbæ, þar hægt að fara og versla til dæmis kalkúninn og kjúklinginn og eggin beint frá bónda og það til mikilla bóta. En þróunin hefur samt verið í þá átt að verslanirnar eru stórar og miklar. Það þó athyglisvert að horfa til þess að það virðist vera einhver smá breyting hvað þetta varðar. Og þessar stóru verslunarkeðjur eru farnar að horfa inn á smærri verslanir líka, sérstaklega í tengslum við þéttingu byggðar, að þá þeim ljóst að þeir hafa bara ekki mikið rými til að athafna sig inn í þéttri byggð. Þannig að það eitthvað að koma tilbaka, þó ég held við förum aldrei í það gamla horfa að það sé alltaf bara kaupmaðurinn á horninu. En þá munu örugglega flesta fjölskyldur notfæra sig það að fara í stórmarkaði þar sem hagkvæmnin getur verið meiri, en það auðvitað kostar það að fólk þurfa að fara oft akandi á einkabíl og hlaða á. En ég veit að ég fór víðan völl. Ég leyfði mér það í ljósi þess að margir aðrir höfðu gert það, að nota tækifæri til að ræða hér almennt umhverfissjónarmið og matvælaframleiðslu. En ég bara fagna þessari þingsályktunartillögu og hvet til þess að sem flestir sýni henni áhuga og við fáum mikið af umsögnum þetta mál. Ég held að sé bara mjög mikilvægt að vekja upp almenna umræðu í samfélaginu umhverfissjónarmið og dýravelferð, bæði við opinber innkaup og innkaup einkaaðila. Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Berglind Hessler, veitir andsvar. Herra forseti, ég má til með að bregðast aðeins við þessu. Langar bara að þú skilir því til vina þín sem var að tala við á ganginum í gær, að þetta auðvitað bara ótrúlega mikilvægt mál sem við þurfum að ræða og við erum auðvitað alltaf að ræða af því að við komumst einhvern veginn ekki að neinni vitrænni niðurstöðu. En það einhvern veginn, en ég held að við séum samt að glittir í þetta með þessu núna. Mér finnst eins og ríkisstjórnin núna sé að leggja mikla áherslu á þetta og auðvitað þá þurfum við að ræða þetta til hlítar og til enda. En varðandi stöðnun í lífrænni ræktun, það auðvitað þannig að stuðningur við lífræna ræktun skammarlega lítill og að það að fólk skuli skilin leyfum auðvitað líka komið til vegna þess. Að auðvitað þetta strangt eftirlit, þetta auðvitað talsvert erfiðara, þetta hægari vinnsla og svo framvegis, en á móti kemur það þú getur fengið hærri afurðaverð. Þannig að það líka til mikils að vinna. En það vantar kannski líka bara það að ræða meira lífræna ræktun. Það svolítið svoleiðis viðhorf að einmitt að því við eigum svo hreint vatn og hér allt svo hreint og fínt að átómatískt þá erum við lífræn, en það auðvitað ekki þannig. Og þess vegna held ég að skorti svolítið skilning og auðvitað örlítinn áhuga á málaflokknum og þess vegna þurfum við einmitt að ræða þetta og skoða þetta betur.
Bryndís Haraldsdóttir, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Virðulegi forseti, já, ég tek undir það. Við þurfum að ræða þetta mál og landbúnaður er mikilvægur út frá því að kannski matvælaframleiðsla fyrst og fremst, því að við þurfum öll að neyta matvæla óháð því hvar við búum og Ísland hefur alla burði til að og mikið matvælaframleiðsluland. Við flytjum út náttúrulega töluvert magn af sjávarafurðum og kannski ekki mikið meira en það, þó að það sé búið að gera alls konar tilraunir með útflutning á lambakjöti og sums staðar hefur það gengið sæmilega. Þannig að ég tek undir það. Það er mikilvægt að ræða þetta mál og ekki síður kannski í ljósi matvælaöryggis. Og við kannski gleymum því stundum í umræðunni eins og ég hlynnt alþjóðlegum viðskiptum og mikilvægi þess að vörur geti flætt á milli landa svona nokkuð óheft, að þá það ekki síst öryggi lands og þjóðar sem undir að hér sé líka öflug matvælaframleiðsla. Og það í rauninni bara hluti af þjóðaröryggi. Og ég meina, ég veit að mörg stærri ríki horfa sérstaklega á það bara þannig, mikilvægi þess að það sé kortrækt út frá þjóðaröryggi og annað þess háttar. Það áhugavert að heyra hvað hv. þingmaður segir lífræna ræktun og að henni finnst stuðningur við það vera allt of lítill. Og ég held að sé full ástæða þá til að við hlustum á þær raddir og skoðum hvað hægt að gera betur í þeim efnum. Ég held eins og hv. þingmaður að það sé mikil tækifæri í slíku, en ég hygg jafnvel að hv. þingmenn sem leggja fram þessa tillögu hér, sem eru fyrst og fremst að horfa á umhverfissjónarmið og dýravelferð, séu ekki síður að horfa til þess að hér væntanlega innan stutts tíma þá mun kjöt geta verið flutt hingað inn ófrosið í samræmi við alþjóðlegar skuldbindingar sem við höfum tekist á hendur þrátt fyrir að við höfum reynt að berjast gegn því. Og þá kannski ekki síður mikilvægt að það sé horft til þess að umhverfissjónarmið og dýravernd í íslenskum landbúnaði að ég held oft á tíðum á hærra stigi heldur en víðast hvar annars staðar. Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Berglind Hensler, veitir andsvar öðru sinni. Já, herra forseti, þetta bara frábær umræða og gott að takir vel í þetta og undir með mér. Ég held að bara öll þessi umræða sé af hinu góða og styðji þetta ágæta frumvarp sem hér til umræðu og ég vona, eins og ég segi, ég vona bara svo innilega að við séum að horfa fram á bjartari tíma í íslenskum landbúnaði og matvælaframleiðslu á Íslandi. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég bara þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og ég held að það sé mikill akkur í því fyrir okkur þingheim að fá inn hingað þingmenn með þá reynslu sem hv. þingmaður hefur af því að vera lífrænn bóndi. Ég veit nú líka að hv. flutningsmaður þessarar tillögu þekkir nú býsna vel til þessa málaflokks sjálf og hefur stöðugt talað fyrir hagsmunum bænda og mikilvægi matvælaöryggis. Þannig að ég held að við séum allavega á réttri leið með að ræða þetta hér og gaman að sjá að þessi þingsályktunartillaga hefur vakið töluverða athygli og áhuga hér í þingsal. Þannig að það er ljóst að það eru margir þingmenn sem eru tilbúnir að taka þátt í umræðu þetta góða mál. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Mig langar bara til að koma hér upp til að þakka fyrir þessa ágætu umræðu hér og vangaveltur einhverja hér fram á göngum hversu mikið við ræðum landbúnað. Það lýsir bara því, ætla ég að leyfa mér að segja, að menn átta sig ekki á því að allt sem við gerum, allt sem er í kringum okkur, hvað sem við sjáum, það er allt til af því einhver tók sér til og fór að vinna eitthvað úr mold. Þannig kemur það til. Við erum að yrkja jörðina, við erum að rækta, við erum að búa okkur til lífsviðurværi. Það verður allt til þannig. Þannig að auðvitað ættum við bara að ræða landbúnað hér alla daga, ef út í það farið. Það er grunnurinn öllu. Það er matvælaframleiðslan og hér erum við að framleiða hrein og góð matværi.
og eigum greiðan aðgang að þeim og það eru alveg gríðarleg forréttindi sem við búum við og við eigum að viðhalda þeim forréttindum og þeim aðbúnaði fyrir börnin okkar og afkomendur okkar. Það er svo skemmtilegt með þetta mál sem hér sem snýr að vistvænum innkaupum ríkisins í matvælum og við höfum farið hér út víðan völl og það bara segir sig að það gerist vegna þess að þessu máli tengist svo ótal margt. Við erum búin að vera að tala heimaframleiðslu, við erum búin að vera að tala smáframleiðslur, menn sjá ákveðna hluti í einhverri rómantík, bóndinn heima, býr allt til og nær að selja frá sér fullbúna afurð. Einhverjir til í það. Það eru það ekki allir. Það hellingskunnátta og yfirgripsmikil þekking ef þú ætlar líka að vera söluaðili og vera að vinna út á smávörumarkaðnum. Það er ekki allir tilbúin til þess. Þess vegna líst mér alveg stórvel á hugmynd hv. þingmanns Berglindar Häsler það að koma á eitthvað slags verkefnastjórum, búa til svæði þar sem væri hægt að vinna saman. Þá komum við að samvinnunni og samvinnuleiðinni sem ég svo hrifin af og hún að ná sér með betur á skrið núna og ég held að það sé bara eitthvað sem þurfum að horfa til á öllum sviðum. Talandi klasastefnu sem við höfum lagt til fram á þingi líka, þar eru menn að vinna saman. Ef að þetta væri einhver leið til að nýta hvert landsvæði fyrir sig, styrkja það, byggja á sérstöðu þess, þá ég meira en tilbúin til að styðja við það. Svo var hér annar hv. þingmaður Halldóra Mogensen sem vill versla sér lífrænt og kaupa lífrænt. Ég lýsti því yfir að hún ætti í vandræðum með jafnvel að finna vöruna og þyrfti að aka á milli margra verslana til að verða sér út þann varning sem hann var vanhagað Þá velti ég fyrir mér hvað kostar það, hvað stórt kolefnissporið eftir það að vera búin að aka á milli verslana, það gott? Nei, ég held ekki. Þannig að þetta eru allt fjölbreyttar spurningar sem við getum velt fyrir okkur og skoðað, en við þurfum í þessari tillögu hér, þá erum við með útgangspunktinn með kolefnissporið og vistvæna sporið sem kemur eftir innkaupin. Það leiðir okkur á þá braut að við hljótum að nýta nærumhverfi okkar. Mér finnst það alveg blasa við, ég þarf ekkert að tipla neitt í kringum það. En í ljósi þess að áherslu þessarar ríkisstjórnar á umhverfismálin, þá þetta sannarlega í samræmi við það og við leggjum áherslu líka á matvælaframleiðslu. Það eru komin inn merki þess að við leggjum áherslu á matvælaframleiðslu og við skyldum ekki vanmeta það. Það er grunnurinn að öllu hjá okkur. Í ljósi þess bara hvað gerðist á Norðurlöndunum hérna í kringum okkur í sumar. Menn áttu ekki nóg hey. Allt einu voru við Íslendingar í færi með það að selja hey úr landi. Og þá sáu bændur jafnvel pening núna. Þetta jákvætt. Við erum að nýta landi okkar, við erum að viðhalda verðmætum og við erum að nota gæði þess. Það er gott. En þetta sem bara búið að vera mjög skemmtilegt. Það fór hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir fór hérna inn á reglur opinber innkaup. Þau eru til og eins og ég fór yfir í ræðu minni áðan að þá er mjög auðvelt að uppfylla það með vörur eins og ritföng og hreinlætisvörur og annað slíkt. Þá bara merki á vörunni sem auðvelt að versla eftir og það bara leiðarljós að þú bara kaupir það og þá ertu öruggur að þú ert að uppfylla þessi skilyrði. Þetta flóknar í matvælaframleiðslunni en bændur og matvælaframleiðendur eru núna að leggja meira áherslu á það. Það hafa verið ýmsir þröskuldar í því á rekjanleika vörunnar. Bændur vilja það að þú getur farið út í búð og þú velur hrygg eða frampart eða læri eða hvað eina og þú átt að geta séð hvar uppruni vörunar á hvaða landshluta og á hvaða bóndi framleiddi það. Og það bara gott af því að þá hlýtur bóndinn að leggja metnað sinn í það að hafa bara hágæða vöru. Ef þú rekur einhvern tímann á laka vöru frá einhverjum einum framleiðanda þá ferðu ekki aftur og kaupir hana. Það bara liggur hlutarins eðli og segir sig sjálft. Það sem að ríkið getur gert, það eru alveg gríðarlega stórir hlutir í neyslunni á íslenskri landbúnaðarvöru eða góðu framboði á matvælum. Það gætu verið 150 manns á fóðrum hjá ríkinu á hverjum degi sem hefur aðgang að ýmsum stofnunum og fyrirtækjum og öðru slíku, heimilum, sjúkrahúsum
og hvað þetta allt saman er. Ef við segjum að 2/3 nýti sér það, þá eru þetta 100.000 manns á dag sem eru að borða á stöðu það sem ríkið sér að matreiða. Það segir sig sjálft að það skiptir máli hvað er á boðstólum, hvernig það kemur til og hvernig ríkið ætlar að ganga undan með góðu fordæmi í þeim efnum. Þannig að við erum í fullum færum með að uppfylla þessi skilyrði, fara eftir þessum umhverfislegu áhrifum og þá sýnist mér að það muni leiða til þess að við munum styrkja innlenda framleiðslu. Mér langar til að grípa aðeins niður að því fólk er búið að fara aðeins út víðan völl og ég ætla bara aðeins að leyfa mér að fara aðeins lengra en það var í skýrslu landbúnaðarráðherra frá 2010 fæðuöryggi, en þar stendur með leyfi forseta að Matvæla- og landbúnaðarstofnun Sameinuðu þjóðanna FAO segir að ríki fæðuöryggi. Þar var samþykkt svonefnd Rómaryfirlýsing en henni segir að fæðuöryggi sé til staðar þegar allir menn á öllum tímum hafa raunverulegan og efnahagslegan aðgang að nægum, heilnæmum og næringarríkum mat sem fullnægir þörfum þeirra til að lifa virku og heilsusamlegu lífi. Þessu markmiði verði náð samkvæmt yfirlýsingunni með skipulagi á öllum stigum. Hver þjóð verði að gera áætlun á grundvelli möguleika sinna til að ná eigin markmiðum fæðuöryggi og vinna leið með öðrum þjóðum svæðisbundið og á alþjóðavísu við að skipuleggja sameiginlegar aðgerðir til að leysa úr viðfangsefnum sem ógna fæðuöryggi á heimsvísu. Tilvitnun lýkur. Við erum þarna í fullum færum til að gera góða hluti. Við erum að gera góða hluti og við eigum að halda því áfram. Við getum og eigum að gera kröfu það að börnin okkar hafi aðgengi að heilnæmum og næringarríkum mat. Og það er ekki bara íslenskir bændur, það er líka íslenskur sjávarútvegur. Þar stöndum við mjög framarlega og þar eru mikil áhersla á gæði og góða framleiðslu. Þannig að við getum stolt boðið þetta fram hvar sem er. Þannig að ég bara þakka nú fyrir þessa umræðu hér. Þetta er eins og einhver sagði, hægt að ræða bara í allan dag þess vegna og alla daga og við eigum bara að tala miklu meira þessi mál því þetta er grunnurinn að öllu. Hér setjum við fram stífar kröfur gæði og utanumhald alla okkar framleiðslu. Við höfum hvergi að hvika frá því og stöndum bara við það að því að niðurstaðan hlýtur alltaf að vera sú að heilnæmur og næringarríkur matvör er lykilatriði til að geta lifað virku og heilsusamlegu lífi. En ég vil bara þakka góða umræðu og hlakka til að sjá hvernig framgang þetta mál mun fá hér í þinginu, en það mun víst vera háttvirt fjárlaganefnd sem mun taka þetta mál til sinnar umsýslu og ég bara óska þeim allsins besta við það. En takk fyrir góðar umræður. Fleiri hafa ekki kallað sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og fjárlaganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið. Húsnæðisbætur, frumvarp, 140. mál á þingskjali 140, 1. umræða. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, ég flyt hér frumvarp til laga breytingu á lögum húsnæðisbætur. Flutningsmenn þessa er þingflokkur Samfylkingarinnar, en auk þeirra sem hér stendur eru það Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, Ágúst Ólafur Ágústsson, Guðjón S. Brjánsson, Guðmundur Andri Thorsson, Logi Einarsson og Oddný G. Harðardóttir. Þetta frumvarp, í því eru lagðar til að eftirfarandi breytingar verði gerðar á 11. grein laga húsnæðisbætur þannig að orðin í húsnæðisúrræðum samkvæmt 10. grein laga málefni fatlaðs fólks í a-lið falli brott og orðin á heimavistum eða námsgörðum sem tengjast viðurkenndum menntastofnunum innan hins almenna menntakerfis á Íslandi í c-lið falli brott. Frumvarp svipaðs efnis var síðast flutt á 145. þingi en náði ekki fram að ganga og var það frumvarp eingöngu varðaði námsmenn. Málið er nú flutt í breyttri mynd og nær til fleiri hópa, það er að segja hvort tveggja námsmanna sem og öryrkja.
Ástæða þessa er að húsnæðisvandi fólks á leigumarkaði hefur verið mjög mikill undanfarin ár og dylst engum. Sveitarfélögin hafa brugðist við þessum húsnæðisvanda með mismiklum krafti en ljóst er að fjölmargir einstaklingar eiga í verulegum erfiðleikum með að finna sér leiguhúsnæði á viðráðanlegu verði. En þar sem fjárhagur sem og lítið framboð á litlum íbúðum kemur í veg fyrir að einstaklingi geti leigt sér íbúðir einir og sér á hinum frjálsa markaði, bregða margir á það ráð að deila íbúð með öðrum, þar sem hver og einn hefur sitt herbergi en bað og eldhús og mögulega stofa eru þá sameiginleg. Meginreglan varðandi þá sem búa í herbergjum með sameiginlegum aðgangi að eldhúsi og baðherbergi er sú að þeir njóta ekki húsnæðisbóta, enda telst slíkt fyrirkomulag ekki til íbúðarhúsnæðis einhverra hluta vegna. Árið 2001 var réttur til húsnæðisbóta rýmkaður hvað varðar námsmenn á framhalds- og háskólastigi þannig að þeir sem leigja á heimavist eða viðurkenndum námsgörðum skulu njóta réttar til húsnæðisbóta þó svo að þeir deili aðgangi að eldhúsi og baði. Það þótti rétt þá að telja slíka aðstöðu námsmanna til íbúðarhúsnæðis enda kölluðu félagslegar aðstæður námsmanna á slíkt fyrirkomulag. Þá var jafnframt gerð undanþága fyrir þá fötluðu einstaklinga sem búa í húsnæðisúrræðum samkvæmt 10. grein laga um málefni fatlaðs fólks eða þeim húsnæðisúrræðum sem að kallast í rauninni formleg sambýli fyrir fatlaða. Þannig að þessir einstaklingar fá þá undanþágu frá þessu skilyrði að vera með sér eldhúskrók og sér baðherbergi. Í ljósi þess að ekki er nægilegt framboð af rýmum í heimavist eða námsgörðum sem og í áðurnefndum húsnæðisúrræðum fyrir fatlaða, þá geta fjölmargir einstaklingar ekkert nýtt sér slík úrræði. Það eru langir biðlistar að komast þangað að, en þessir einstaklingar verða vegna fjárhagsstöðu eða af öðrum ástæðum að leigja í félagi við aðra, einhvers konar kommúnu eins og hefur verið orðuð. Með frumvarpi þessu er lagt til að sú takmörkun sem finna má í 11. grein laga um húsnæðisbætur til handa fötluðu fólki og námsmönnum er varðar tegund sambýla verði felld brott, þannig að þessi undanþága verði einfaldlega opin. Með því verði hagur þessara einstaklinga, námsmanna og fatlaðra, stórbættur og þeir njóti sama stuðnings hvort sem þeir leigja í húsnæðisúrræðum fatlaðra, á námsgörðum eða á almennum markaði. Herra forseti, í A-lið 1. greinar er lagt til að réttur fatlaðs fólks til húsnæðisbóta verði rýmkaður. Fram til þessa hafa þeir einir sem leigja í samnýttu húsnæði samanber 10. grein laga um málefni fatlaðs fólks átt þess kost að fá húsnæðisbætur. Ljóst er að slík búsetuúrræði bjóðast auðvitað ekki öllum sem gætu nýtt, hvort sem er vegna fjárhagsstöðu eða vegna þess að þeir kjósa að búa með öðrum, og því er lögð til þessi breyting á lögum um húsnæðisbætur. Í B-lið 1. grein er lagt til að réttur námsmanna til húsnæðisbóta verði rýmkaður, en fram til þessa hafa þeir einir sem leigja í samnýttu húsnæði á heimavist eða námsgörðum sem tengjast viðurkenndum menntastofnunum innan hins almenna menntakerfis átt þess kost að fá húsnæðisbætur. Ljóst er að slík búsetuúrræði bjóðast ekki öllum þeim sem þess óska og þess vegna er þessi breyting lögð til. Herra forseti, ég vil hvetja þingheim til þess að skoða þetta réttlætismál gaumgæfilega. Þetta kann hvort tveggja að liðka til á mjög svo löskuðum húsnæðismarkaði sem og gefa þeim sem að minna fé hafa milli handanna kost á að velja sér húsnæðisfyrirkomulag að eigin vild. Af því að það skiptir máli. Þetta getur hvort tveggja haft góð áhrif bara félagslega að eiga þess kost að búa með öðru fólki, þeir sem þess óska, en auðvitað líka fjárhagslega, þá getur þetta haft umtalsverð áhrif. En í dag þá falla húsnæðisbæturnar einfaldlega niður af því að þú ert ekki með þetta rými út af fyrir þig, það er að segja bað og eldhús. Aðeins líka varðandi bara húsnæði, af því að það hefur verið talað um það að það sé skortur á litlu húsnæði, litlum íbúðum all land,
Og þarna getur maður líka séð fyrir sér að stærri eignir fari þá auðveldlega í útleigu af því að fleiri geti komið sér saman að búa í stærri eignum. Virðulegur forseti, ég hef nú gert grein fyrir efni frumvarpsins og legg til að því verði að lokinni þessari umræðu vísað til hæstvirtrar velferðarnefndar og 2. umræðu að málsmeðferð þar lokinni. Halldór Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir andsvar. Forseti, ég bara fagna þessu þingmáli og þakka hv. þingmanni fyrir framsöguna sína. Og þetta er mjög mikilvægt út af því mér finnst allt of lítið talað og allt of mikið tekið á fólki sem á leigumarkaði og aðstoð til þessa hóps sem á leigumarkaði. Það er voða mikið verið að hjálpa fólki að kaupa húsnæði sem gott og vel, en það samt stór hópur fólk sem á leigumarkaði og sérstaklega ungt fólk sem á erfitt með að koma sér einmitt, og við erum að sjá þetta vandamál þar sem ungt fólk lengur heima hjá foreldrunum sínum og að koma á erfitt með að feta sig á þessum leigumarkaði. Þannig að það til bóta ef við getum aðstoðað þetta fólk við það, og sérstaklega einmitt ég hef sjálf bara verið á leigumarkaðinum alla mína ævi, ég hef aldrei keypt mér og hef oft verið að skoða einmitt þessi stóru húsnæði með að leigja saman með öðrum, og þá að hafa þetta væri mikil bót og hjálp. En mér langar kannski til að spyrja hv. þingmann hvort að það sé einhver hætta á því, ef þetta yrði gert, að þeir aðilar sem væri þá að leigja mörgum myndu þá bara hækka húsaleiguna í staðinn, vitandi af því að nú, það væri hver og einn að fá bætur. Og mér langar til að spyrja hvort það væri mögulega þörf á því að koma í veg fyrir það á einhvern hátt, og hvort að það sé yfir höfuð hægt, hvort að hv. þingmaður hafi hugsað það á einhvern hátt, út af því að það er líka mikilvægt að koma í veg fyrir það. Og svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa spurningu og verð auðvitað að svara bara játandi. Það er auðvitað alltaf þessi hætta þegar að markaðurinn skynjar að mögulegi leigjendur hafi meira fé milli handanna, að þá hækki verðið. Það er þetta framboð og eftirspurn og hversu langt geti gengið. Þetta er bara því miður raunin. Hvort það gerist veit ég ekki, og leyfi mér bara að segja að ég er ekkert endilega viss það. En ég bara verð að vera heiðarleg og segja já, auðvitað, húsaleigubætur þarna sem og annars staðar geta valdið þessu, hækkun á húsnæði hjá gírugum leigusölum. Halldór Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir andsvar öðru sinni. Forseti, já, það því miður, þá sé ég fyrir mér að það gæti orðið hætta á því líka. En þá tel ég bara að það er mikilvægt að fara að skoða þennan málaflokk aðeins heildrænt. Og þetta er augljóslega hluti af lausninni, en mögulega þarf að hugsa þetta líka bara heildrænna, hvernig við getum komið í veg fyrir þetta, og nú er umræða í gangi mögulega hvort það sé hægt að setja einhvers konar þak á leigumarkaðinn. Ég hef ekki myndað mér neina skoðun það hvort að það sé rétt leið að fara, en ég tel að vera gífurlega mikilvægt að fara að hugsa þessa hluti og sérstaklega fara að hugsa hvernig við getum gert leigumarkaðinn heilbrigðari, út af því að það hefur komið í ljós, og ég veit að Íbúðalánasjóður gerði mjög áhugaverða könnun út í yfirleitt þegar gerði kannanir og fólk spurt hvort það myndi frekar vilja vera á leigumarkaðinum eða kaupa, þá eru flestir sem svaraði myndi vilja kaupa. En Íbúðalánasjóðurinn stóð að mjög áhugaverðri könnun þar sem að þeir spurðu ef að leigumarkaðurinn væri eðlilegur, hvort myndirðu kjósa að leigja eða kaupa? Og þá voru bara miklu fleiri sem sögðu þeir myndu frekar vilja vera á leigumarkaðinum, og meira að segja fólk sem hafi þegar keypt sér sagði að það hefði frekar vilja vera á leigumarkaðinum heldur en að kaupa sér. Og það er bara dálítið áhugavert og bendir til þess að við erum kannski ofta að spyrja rangra spurninga þegar við erum að reyna að fá fram upplýsingar, og bendir til þess að við þurfum að fara að huga að þessum leigumarkaði og hvernig við
gert fólki kleift sem kannski hefur ekkert áhuga að kaupa sér, eins og til dæmis ég hef ekkert sérlega mikinn áhuga að kaupa mér húsnæði og hef aldrei haft það og væri alveg til í að vera á eðlilegum leigumarkaði og ég veit að það eru mun fleiri sem að deila þeirri skoðun. Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari síðar að sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir. Þetta er mjög mikilvæg umræða en aðeins varðandi það hvort að hætta sé á að leiguverðið hækki með frekari húsaleigubótum, þá auðvitað áfram mjög takmarkaður hópur sem að nýtur húsnæðisbóta af því að þetta auðvitað allt tekjutengt og það eru þeir sem að helst þurfa á því að halda vegna lágra tekna sem eiga rétt á húsnæðisbótum. Þannig að við erum auðvitað líka með þetta, hvaða hópar það eru helst sem að þurfa aðstoðina. Ég var spurð hérna fyrr í dag af hverju ekki bara allir, af hverju erum við með þetta skilyrði að þú verðir að vera með þitt enga baðherbergi og þitt enga eldhús. Og ég er alveg sammála því að það má alveg víkka, þannig að það geti bara allir, ekki bara námsmenn og öryrkjar, búið í samfélagi við aðra í stærri eignum. En við í þingflokki Samfylkingarinnar vildum byrja á því að hugsa þessa hópa sem að eiga hvað erfiðast með að finna sér þak yfir höfuðið og þá freista þess þá frekar að reyna að koma þessu góða máli áfram, að við fengjum stuðning jafnvel frá stjórnarflokkunum til þess að koma þessu áfram. Þetta er svona mikið réttlætismál og ég held að þetta mun ekki sliga neitt kerfi þó að við hleypum þessum hópum inn. Þannig að það er nú ástæðan fyrir því að þetta er ekki bara algjör breyting, heldur fyrir þessa tvo hópa allavega til að byrja með. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, við ræðum hér frumvarp breytingar á lögum um húsnæðisbætur sem eru reyndar tiltölulega ný lög frá árinu 2016. Og ég þakka hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur fyrir að leggja þetta mál hér fram og fyrir hennar ræðu hér áðan. Og það upplýstist einmitt að ég er sú sem að spurði hv. þingmann áðan að því af hverju ekki bara allir. Vegna þess að mér finnst margt mjög áhugavert í þessu máli. Og ég verð að viðurkenna það, ég er ein af þessum sem finnst svona flókin lög alltaf leiðinleg og mér finnst þessi lög mjög flókin. Og það er til dæmis þannig að í 9. grein þessara ágætu laga um húsnæðisbætur, C-lið, þá stendur sé að ræða íbúðarhúsnæði hér á landi, fyrirgefðu með leyfi forseta, þetta er skilyrði fyrir húsnæðisbótum, að það sé að ræða íbúðarhúsnæði hér á landi sem felur í sér venjulega og fullnægjandi heimilisaðstöðu þar sem að lágmarki er 1 svefnherbergi ásamt sér eldhúsi eða sér eldunaraðstöðu, sér snyrtingu og baðaðstöðu. Samanber þó 11. grein laganna sem hv. þingmaður kom aðeins inn á áðan, sem er þá undanþágan frá skilyrðum um íbúðarhúsnæði og þar er sem sagt sambýli fatlaðs fólks í húsnæðisúrræðum út frá þá lögum um málefni fatlaðs fólks, sambýli einstaklinga á áfangaheimilum og svo sambýli námsmanna á heimavistum eða námsgörðum. Og ég hreinlega velti fyrir mér hvort að annar málsliður 9. greinar laganna undir C-liðnum, þá ættum við að taka hreinlega bara út þetta sér. Þannig að við værum í raunverulega bara að tala um fullnægjandi heimilisaðstöðu, ekki það að mér finnist svo sem ríkið eigi að velta því mikið fyrir sér, en jú, það þarf kannski að huga því að það sé þá að lágmarki 1 svefnherbergi ásamt eldhúsi, eldunaraðstöðu, snyrtingu og baðaðstöðu. Að þessu sögðu þá hlakka ég engu að síður til þess að fá umsagnir um málið, því það er nú oft þannig, eins og ég sagði hér áðan, að þá finnst mér svona flókin lög leiðinleg, en svo þegar maður fer að rýna málin þá eru þau náttúrulega yfirleitt aðeins flóknari en þau líta út í upphafi. Þannig að ég hlakka mikið til þess að fá umsagnir um þetta mál. Og ég skil alveg nálgun flutningsmanna að vilja einblína á þennan ákveðna málaflokk sem eru málefni fatlaðs fólks og réttur námsmanna. En ég vona og vænti þess kannski að í hv. velferðarnefnd þá beri þetta kannski líka á góma þegar tekið er á móti gestum sem að þekkja kannski þennan málaflokk betur en ég.
hvort að það væri hreinlega hægt að taka þetta ákvæði út. Að þessu og þegar ég segi þetta ákvæði þá ég að tala um þetta sér eldhús eða sér aldunaraðstöðu, sér snyrtingu og baðaðstöðu. Já, mér langar líka í þessu tilfelli að nefna út af því að það segir að sé að ræða íbúðarhúsnæði. Og ég þekki það bara út frá því að hafa starfað lengi að skipulagsmálum, að þá var það allavega svoleiðis á ákveðnu tímapunkti. Ég þekki bara ekki hvort það sé búið að breyta, að það var mjög einfalt að fá húsnæðið skráð sem íbúðarhúsnæði, einmitt bara ef þú uppfylltir þessi skilyrði. Það var í rauninni bara vaskur, klósett, eldavél. Og nú ég yfirleitt talsmaður frelsisins og að fólk fá að búa hvar sem en það samt ákveðin ástæða fyrir því að sveitarfélögin hafa skipulagsvaldið og hafa aðstöðu til að skipuleggja athafnasvæði sérstaklega eða vilja til dæmis hafa verslanir og þjónustu á neðstu hæðum og þess háttar. En þarna var í rauninni skipulagsvaldið svolítið tekið af sveitarfélögunum þegar þó sveitarfélögin hefðu ákveðið sínu skipulagi að þarna ætti að vera atvinnusvæði, að þá gátu aðilar farið þarna inn, breytt húsnæði, fengið til sín einhverja ágæta nefnd sem kom út og tók þessa þætti og þá þurfti viðkomandi byggingarfulltrúi einfaldlega að skrá þetta sem íbúðarhúsnæði. Þetta kannski smá útúrdúr en mér finnst samt mikilvægt að halda þessu til haga. Þá langar mig að koma að því sem að hv. þingmaður Helga Mogensen, Halldóra Mogensen nefndi áðan í andsvari. Einmitt eru húsnæðisbætur að skila sér raunverulega þangað sem þær eiga að skila sér. Og ég held að það sé líka eitthvað sem við þurfum að ræða því að eins og ég tilbúin og ég hygg að við séum það flest hér inni að vilja aðstoða þá sem raunverulega þurfa á hjálpinni að halda, að þá alltaf hætta við því þegar við byggjum upp svona kerfi að það skili sér ekki þangað heldur eitthvert annað. Og verði þess jafnvel valdandi að leigumarkaðurinn eða verð á leigumarkaði hækki enn frekar með þeim afleiðingum að það verra fyrir alla. Og þetta auðvitað eitt sem þarf að hafa í huga og ég veit að við endurskoðun á húsnæðiskaflanum öllum og við þessi lög sem voru sett 2016 og þá var auðvitað búið að fara fyrir gríðarlega umræða þetta kerfi allt saman og þetta varð niðurstaðan. En ég velti því fyrir mér, virðulegur forseti, hvort að það eigi ekki að vera, sem það auðvitað fullt frelsi fólks til að búa eins og það vill. Fólk má alveg búa margir saman í kommúnu en það þetta skilyrði varðandi húsnæðisbæturnar. Og mér finnst mikilvægt að horfa til þess eins og hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir talaði áðan varðandi það sem við erum að horfa frammi fyrir ákveðin einangrun og einmanaleiki. Ég held að það hafi verið í fréttum nýverið að breska ríkisstjórnin var komin ráðherra einmanaleikans. Ég ætla ekki að segja að ég átti mig fullkomlega á því hvað sá ráðherra eigi að gera, en það hlýtur að vekja okkur til umhugsunar það að þetta sé eitthvað raunverulegt vandamál í nútíma samfélagi. Mér var nú líka að hugsa til þess að það mjög algengt þegar við horfum á bíómyndir eða gamanþætti eða annað, oft ungt fólk að þá yfirleitt býr það saman. Og það yfirleitt skrýtni einstaklingurinn sem býr einn. Ég ætla að taka fræga þáttaröð eins og Friends, sem dæmi það, eða hún heitir á íslensku virðulegur forseti Vinir. Og ég held að víða erlendis sé meiri menning hvað þetta varðar heldur en hér á Íslandi. Og ég hef alveg velt því fyrir mér, þó að ég sé mjög hlynnt séreignarstefnunni hvað það varðar, ég held að sé mikilvægt að allavega allir sem vilji hafi kost á því að koma að eignast fasteign og ég held samt að allar rannsóknir sýna að flestir vilji það, en það auðvitað orðin miklu meiri hreyfanleiki á öllum og fólk vill hafa tækifæri til að geta flutt á milli staða og það ekki allir sem vilja festa eign í steypu. Og þá mikilvægt að við séum með öflugan leigumarkaði fyrir þessa aðila, en við erum svolítið sein þegar kemur einhvern veginn að þessu deilihagkerfi. Ég minnist þess í gamla daga þegar ég bjó í blokk með móður minni að það var alltaf til dæmis leikherbergi niður á neðstu hæðum í kjallaranum. Það þekktist mjög víða. Og ég fór ekki alls löngu að ræða þetta við byggingaverktaka, hvernig væri með svona þætti, ekkert verið að huga að þessu lengur. Og þá var það bara niðurstaðan, þessu var öllu breytt, það virtist ekki vera áhugi á því. Meiri segja sameiginleg þvottarhús sem að
tíðkast eiginlega alls staðar í heiminum. Þar erum við í auknum mæli hér á Íslandi að færa þetta inn í íbúðina með þá auðvitað tilheyrandi kostnaði og fjárfestingu fyrir hvern og einn, en það er einhvern veginn eins og Íslendingar séu einhvern veginn aðeins og uppteknir af þessu. Víða erlendis þekkist meira að segja að það sé einhvers konar samkomusalir eða félags bókasöfn jafnvel eða eitthvað þess háttar. Foreldrar mínir bjuggu nú á tímabili í Hong Kong, þar var heilu bókasöfnin og keilusalir og bíósalir og allt sem var hægt að leigja eða sækja eftir behag. En mér þykir þetta svolítið áhugavert og ég þar af leiðandi er mjög spennt að heyra það sem kemur út úr umsögnum þetta ágæta mál og segi fyrir mitt leyti að ég myndi jafnvel vilja ganga lengra og bara taka út þetta sérákvæði eldhús og eldunaraðstöðu. En auðvitað að því gefnu það sé ekki þess valdandi að auka möguleika fólks á að einhvern veginn svindla á kerfinu. Þess vegna held ég sé mikilvægt að við fáum umsagnir frá fagaðilum og þeir sem þetta mál þekkja. Því alltaf þegar við komum svona kerfi á laggirnar þá verðum við auðvitað að gæta því að aðstoðin fari þangað sem hún á raunverulega að fara. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins hv. Fyrst veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir sína ræðu og kem hérna eiginlega upp til þess að segja bara að taka undir það að það mætti alveg skoða það að fella alveg út þennan c-lið 9. greinar varðandi það að sé að ræða íbúðarhúsnæði hér á landi sem felur í sér venjulega og fullnægjandi heimilisaðstöðu þar sem er að lágmarki 1 svefnherbergi ásamt sér eldhúsi eða sér eldunaraðstöðu, sér snyrtingu og baðaðstöðu. En þó þannig að við verðum auðvitað alltaf að tryggja það eins og kom svo sem aðeins fram í máli hv. þingmanns að sé að ræða fullnægjandi húsnæði. Að við stöndum ekki frammi fyrir því að vera komið með vöruskemmurnar fullar af fólki í svona miður góðu standi, þar að segja skemmurnar eða húsnæðið eða hvað það er, að við séum með einhvers konar skilyrði, en ég held að við séum nú alveg með það líka af því að þetta þarf auðvitað að vera viðurkennt íbúðarhúsnæði til þess að fá húsaleigubætur eða húsnæðisbætur, en það er þetta með að þetta þurfi allt að vera svona prívat sem að ég held að líka bara með þróun borgarinnar, höfuðborgarsvæðisins og mögulega líka annarra byggðakjarna á landinu þar sem húsnæðisskortur hefur verið og líka bara kannski breyttur hugsunarháttur. Það þurfi ekki alltaf að eiga allt út af fyrir sig, að þurfi ekki að búa stórt. Manni finnst einhvern veginn eins og þetta sé að breytast svolítið hjá okkur. Að við séum alveg til í að fara aðeins aftur tilbaka og jafnvel deila svolítið okkar á milli húsnæði og öðru. Bryndís Haraldsdóttir, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvari og einmitt að benda sérstaklega á þetta. Auðvitað er mikilvægt að við notumst við, mannshæmandi íverurými, viðurkennt húsnæði, en svo lengi sem við getum kannski hætt aðeins þetta sér baðherbergi, sér þetta, sér hitt. En ég tek heils hugar undir það og það er auðvitað þróun sem við verðum með öllu móti að stoppa, að þegar fólk býr í ósamþykktu atvinnuhúsnæði og það er út frá svo mörgum ástæðum. Bæði þá geta slík húsnæði oft bara hreinlega verið mannskemmandi eða það er ekki nægt rým, birta og annað þess háttar, en ekki síst út frá brunavörnum. Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins hefur ítrekað farið yfir þessi svæði og bent sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu á þetta og þau með einhverjum hætti reynt að berjast fyrir því og ég þekki sjálf dæmi þessi mitt bara hjá litlu sveitarfélagi að byggingarfulltrúi segir ég skil ekki af hverju við erum að greiða hér bætur
til þessara aðila sem eru í þessu hérna húsnæði. Sko. Þetta uppfyllir ekki skilyrðið að vera sæmilegt íbúðarhúsnæði. Þá koma á móti einhver félagsleg sjónarmið hérna hinum megin, því að þetta er kannski eina það sem í boði er og annað. Þannig að þetta er vissulega vandrötuð leið hvað þetta varðar og þess vegna skil ég mjög vel að við verðum að hafa einhverja viðurkenningu á því að þetta sé svona, ég var að segja, íbúðarhæft. En ég held að við hv. þingmaður séum sammála það að það þurfi ekki alltaf þessi sérákvæði og hv. þingmaður kom aðeins inn á þetta með nýja kynslóð eða svona breytta tíma og ég held einmitt að það sé svolítið ný kynslóð sem gerir öðruvísi kröfur og vill kannski binda minni af fjármunum í steypunni og nota fjármuni meira í annað. En á sama tíma held ég að við verðum líka að tryggja það sé svona fjölbreytileiki og ákveðið svona valfrelsi hvað það varðar, þannig að það bjóðist mismunandi lausnir þegar kemur á húsnæðismarkaðinn. Þetta frá andsvari og næstu eftir andsvar á 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég er bara svona að velta fyrir mér út frá þessari umræðu og ég kannski byrjaði að þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu, góða yfirferð. Ég velti fyrir mér hvort að á þetta ekki bara að vera þannig að fjármagnið, það er að segja þessar húsnæðisbætur, bara fylgi einstaklinginum hver sem hann er og hvar sem hann kýs að búa. Hvort að það sé ekki bara svona réttasta niðurstaðan og hvort að hv. þingmaður sé í ljósi þessa, ég segjum svona, þessum fyrirvara hvort að möguleikin á því að leiguverð geti hækkað út frá þessum bótum, hvort að hv. þingmaður sé með hugmyndir að einhverjum aðgerðum eða telur nauðsynlegt eða þörf á því að fara í einhvers konar aðgerðir til þess að stemma stigum við þá þróun að leiguverð hækki bara með þessum bótum. Svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég ætla að byrja nú að ítreka það að ég er almennt hlynnt því að við séum með öryggiskerfi til að hjálpa þeim sem á hjálpinni þurfa að halda. Þannig að ef að hv. þingmaður var að tala einhvers konar borgarahúsnæðisstuðning þá var ég ekki hlynnt slíku, svo það sé hér tekið fram. Þannig að mér finnst að ef við erum að verja fjármunum til þess að styðja fólk að þá sé það fyrir þá sem á aðstoðinni þurfa að halda. Hvað aðgerðir varðandi hækkun á leiguverði sem hefur verið töluvert til umræðunni hér, þá til dæmis hafa einhverjir talað eitthvað þak, leiguþak. Ég óttast að það væri bara hreinn hryllingur og myndi hafa eitthvað mjög neikvætt í för með sér að fólk bara færi utan markaðar að leigja svart og annað. Þannig ég óttast að það myndi ekki ná fram þeim kannski góðu markmiðum sem fólk vill hafa, að það sé svona einhver stöðugleiki á leigumarkaði. Hvað aðgerðir varðar, þá held ég að það snúi fyrst og fremst á auknu framboði. Þetta er fyrst og síðast ákveðinn markaður og þar ráða ákveðin markaðslögmál framboðs og eftirspurnar. Þannig að með auknu framboði þá ætti verðið að lækka. Og þá vil ég nefna það, þessi breyting gæti einmitt kannski haft áhrif á það. Því að ef að lögin í dag að stýra fólki fyrst og fremst inn í litlar einingar, sem bara mjög takmarkað framboð af, og eru auk þess einingar sem mjög gjarnan rata inn í Airbnb, útleigu til ferðamanna, að þá einmitt gæti þetta opna möguleikann á leigu stærri húsnæðis og mögulega haft einmitt þau áhrif að þetta væri til lækkunar á markaði. Halldóra Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir andsvar öðru sinni. Já, forseti, þetta er bara mjög góður punktur inn í umræðuna með þetta einmitt að fólk færi þá í meira mæli inn í stærra húsnæði þar sem skortur á minna húsnæði. Mér finnst það bara mjög góður punktur. Ég var alls ekkert að tala einhver svona borgaralaunapælingu út af því að sjálfsögðu skerðast þessar húsnæðisbætur eftir tekjum, þannig að þær myndu alltaf bara fara til þeirra aðila sem þurfa á því að halda. Ég er bara svona að velta fyrir mér út af því að ég heldur ekkert neitt hrifin af flóknum lögum. Hvort að það væri ekki bara réttast að húsnæðisbæturnar myndu bara fylgja einstaklinginum. Það er að segja að þeim einstaklingi sem þarf að því að halda augljóslega og ekki þá að skerðast út af því að hann með of háar tekjur. En hvort að þetta væri ekki bara eitthvað sem væri í boði fyrir alla sem á leigumarkaðinum og með lágar tekjur og þurfa á þess að halda. Og það þyrfti ekkert að setja svona ofboðslega stífan
ramma í kringum hver hefur rétt á því og eftir því hvaða húsnæði hann velur sér. Þetta er bara svona auka frelsi einstaklingsins til þess að velja, kjósa sér stað til þess að búa og að fjármagni bara fylgi þeim sem þurfa á því að halda. Bryndís Haraldsdóttir, annar þingmaður hv. Suðvesturkjördæmis, tekur til máls og svarar andsvari síðar. Forseti, jú, það er einmitt svona frelsi einstaklingsins sem alveg hljómar mjög vel í mín eyru í þessu máli sem öðrum. Mig langaði aðeins að fá líka tækifæri til að koma því á framfæri sem mér láðist að nefna hér áðan, vegna þess að ég sá það að þegar ég fór að leita á Veraldarvefnum að þá er nýleg einmitt skoðanakönnun sem að Íbúðalánasjóður lét gera fyrir sig varðandi leigumarkaðinn, og hv. þingmaður vísaði aðeins í ákveðinn hluta þeirra könnunar eða annarra kannana á þeim tíma, en þar kemur í ljós að leigumarkaðurinn er ekki síður stór einmitt út á landsbyggðinni. Það er oft talað hann eins og sé fyrst og fremst á höfuðborgarsvæðinu, en það kemur í ljós að það munar bara mjög litlu og það er ákveðin svæði tekin út eins og Reykjanes þar sem er bara mjög hátt hlutfall leiguhúsnæðis og væntanlega kemur til vegna þess framboðs sem kemur eftir að herinn fer og þegar það svæði er gert upp. Ég gerir ráð fyrir því að það hafi svolítið áhrif á þetta. En þá finnst mér einmitt áhugavert að skoða það hvaða áhrif þetta gæti haft á landsbyggðinni þar sem er minna af fjölbýlum og meira af stærri húsum og húsnæði og gæti þar af leiðandi svolítið opnað þennan möguleika. Þannig að ég bara hvet hv. þingmann Halldóru Mogensen, sem jafnframt er formaður velferðarnefndar, sem fær þetta mál til sín, að skoða það vel og vandlega, einmitt hvort að horfa eigi bara á einstaklinginn óháð því hvort að viðkomandi flokkast sem öryrki eða námsmaður og ef hann bara uppfyllir ákveðin skilyrði að þurfa á húsnæðisbótum að halda, þá ætti hann rétt á því. Og þá held ég svona í fljótu bragði, ég viðurkenni það að ég er ekki búin að leggjast yfir þetta, það væri þetta orð þarna sér fyrir framan baðherbergi og eldunaraðstöðu sem hlutinni snerust kannski um. En svo vil ég jafnframt ítreka það sem ég sagði hérna áðan, að eins og maður aðhyllist oft einfalda lagagerð, þá er oft alls konar ástæður fyrir hlutunum, þannig að ég hygg að nefndin þurfi að leggjast vel yfir þær umsagnir sem berast og fá til sín góða gesti til að fara vandlega yfir þetta. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Af dagskrá er tekið 10. dagskrármálið. Tekið er fyrir 11. dagskrármálið virðisaukaskattur, frumvarp. 52. mál á þingskjali 52, 1. umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi breytingu á lögum virðisaukaskatt. Þetta mál var áður lagt fram á 146. og 148. löggjafarþingi en hlaut ekki afgreiðslu og er nú lagt fram að nýju óbreytt. Með frumvarpinu er lagt til að einnota og margnota tíðavörur, þar með talin dömubindi, tíðatappar og álfabikarar ásamt öllum tegundum getnaðarvarna, falli í lægra þrep virðisaukaskatts. Markmið frumvarpsins er að stuðla að bættri lýðheilsu með því að draga úr kostnaði vegna nauðsynlegra hreinlætisvara ásamt því að jafna aðstöðu notenda mismunandi forma getnaðarvarna. Með þessum leiðréttingum færist Ísland nær þeirri þróun sem hefur orðið í öðrum ríkjum með tilliti til aðgengis að nauðsynlegum hreinlætisvörum og getnaðarvörnum á undanförnum árum. Í dag eru tíðavörur kvenna og allar getnaðarvarnir nema smokkar skattlagðar í efsta þrepi virðisaukaskatts 24%. Venjan hefur verið sú að nauðsynjavörur séu í neðri virðisaukaskattþrepi sem í dag er 11%. Þar er að finna vörur eins og matvæli, margnota bleiur og aðrar vörur til manneldis. Þó eru fleiri vörur og þjónusta sem er í neðra þrepinu, sem dæmi má nefna útleigu hótelherbergja, þjónustu ferðaskrifstofa, afnotagjöld, sjónvarpsstöðva, sölu tímarita og dagblaða, geisladiska og fleira. Það verður því að teljast heldur óeðlilegt og furðulegt að þessar miklu nauðsynjavörur sem hér er rætt séu skattlagðar í efra skattþrepi. Hér er enda aðeins að ræða vörur sem konur nota. Það er dýrt að vera kona, forseti. Rannsókn sem framkvæmd var 2016 sýndi fram á að sambærilegar vörur kostuðu að meðaltali 7% meira þegar þær voru markaðssettar til kvenna. Hér er ég að vísa til þess sem hefur verið kallað bleiki skatturinn. Hann lýsir því þegar að vara kostar meira einfaldlega því að hún er í bleikum pakningum frekar en svörtum, hvítum eða bláum.
Það að færa tíðavörur og getnaðarvarnir kvenna í neðra virðisaukaskattsþrep er ekki bara sanngjarnt, heldur er það sjálfsagt réttindamál. Enginn kostnaður er áætlaður vegna þessara breytinga en áætlað tekjutap vegna virðisaukaskatts er 41,99 milljónir króna á ári. Á móti skilar bætt lýðheilsusparnaði í heilbrigðiskerfið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. flutningsmanni fyrir kynninguna á þessu máli sem hefur áður komið hér fram. En það eru breytingar á lögum virðisaukaskatt á tíðavörum og getnaðarvörnum. Ég held að þetta sé svona í ljósi þess að hvernig umræðan hefur verið hjá okkur í dag, í ljósi þess að við höfum að ræða jafnréttismál og annað slíkt, að þá er mjög athyglisvert það sem að hv. frummælandi hér sagði að ef eitthvað er pakkað í bleikt, að þá kostar það meira. Er það í alvöru raunin svoleiðis sú? Hvað þýðir það? Hvað segir það nú okkur okkur mannskepnuna eða kvenfólkið og karlmennina? Ég bara skil ekkert í þessu af því þetta hlýtur að vera sameiginlegt mál okkar allra. Af hverju smokkar í lægra þrepi heldur en aðrar getnaðarvarnir? Við hljótum að þurfa að hafa einhverja samfellu í þessu, það liggur bara ljóst fyrir. En eins og kemur niður í fram í greinargerð, með leyfi forseta, markmið frumvarpsins er að stuðla að bættri lýðheilsu með því að draga úr kostnaði vegna nauðsynlegra hreinlætisvara ásamt því að jafna aðstöðu notenda mismunandi forma getnaðarvarna. Þetta finnst mér bara alveg sjálfsagt að gera, það sem áður hefur komið fram að ég er mikill jafnréttissinni og við þurfum að gæta jafnræðis. Og með þessari leiðréttingu þá er því haldið fram hér að Ísland myndi færast nær þeirri þróun sem er orðið í öðrum ríkjum með tilliti til aðgengis að nauðsynlegum hreinlætisvörum og getnaðarvörnum á undanförnum árum. Og það er vel, það er reyndar ekkert vísað í hvaða þjóðir það eru og væri nú forvitnilegt að sjá það. En nú sér maður það að ýmsar tíðavörur liggja frammi ókeypis á nokkrum stöðum. Það er bara gott, það er fínt að auka aðgengi að þeim og það er mikið hagræði því fyrir til dæmis ungar stúlkur og jafnvel eldri konur og allavega að hafa aðgengi að þessu. Þannig að ég held að þetta sé bara hið besta mál. Það hefur áður komið fram hér en það er nú oft með góð mál og þau þurfa að koma nokkuð svona fram til að ná í gegn. En ef að þetta er leið og eitt púsl í það spil að bæta lýðheilsu, þá er ekki hægt annað en að taka bara undir það og vona að þetta nái hér fram að ganga. Þannig að ég vil bara þakka flutningsmönnum fyrir að koma með þetta hér fram og fylgist spennt með framgangi þess. Bryndís Haraldsdóttir, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, tekur til máls. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Halldóri Mogensen fyrir sína ræðu og þetta frumvarp hér. Og ég þakka líka hv. þingmanni Þórunni Egilsdóttur fyrir að það var eiginlega spurningi mín og vangavelta að þetta var til smokkana. Og ég viðurkenni fákunnáttu minna, það kom mér verulega óvart að heyra það að smokkar væru í lægra þrepi en aðrar getnaðarvörnir í efra þrepi og mér finnst það töluvert misræmi í þeirri staðreynd. Almennt er ég þeirrar skoðunar, eins og hefur kannski komið fram áður, að ég vil hafa lög sem skýrust og einföldust og hafði lengi talað fyrir því að við værum bara með eitt virðisaukaskattsþrep. Það er alltaf ákveðin flækja í því fólgin að vera með fleiri þrep og þetta hér er augljóslega svona eitt dæmi um það. Nú veit ég að svo er líka hægt að færa alls konar rök fyrir hinu eins og oft er þegar farið er ofan í þetta, þannig að mér langaði nú bara að segja að mér finnst þetta mjög áhugavert og full ástæða til þess að skoða þetta frekar. Ég held að ég geti líka svarað hv. þingmanni Þórunni Egilsdóttur með það að það er margsannað að bleikar vörur eru dýrari. Það er ótrúleg staðreynd
það segir kannski líka allt of mikið okkur konur sem neytendur að við látum slíkt yfir okkur ganga og þannig búa til þennan markað að það að hreinlega þegar vörum pakkað í bleikt og markaðsetta sérstaklega gagnvart okkur að þá virðumst við vera tilbúin að borga fyrir það hærra verð. En ég bara fagna þessari tillögu og ítreka það sem ég hef áður sagt. Mér finnst alltaf mikilvægt að lögin séu einföld. Virðisaukaskattslögin eru það ekki nægjanlega með þessum nokkrum þrepum og ég tala ekki þegar við förum svo taka ákveðna þætti og taka þau út úr lögunum eða setja þau í núllþrepið að þá flækist þetta alltaf meira og meira. Þetta gerir það líka að verkum að eftirlit með virðisaukaskatti og brotum og svikum á því er erfiðari eftir því sem að þetta er flókið. En í ljósi þess að við búum hvort sem er við þetta fyrirkomulag að þá finnst mér full ástæða til að skoða það hvort að þessar vörur sem hér eru tilgreindar, getnaðarvarnir og tíðavörur, ættu ekki með réttu að falla í lægra þrep virðisaukaskattsins. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 12. dagskrármálið. Náttúruhamfaratrygging Íslands. Frumvarp 183. mál á þingskjali 186, 1. umræða og til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason, sem ekki er hér þá í salnum en gefur væntanlega von bráður. Hlé verður nú gert á þessu fundi í 5 mínútum. Fundinum er frestað til klukkan 4:30. Fundi frestað.
Fundi fram haldið á Alþingi. Útbýtt á fundinum á þingskjali 513 veiðigjald, nefndarálit, fyrsta minnihluta atvinnuveganefndar, á þingskjali 514 þýðing á íslenskum lögum og reglugerðum, skriflegt svar heilbrigðisráðherra, á þingskjali 513 rafræn skráning á dýrasjúkdómum og lyfjameðhöndlun, það er skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, á þingskjali 517 framvinda stefnumótandi byggðaáætlunar 2014 til 2017, skýrsla frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra og á þingskjali 521 þungunarrof, stjórnarfrumvarp. Tekið nú fyrir 12. dagskrármálið, Náttúruhamfaratrygging Íslands, það er frumvarp 183. mál á þingskjali 186, 1. umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég mæli hér með fyrir frumvarpi til breytinga á lögum um náttúruhamfaratryggingu Íslands, nr. 55 frá 1992, með síðari breytingum. Meðflutningsmenn mínir á þessu frumvarpi eru 6 hv. þingmenn, þau Ari Trausti Guðmundsson, Ásmundur Friðriksson, Birgir Þórarinsson, Oddný G. Harðardóttir, Ólafur Ísleifsson og Vilhjálmur Árnason, og koma þau úr 5 stjórnmálaflokkum hér á Alþingi. Samkvæmt 1. grein frumvarpsins er lagt til að bætt verði inn í á eftir orðinu skriðufalla í 4. grein laganna um náttúruhamfaratryggingu Íslands orðinu skýstróka. Í 2. grein frumvarpsins er lagt til að við lögin bætist ákvæði til bráðabirgða svohljóðandi: Stjórn Náttúruhamfaratryggingar Íslands skal bæta tjón sem varð af völdum skýstróka sem gengu yfir Álftaver í Skaftárhreppi í ágúst 2018. Loks er í 3. grein gert ráð fyrir að lögin taki gildi þá þegar. Herra forseti, með þessu frumvarpi er lagt til að Náttúruhamfaratrygging Íslands skuli einnig vátryggja gegn tjóni vegna skýstróka. Í 4. grein núgildandi laga er að finna tæmandi talningu á þeim náttúruhamförum sem Náttúruhamfaratrygging Íslands nær yfir. Þannig bætir tryggingin tjón vegna eldgosa, jarðskjálfta, skriðufalla, snjóflóða og vatnsflóða. Stuttu síðan kraftmiklir skýstrókar ollu miklu tjóni hérlendis. Skýstrókarnir voru staðbundnir og fóru yfir bæinn Norðurhjáleigu í Álftaver í Skaftárhreppi 24. ágúst síðastliðinn. Nærliggjandi bæir fóru ekki illa út úr hvassviðrinu en í Norðurhjáleigu rifnuðu þök af húsum, stór jappi með kerru þeyttist út í skurð, girðingar lögðust á hliðina og brak og járnplötur feyktust alltaf kílómetra frá bænum. Mikil mildi var að íbúar voru ekki heima þegar strókarnir gengu yfir bæinn. Þekkt er að skýstrókar myndist hér á landi en það er afar sjaldgæft að þeir séu eins kraftmiklir og valdi eins mikilli eyðileggingu og raunin varð í Norðurhjáleigu. Skýstrókar í raun fyrirsjáanlegt veðurfyrirbrigði með réttum tækjum og tólum. Þannig er spáð fyrir slíka stróka í Bandaríkjunum á svæðum þar sem þeir eru algengir. Hér á landi er hins vegar ekki til staðar tækjabúnaður til að spá fyrir skýstróka. Veðurstofan hefur reynt að fjölga veðursjám landið. Hægt er að sjá skýstróka á slíkum sjám en að sögn veðurfræðings yrði eftir sem áður ólíklegt að hægt er að spá fyrir þá. Það teldist heppni ef strókur myndaðist í nágrennum við veðursjá sem sæjan. Og jafnvel þótt það gerðist væri viðvörunartíminn einungis á bilinu 10 til 20 mínútur. Ljóst er að fátt er hægt að gera á þeim tíma annað en að forða fólki af svæðinu. Þannig er með engu móti hægt að undirbúa sig fyrir slíkan atburð sem getur valdið stórkostlegri eyðileggingu og tjóni. Samkvæmt almennri skilgreiningu orðabókar á orðinu náttúruhamfarir er átt við hamfarir af völdum náttúruafla. Er þá jafnan átt við óviðráðanlega stór atburði í náttúrunni sem valda tjóni eða mannskaða en ljóst er að skýstrókar falla skýrlega undir þá skilgreiningu. Að mati flutningsmanna er brýnt að bregðast við og tryggja að tjón sem hlýst af slíkum náttúruhamförum verði bætt. Þar sem Náttúruhamfaratrygging Íslands tryggði með þessari breytingu gegn tjón af völdum þessa afar sjaldgæfa veðurfyrirbrigðis hér á landi telja flutningsmenn rétt að bæta við lögin ákvæði til bráðabirgða sem mælir fyrir skyldustjórnar Náttúruhamfaratryggingar Íslands að bæta það tjón sem varð á bænum Norðurhjáleigu í Álftaveri, Skaftárhreppi af völdum skýstrókanna 24. ágúst síðastliðinn.
Eftir þetta frumvarp var lagt fram hefur mér borist ábendingar fleiri hamfarir sem ekki eru samkvæmt orðanna hljóðan að finna í þessum lögum náttúruhamfaratryggingu Íslands. Nefni ég til dæmis og vil vekja athygli þingheims á skógar og eða gróðureldum. Og alls ekki óhugsandi að gætu valdið umfangsmiklu tjóni hérlendis í náinni framtíð og ekki vanþörf á því að stjórnvöld taki afstöðu til þess með hvaða hætti ríkisvaldið myndi bregðast við ef slíkir atburðir yllu hér umfangsmiklu tjóni eins og fjölmörg dæmi og nýleg dæmi eru í nágrannalöndum okkar. Nú loks leið ég mæli fyrir því að frumvarpið verði sent í allsherjar- og menntamálanefnd, þá tel ég mikilvægt að við þessa endurskoðun að það verði hugsað til ýmissa annarra náttúrufyrirbrigða eins og til dæmis, mér hefur bent á það til dæmis að ef að loftsteinn kæmi niður, þá myndi bæta það tjón, ef það yrði umfangsmikið tjón á því sem dæmi. En raunhæft dæmi eru auðvitað gróður og skógareldar og við megum alveg búast við því við Íslendingar að það muni gerast í náinni framtíð, einnig með tilliti til loftslagsbreytinga, auknum þurrkum, hugsanlega, aukning á skógum og gróðurlendi sem verður sífellt umfangsmeiri og víðfeðmari og hugsanlega hefur ekki verið hugsað til þess hvernig þeir eru best varðir fyrir slíku, þar að segja með skjólbeltum eða með auðum svæðum þar á milli. Þannig að þetta er raunveruleg hætta og vil bara vekja athygli á því líka um leið og ég mæli fyrir þessu frumvarpi hér. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Forseti. Ég þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir framsöguna og framlagningu þessa frumvarps er varðar breytingar á lögum náttúruhamfaratryggingu Íslands. Nú er það svo að það var bara hér á síðasta ári að við tókum einmitt þessi lög til endurskoðunar og þá breyttist nafnið einmitt í Náttúruhamfaratryggingu Íslands úr Viðlagatryggingu Íslands sem verið hafði. Og virðulegur forseti, ég á nú sæti í efnahags- og viðskiptanefnd þar sem við tókum þetta fyrir einmitt ég held ég fari rétt með á síðasta ári eða síðasta þingi og þá spannst töluverð umræða einmitt þetta náttúruhamfarir og við fórum nú meira í umræðinu það hvað er af mannavöldum. Fengum meðal annars jarðfræðiprófessor til okkar á fund og þetta var mjög upplýsandi allt saman þessi umræða. En mér þykir gott að hv. þingmaður nefndi einmitt gróður og skógarelda. Ég held að það sé full ástæða til þess að skoða þetta og ekkert því til fyrirstöðu að við förum betur yfir þennan lagabálk í hv. efnahags- og viðskiptanefnd. Og mér langaði bara aðeins að vitna hér niður í bréf frá stofnuninni sem þá hét Viðlagatryggingar Íslands og heitir núna í dag eftir samþykkt laganna Náttúruhamfaratryggingar Íslands, minnisblað sem þeir sendu okkur í meðfram umræðu okkar frumvarpið sem lá fyrir á síðasta þingi. Með leyfi forseta. Stofnunin telur mikilvægt að ákvæði bótaskyldu stofnana vegna tjónsatburða séu eins skýr og unnt sé. Slíkt er mikilvægt fyrir stofnunina ekki síður fyrir eigendur sem vátryggja eignir sínar hjá stofnuninni gegn náttúruhamförum. Í núverandi lögum er kveðið á að VTÍ, eins og stofnunin hét þá, skuli vátryggja gegn beinu tjóni af völdum eftirfarandi náttúruhamfara, eldgosa, jarðskjálfta, skriðufalla, snjóflóða og vatnsflóða. Tilgangurinn með rekstri viðlagatrygginga er og hefur frá upphafi verið að vátryggja gegn því sem er utan mannlegs máttar að hafa stjórn á. Túlkun á bótaskyldu fram til þessa hefur í samræmi við það. Tilvitnun lýkur og það var kannski sérstaklega þetta að vátryggja það sem er utan mannlegs máttar að hafa stjórn á og ég hefði, án þess að vera sérfræðingur í því, talið um þetta að skýstrókar væru eitt af því, þannig að ég held að sé full ástæða til þess að skoða það. En velti líka fyrir mér hver afstaða tryggingafélaga er til slíkra tjóna.
því að það kemur líka fram í umsögn þeirra, ég man ekki hvort það var nákvæmlega í þessu minnisblaði sem ég var að vitna til eða í annarri umsögn frá Viðlagatryggingum, að það væri líka mjög mikilvægt að greina af annars vegar það sem að vátryggingafyrirtæki á almenna markaði eru að starfa við og hins vegar Náttúruhamfaratryggingum Íslands. Og mikilvægt að þessi mikilvæga ríkisstofnun sem Náttúruhamfaratryggingar Íslands eru séu ekki að fara inn í svig og bæta það sem að hægt þá líka að vátryggja sig fyrir hjá almennum tryggingafélögum. Þannig að ég veit ekki hvort að hv. þingmaður hafi skoðað það eitthvað, bæði þá hvað skýstróka og svo gróðurelda og skógarelda varðar. Og ef svo þá væri ágætt að hann kæmi hér upp og sagði okkur aðeins frá því, en annars hygg ég að við í nefndinni munum fara sérstaklega yfir það mál. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Herra forseti, ég fagna mjög þessu máli sem lagt hér fram, því að þetta verkefni sem við þurfum að taka vel utan um, og ég skil það mjög vel að þeir sem lenda í skýstrók og sjá þarna heimili sitt hætt í sundur og verða fyrir miklu tjóni, að það mjög erfitt að upplifa það á fyrstu stundum þar eftir að þú ert ekki tryggður fyrir þessum hamförum. En þá huggum við aðeins orð hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur hér áðan það að það hefur verið breytt þannig að lögin segðu í dag eða það væri túlkað þannig að það sem væri utan mannlegs máttar að hafa stjórn á að það væri hugsanlega tryggt, en auðvitað þarf þetta að vera skýrt þannig að það sé ekki hægt að toga og teygja hlutina. En það nefnilega þannig að vöktun náttúruvár á Íslandi hefur aukist mjög mikið á síðustu árum, og eftir samtal mitt við Veðurstofuna sem tengdist í rauninni vöktun á Svínafellsheiðinni í Öræfum, þar sem yfirvofandi hætta á berghlaupi á stærðarskala sem við höfum aldrei séð áður, að þá þessi umræða mjög vakandi í mínu sveitarfélagi, sveitarfélaginu Hornafirði. Og þarna hefur fólk verið að hugsa einmitt það stöðu trygginga hjá þeim sem eru á því svæði sem hugsanlega berghlaup gæti náð yfir. En samkvæmt samtali mínu við Veðurstofuna þá verið að óska eftir auknum vöktunum á ýmsum svæðum á landinu þar sem fólk telur og hætta á ýmissi náttúruvá, og beiðni fyrir áhættumat hefur aukist líka mjög mikið þar sem að fólk meira vakandi fyrir þessum hlutum og varðandi skipulagsmál og annað slíkt. Og ferðamenn og Íslendingar eru náttúrulega bara á ferðinni víðar heldur en áður hefur verið landið, og verið að skipuleggja ferðaþjónustu og annað slíkt. En þarna eru loftslagsbreytingar sem að koma mjög þarna inn, og til dæmis bara í þetta berghlaup þar sem að jökull að hopa og það los í jarðvegi og annað slíkt. En þarna þetta mál sem verið að ræða hér í þessu frumvarpi, skýstrókarnir, að það ekki spurning að þetta fyrirbrigði sem við eigum örugglega eftir að sjá meira af, þannig að það þá gott að þeir sem hugsanlega þurfa að forða sér undan þessum fyrirbrigðum í framtíðinni að geti þá allavega átt einhvern að halla sér að með tryggingar þegar að því kemur. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Hér ræðum við frumvarp til laga um breytingu á lögum um Náttúruhamfaratryggingu Íslands. Ég vil þakka hv. flutningsmönnum fyrir að koma með þetta hérna inn og hv. fyrsta flutningsmanna Karli Gauta Hjaltasyni fyrir framsöguna og yfirferðina á þessu máli. Það ýmislegt að breytast hjá okkur hér á landi, bæði varðandi náttúrufar og veðurfar með breyttum tímum. Það breytt veðurfar í heiminum og við sleppum ekkert við það, og
það sem gerðist til dæmis var ekki hér á Vesturlandi fyrir nokkuð síðan, þar voru menn að glíma við sinuelda í lengri tíma. Það er eitthvað kannski sem hefði ekki verið raunveruleiki fyrir einhverju síðan. Hér skógrækt aukist til muna og það breytir ýmsu og kannski fjölgar áhættuþáttunum hér á landi með því. Svo er annað að jöklarnir hopa og það hefur áhrif á umhverfið það sem þar er í kring. Þar er hætta á framhlaupi jarðvegs, berghlaupum og öðru slíku. Þannig að við þurfum kannski að undirbúa okkur fyrir ýmsar breytingar. Og það sem kannski ýtti mönnum til að setja þetta mál hér fram er það sem gerðist hér að sjaldgæfu atburðir að hér fór skýstrókur mjög öflugur yfir. Vissulega er það þekkt fyrirbrigði hérna en það er mjög sjaldgæft og það er mjög sjaldgæft að þau séu eins kraftmiklir og var hér raunin í norðurhjáleigu. Og það hlýtur að vera svakaleg tilfinning að standa uppi, heimilið og allt horfið og engar bjargir til ráðstöfunar og ekkert sem hægt er að grípa í. Þannig að mér finnst eðlilegt að við skoðum þessi mál, að líkt og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir fór yfir, að það voru þessi mál, tryggingamál, öll til yfirferðar hér í þinginu og nú erum við búin að breyta því sem kallað var viðlagatrygging í náttúruhamfaratryggingar og í því stendur eins og fram kemur hérna í greinargerðinni að þar stendur að tryggingin bæti tjón vegna eldgosa, jarðskjálfta, skriðufalla, snjóflóða og vatnsflóða. Og fram kemur þarna líka að stuttir síðan að kraftmiklir skýstrókar ollu miklu tjóni hérlendis. Skýstrókarnir voru staðbundnir og fóru við bæi Norðurhjáleigu í Álftaveri í Skaftárhreppi. Nærliggjandi bæir fóru ekki illa út úr hvassviðrinu en í Norðurhjáleigu rifnuðu þök af húsum, stór jeppi með kerri þeyttist út í skurð. Girðingar lögðust á hliðinu og brak og járnplötur þeyttust allt að kílómetra frá bænum. Og þá mikil mildi að enginn var í húsinu og enginn var heima af því að undan þessari náttúruvá er erfitt að forða sér. Þetta gerist snöggt og gerist hratt og það er bara mildi ef hægt er að bjarga fólki af þessum svæðum. Það verður engum eignum komið undan eða gerðar einhverjar ráðstafanir varðandi það. En samkvæmt almennri skilgreiningu orðabókar að þá eru náttúruhamfarir, þá er átt við hamfarir af völdum náttúruafla. Ég myndi ætla að vindar og skýstrókar af þessu tagi myndu teljast undir náttúruöfl og óviðráðanlega stór atburð í náttúrunni sem valda tjóni eða mannskaða, en ljóst er að skýstrókar falla skýrlega undir þá skilgreiningu og það kemur hérna fram í greinargerðinni og ég held að við getum tekið undir það. En þetta er eitthvað sem við þurfum klárlega að skoða, bara í ljósi breyttra aðstæðna. Við þurfum alltaf að vera að mæta einhverju nýju. Þegar af stað var farið þá hafði þessir atburðir ekki átt sér stað og þess vegna var líklega þetta ekki undir í þessu regluverki. En ég bara vil þakka fyrir að þetta sé komið fram. Þetta er vel umhugsunarefni. Við þurfum aðeins að velta fyrir okkur bara nýjum hliðum á þessu máli og það getur ekki verið notaleg tilfinning að sjá heimili sitt hverfa og eins og ég kom hérna áðan. Og í rauninni ekki hægt að ímynda sér það nema standa í þeim sporum sem ég vona að fleiri þurfa ekki að gera heldur en í þessu tilfelli. En því miður þá búum við í harðbýlu landi og það er ýmislegt sem við ráðum ekki við og þar á meðal náttúruöflin. Þess vegna höfum við haft tryggingar en við þurfum að passa að þær séu nógu víðtækar til að hjálpa fólki sem lenda í svona aðstæðum, svona erfiðum aðstæðum og dekka þá kannski það svæði sem almenn tryggingafélög treysta sér ekki til að standa að eða fólk getur ekki tryggt þar, þá þurfum ríkið og samfélagið að stíga þar inn í til að verja íbúa landsins og standa vörð þá. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti.
Mig langar aðeins til þess að ávarpa þetta frumvarp og fagna því að þetta er komið fram og hér er verið að fjalla skýstróka og eðlilega við urðum fyrir, það varð tjón í sumar af völdum skýstróka sem í Skaftárhreppi sem kom öllum svo sem eins og öðrum á óvart og þessar náttúruhamfaratryggingar Íslands þær taka ekki á því. En það var annað tjón hér á Vesturlandi í Hítardal þar sem það féll þar stór skriða í júlí sem olli miklu tjóni, þó ekki á byggingum en á landi vissulega, og til að mynda á Veiðiá. Þar hefur orðið töluvert tjón á ánni og í Hítará og hefur verið talað að ef að ætti að koma ánni í fyrri horf þá þyrfti að fara fram framkvæmdir sem þyrfti að moka allt að 350.000 rúmmetrum til hliðar til þess að hún yrði eins og slík og hún var. Og þá hefur verið kallað eftir því en þetta tjón fellur ekki undir þetta vegna þess að þetta er ekki neitt brunabótamat á ánni sem slíkri. Og mig langar kannski líka til þess að benda á þetta að það væri kannski ástæða til þess að það væri hægt að smeygja þessu inn í þetta frumvarp hvort að hægt væri eitthvað að skoða þetta, og langar líka til að spyrja fyrsta flutningsmann Karl, virðulegan þingmann, alþingismann Karl Gauta Hjaltason, hvort að þetta hafi eitthvað verið skoðað, háttvirtan. En það hefur verið þessi skoðun á svæðinu hefur verið, það hefur verið að láta vinna verkfræðiskýrslu þar sem þessar nauðsynlegu framkvæmdir verða metnar með tilliti til kostnaðar og ávinnings líka. En við erum kannski að horfa fram á breyttar aðstæður í veðurfarinu og loftslagsmálum og nú er til dæmis aðstæður þarna er verið undir eftirliti því að það er von á jafnvel meiri skriðuföllum þarna eftir því sem þegar búið er að skoða fjallið og það er víst á fleiri stöðum eins og fyrir austan. En mig langaði bara til þess að koma þessu að og hvetja flutningsmenn og þá nefndina til þess að skoða þetta, því að eins og segir í greinargerðinni þá taki tryggingin til að bæta tjón vegna eldgosa, jarðskjálfta, skriðufalla, en það verður náttúrulega að vera eitthvað brunabótamat eða eitthvað verðmiði á því tjóni sem það veldur, en þarna getur verið ýmislegt undir sem getur talist verðmæti eins og þetta eins og ég er að nefna. En ég ætla nú bara að koma að þessu og fagna þessu frumvarpi og taka undir það, því sannarlega er þetta eitthvað sem þarf að skoða og einnig til þess að koma þessu að varðandi þessar veiðiár. Takk. Þá tekur til máls fyrsti flutningsmaður þessa frumvarps, hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég nú fyrst leiðrétta varðandi í hvaða nefnd þetta skal vísast. Ég óska eftir því að málinu verði vísað til efnahags- og viðskiptanefndar en ekki eins og ég nefndi áðan. En ég vil í upphafi bara þakka hv. þingmönnum sem hafa tekið til máls undir í þessum lið og það er greinilega mikill áhugi á þessu og mönnum finnst þetta athyglisvert og hafa margar ábendingar og mörg sjónarmið, og kannski helst að með loftslagsbreytingum þá er ýmis ný vá sem að svona banka upp á hjá okkur
eins og aurskriður, minnkandi sífreri í fjöllum sem veldur því hugsanlega að það muni aukast á næstu árum ef að svo heldur áfram sem horfir með loftslagsbreytingar og hlýnun vegna þeirra. Og kannski þarf að skoða það líka í nefndinni hvort það sé einhver viðbrögð sem nauðsynlegt er að grípa til þess vegna. Nú eins og ég nefndi sjálfur varðandi gróður og skógarelda sem ég tel vera bara tímaspursmál. Ef það kemur langur þurrkatími hér á landi þá er stórhætta á því að það blossi upp þannig eldar sem kannski verður illviðráðanlegir, kannski í sumarbústaðabyggðum sem er mjög þéttar og skógrækt þar er ekki skipuleg að því leytinu til og það er engar sérstakar varnir fyrir þeirri hættu. Það er að segja auð svæði eða eitthvað slíkt, ekki nema þá bara vegir sem eru á svæðinu. Þannig að þeir munu leika lausum hala, ef svo má orðið komast, á þessum svæðum ef þeir blossa upp í miklum þurrkum og þá verður illa við ráðið. Það þarf auðvitað að ræða það líka hvort að nefndin skoði þetta eitthvað í samhenginu vegna þess að við höfum verið að minnast á það hér þó að sé ekki í þessu frumvarpi. Nú þá er verið að ræða um skriðuna í Hítardal úr Fagradalsfjalli, hvort það væri æskilegt eða hugsanlegt að tryggingarnar, náttúruhamfaratryggingarnar myndu greiða viðgerð á ánni eða koma inn í réttan farveg. Ég held að það sé nú kannski ekki ráði við náttúruna því leytinu til að breytinni til fyrra horfs er nú kannski mjög erfitt í þessu tilviki þar sem við erum að ræða 100.000 tonna af aur og til þess að koma sér nákvæmlega tilbaka í samt horf. Við erum kannski svolítið langt frá því að fara út í svoleiðis lagað, enda held ég að náttúruminni sjá um það að fiskigengd mun aftur komast í þá horf sem hún var eftir einhvern tíma, einhvern árafjölda og gróður og annað mun ná sér á strik á svæðinu. Nú fleira sem ég ætla að nefna hamfarirnar. Hamfarirnar hafa virkilega verið nátengdar þessari þjóð alveg frá því að fyrstu menn komu hingað. Eitt af því fyrsta sem þeir sjá þegar þeir taka búsetu í landinu það er að hér eru eldfjöll allt land og valdaði miklu búsifum og þeir þurfa að flýja náttúrulega frá þeim stöðum sem þeir höfðu valið sér. Fyrst þeir völdu sér búsetu og flýja undan þessum eldfjöllum og byggðu lagðist af víða í sveitum þegar Hekla og Öræfajökull og fleiri eldfjöll og Katla sýndi mátt sinn. Þannig að við lifum í landi þar sem að náttúruhamfarir hafa verið mjög algengar og við þurfum að hugsa fram í framtíðina hvað getur orðið svo stórkostlegt að það sé ekki að ætlast til þess að fólk sjáu það fyrir, sjaldgæfir atburðir, ófyrirséðir og í frumvarpinu er lagt til að þarna sé bætt við einu sviði hamfara, það er að segja skýstróka sem hafa nú ekki komist mikið í annála hér, allavega ekki að þeir hafi valdið þannig tjóni, en í frumvarpinu er talið að þetta er eitt af því sem tryggingin eigi að greiða í framtíðinni. Þetta sé ófyrirséð, þetta getur valdið miklu tjóni og það er ekki hægt að ætlast til þess að einstaklingarnir beri það, heldur verði samfélagi alltaf að taka þátt í því. Það er ófyrirséð hvar það lendir í hvað skiptið og kannski möguleiki á því að þetta muni aukast á næstu árum og áratugum að svona veðurfyrirbrigði verði hér algengari. Það má alveg ímynda sér það ef að hiti á jörðinni hækkar áfram að það verði algengara. Svo má auðvitað ræða margar aðrar hamfarir eins og við höfum nefnt og margir hafa nefnt hérna sem ætti skoða í leiðinni. Nú það var einhverjir háttvirtir þingmenn ræddu tjón eða náttúruhamfarir af mannavöldum.
Það er kannski ekki af mannavöldum ef það er náttúruhamför, en vissulega getur einhver kveikt eld sem geisar svo í framhaldinu stór svæði. En hún er það ófyrirséð, hún er líka ófyrirséð og getur valdið yfirgripsmiklu og illbætanlegu tjóni á stórum svæðum. Þannig að mér finnst allt í lagi að ræða það undir þessu máli þegar þetta fer til nefndarinnar varðandi gróður og skógarelda og þar með talið auðvitað sinuelda. Annars sem ég ætlaði að nefna var ákvæði í 2. grein afturvirknina. Það minntist nú enginn á það, en þetta hefur áður, það er fordæmi fyrir þessu. Ég ætla að nefna þau. Það er árið 1994, þá féll snjóflóð á Ísafirði og þar fóru undir skíðalyftur sem voru ótryggðar og fengust ekki bættar. Þá var það bætt af þáverandi náttúruhamfaratryggingu sem hét á viðlagatrygging á þeim tíma, og síðan eftir Suðurlandsskjálftann að þá var sú trygging sem gilti á þeim tíma, hún var útvíkkuð og meðal annars var sjálfsábyrgð lækkuð. Þannig að þetta er ekki nýtt ákvæði að þessu leytinu til með afturvirknina. Ég óska bara eftir því að frumvarpið verði sent til efnahags- og viðskiptanefndar og fái þar vandaða og málefnalega meðferð. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum, og það er samþykkt. Tekið er fyrir 13. dagskrármálið. Endurmat á hvalveiðistefnu Íslands. Það er þingsályktunartillaga 47. mál á þingskjali 47, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir þingsályktun endurmat á hvalveiðistefnu Íslands og að tillögunni standa ásamt þeim sem hér stendur Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, Guðmundur Andri Thorsson, Hanna Katrín Friðriksson, Sara Elísa Þórðardóttir, Inga Sæland, Þorsteinn Víglundsson, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og Logi Einarsson, allt hv. þingmenn. Tillagan hljóðar svo með leyfi forseta. Alþingi ályktar að fela forsætisráðherra að endurmeta hvalveiðistefnu Íslendinga og greina þjóðhagslegt mikilvægi veiðanna. Við matið verði meðal annars horft til hagsmuna atvinnugreina eins og ferðaþjónustu og sjávarútvegs og tillit tekið til vísindarannsókna, dýraverndarsjónarmiða og hagsmuna sveitarfélaga. Ráðherra leggi niðurstöður endurmatsins fyrir Alþingi til kynningar fyrir 1. mars árið 2019. Tillaga sama efnis var áður flutt á 148. löggjafarþingi en þá náðist ekki að mæla fyrir tillögunni. En á sama löggjafarþingi voru lagðar fram fyrirspurnir hvalveiðar til forsætisráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra og umhverfis- og auðlindaráðherra. Í svari við þessum fyrirspurnum kom meðal annars fram að frá og með hausti árið 2018 þurfi að taka nýja ákvörðun framhald hvalveiða, bæði með hliðsjón af samfélagslegum og efnahagslegum áhrifum. Vísar forsætisráðherra til þess að fram þurfi að fara raunverulegt mat sem byggist á hugmyndafræði sjálfbærrar þróunar og skoða hvort eðlilegt sé að halda áfram hvalveiðum við strendur Íslands eða ekki. Í svari sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra kom fram að nytsamlegt væri að hafa nýrra faglegt mat á víðari áhrifum hvalveiða en það sem nú liggur fyrir og er frá árinu 2010 og verður vikið að því síðar.
og hefur ráðherra óskað eftir því við Hagfræðistofnun Háskóla Íslands að sú stofnun uppfæri sína skýrslu. Einnig hefur sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra óskað eftir því að Hafrannsóknastofnun geri úttekt á fæðuþörf hvala og vægi þeirra í lífríki sjávar hér við land, þar með talið á áhrifum hvala á fiskistofna við Ísland. Í svari ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra kom fram að ráðherra sé ekki kunnugt að með hvalveiðum sé meiri hagsmunum fórnað fyrir minni og að ráðherra hafi falið Hagfræðistofnun Háskóla Íslands að gera úttekt á þjóðhagslegu mikilvægi hvalveiða og áhrifum þeirra á aðrar atvinnugreinar. Og þá vísaði ráðherra til þess að endurmat á hvalveiðum muni fara fram þegar núverandi 5 ára veiðitímabili lýkur, sem í lok árs 2018. Umhverfis- og auðlindaráðherra vísaði sömuleiðis í sínu svari til þess að ákveðið hafi verið að ráðast í úttekt á því hvaða áhrif hvalveiðar hafa efnahagslega á fleiri atvinnuvegi. Herra forseti. Markmiðið með þessum tillöguflutningi er að fá hvalveiðistefnu Íslendinga endurmetna út frá nýjustu upplýsingum áhrif og mikilvægi veiðanna. Það var í mars árið 2010 sem Hagfræðistofnun Háskóla Íslands gaf út skýrslu þjóðhagsleg áhrif hvalveiða, eins og áður var minnst á. Þar kom meðal annars fram að þjóðhagslega hagkvæmt teldist að halda hvalveiðum áfram. Sá fyrirvari var þó gerður í skýrslunni að niðurstöður hennar gæti þurft að endurmeta á síðari stigum út frá nýjum upplýsingum ferðaþjónustuna, virði umhverfisgæða fyrir Íslendinga eða ímynd þjóðarinnar út á við. Herra forseti, frá því að skýrslan var gefin út fyrir 8 árum síðan hefur hlutur ferðaþjónustunnar í landsframleiðslu ríflega tvöfaldast. Nýrra gagna hefur verið aflað arðsemi hvalveiða sem atvinnugreinar og þá hafa 28 ríki Evrópusambandsins, auk Bandaríkjanna, Ástralíu, Brasilíu, Ísraels, Mexíkó, Mónakó og Nýja-Sjálands afhent íslenskum stjórnvöldum sameiginlega yfirlýsingu þar sem hvalveiðum Íslendinga í atvinnuskyni mótmælt. Verður því að telja að nú séu forsendur til endurmats á þeim grundvelli sem kveðið var á í skýrslu Hagfræðistofnunar sem gefin var út árið 2010. Í nóvember árið 2012 var skipuð nefnd á vegum atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins til að yfirfara löggjöf á sviði sjávarspendýra og setja fram tillögur að stefnumörkun. Á 143. löggjafarþingi var sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra spurður stöðu þeirrar vinnu. Í svari ráðherra kom fram að nefndin hefði fundað 8 sinnum frá því í nóvember 2012 til maí 2013 en hafi ekki skilað lokaskýrslu og væri vinna nefndarinnar því í biðstöðu. Það að nefndin hafi ekki skilað lokaskýrslu og lagt fram tillögur stefnumörkun á skipunartíma sínum rennir enn frekari stoðum undir það að tímabært sé að endurmeta hvalveiðistefnu Íslendinga í ljósi nýrra tíma. Herra forseti. Flutningsmenn gera ráð fyrir að við endurmat stefnunnar verði meðal annars litið til breytinga á atvinnuháttum Íslendinga, hagsmuna útflutningsgreina í sjávarútvegi, landbúnaði og ferðaþjónustu, dýraverndarsjónarmiða, hagsmuna sveitarfélaga og vísindalegra ráðgjafar Hafrannsóknastofnunar. Þá verði gerð grein fyrir umfangi hvalveiðanna, verðmæti afla, fjölda starfa innan greinarinnar og útflutningstekna þjóðarinnar í samanburði við helstu atvinnugreinar landsins eins og sjávarútvegs, landbúnaðar, ferðaþjónustu og iðnaðar. Að þessu sögðu vil ég leyfa mér, herra forseti, að mæla með því að þingsályktun þessi gangi til meðferðar hjá hæstv. Atvinnuveganefnd og til 2. umræðu og vonast ég til að málið fái þar góðan framgang og vandaða
umfjöllun. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, hefur óskað eftir því að fá að veita andsvar. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir kynninguna á þingsályktunartillögu þessari. Ég styð hana og hefði nú þegið að vera meðflutningsmaður en ég var með varamann inni þegar hún var lögð fram sem hv. þingmaður Sara Elísa Þórðardóttir og hún er á málinu. Þannig að stuðningur minn við málið er ótvíræður. Mig langaði hins vegar að spyrja hv. þingmann út í svona kannski aðeins lengra út í viðhorf hans til hvalveiða. Í raun og veru, kannski ekki óháð niðurstöðum úr þessari könnun en svona að því gefnu að við hefðum ekki þessa könnun, ef þetta mál lægi ekki fyrir. Ég tel þetta alveg vera rétta skrefið. Það er að safna upplýsingum og til þess að sannfæra aðra. Ég er sjálfur í rauninni á móti hvalveiðum alveg óháð því hvað kemur úr þessu vegna þess að ég tel að það sé bara mikilvægur hluti af siðferðisþroska mannkyns að ákveðnir hlutir sem áður voru í lagi, hvað varðar meðferð á fólki og dýrum, hætti að vera í lagi. Og mér er mjög illa við þá hugmynd að einhvern tímann gangi þetta tilbaka. Allt í einu, einhvern tímann þykir fólki allt í einu jafnrétti bara ekkert skipta neinu sérstöku máli eða meðferð fólks á hvoru öðru bara ekkert skipta neinu sérstöku máli. Fólk fara að aðhyllast pyntingar og eitthvað slíkt. Mér þætti það mjög vond þróun og ég sé ekki alveg hvernig það sé hægt að snúa siðferðisþróun heimsins við í þessu án þess að snúa siðferðisþróun við. Og á þeim forsendum einum og sér er ég mótfallinn hvalveiðum alveg án tillits til þjóðhagslegra áhrifa þeirra. Þetta í fyrsta lagi. Mig langar að fá vangaveltur hv. þingmanns við þessu en sömuleiðis að þá velti ég bara svolítið fyrir mér hversu raunhæft það sé að meta eitthvað eins og orðstír út á við. Þannig að það sé hægt að mæla það einhvern veginn eða kynna fyrir öðrum þingmannum til upplýstrar ákvörðunar. Ég myndi halda að slík ímynd hún sé ofboðslega afstæð, bæði hér á Íslandi og sömuleiðis fyrir fólki erlendis. Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðurkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og stuðning hans við málið sem er auðvitað gott að heyra um. Hv. þingmaður beindi til mín í aðalatriðum tveimur spurningum. Sú fyrri var í bland sú að hvort að ég væri hvaða skoðun ég hefði á málinu óháð þessari þingsályktun og hins vegar svona siðferðilegs eðlis og svo þetta tengist þetta hvort tveggja. Ég held að það sé skynsamlegt að bíða eftir því að sjá niðurstöðu úr þessari vinnu sem þessi þingsályktun gerir ráð fyrir áður en ákvarðanir eru teknar. Ég held að það sé rétt. Hins vegar get ég alveg sagt að ég hef haft þá skoðun og trúi því en vil gjarnan fá það betur staðfest að á viðskiptalegum grundvelli séu þessar veiðar ekki að skila íslensku samfélagi ávinningi. Og af þeim ástæðum tel ég fyrst og fremst rétt að hætta hvalveiðum. Varðandi siðferðið í því að veiða hvali, þá er ég nú einhvern veginn þannig gerður að ég held að það sé ekki siðferðilega rangt í sjálfu sér að veiða hval. Það verður fyrst, held ég, siðfræðilega rangt að gera það ef að viðkomandi tegundir í útrýmingarhættu eða sérstök ógn stafar af veiðum mannsins, en það eitt og sér að deyða hval tel ég ekki endilega vera siðferðilega rangt þá frekar en að við deyðum dýr okkur til matar í stórum stíl, þannig að ég sé ekki að það sé verra. Ég skal reyna að koma betur að í seinna andsvari. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir nú andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég myndi svona í fljótu bragði halda ef einhver væri mjög hlynntur hvalveiðum að
sá einstaklingur myndi sennilega ekki berjast mjög harkalega fyrir þessu máli vegna þess að ef einhver er mjög hlynntur hvalveiðum þá væntanlega væri það þeim sama, hvað maður segja, væri það meira að skapi þess að það væri bara þessi skýrsla sem þegar til myndi bara lifa áfram sem loka niðurstaðan, samt sem að sé alveg fyrir mér að fólk þeirra skoðunar myndi styðja málið þótt það væri kannski ekki að berjast eitthvað svokalega harkalega fyrir því. Myndi alveg styðja málið til þess að fá fram upplýsingar. Þannig að ég bara ítreka það árétta að ég tel þetta vera rétta skrefið frekar heldur en að fara beint í að banna hvalveiðar sem að ég myndi sjálfur persónulega greiða atkvæði með. Þá er þetta rétta leiðin að fá alla með sér lið og fá fram gögnin sem þarf til að sannfæra fólk sem er líka bara ekki alveg búið að ákveða sig. Hvað varðar siðferðislegu spurninguna þá hugsa ég hafi nú ekki mikið meira að bæta við í þeim efnum heldur fer bara yfir það sjálfur í minni ræðu hér eftir en þakka hv. þingmanni svarið. Svarar andsvari síðara sinn hv. 13. þingmaður Suðurkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Þakka hv. þingmanni. Ég átti eftir að koma að þessu með það hvernig við getum mælt orðspor okkar í útlöndum, hvort að það er gott eða vont. Það er nú svo sem til sjálfsagt alls konar aðferðir til þess að reyna að slá á það. Að minnsta kosti erum við mjög á því að kanna viðhorf ferðamanna til dæmis til Íslendinga, af hverju eru þeir að koma, hvað álit hafa menn á okkur. Það er hægt að nálgast þetta, en ég held að sé ekki hægt að mæla það með svo sem neinni nákvæmni. Ég hugsa nú svona á þess að ég viti það að heimsbyggðin svo sem sé ekki daginn út og daginn inn að velta því fyrir sér hvort að Íslendingar veiða hval, en það eru samt mjög stórir hópar sem gera það og áhrifamiklir hópar og ég held að sé líka alveg full ástæða til þess að taka tillit til þeirra sjónarmiða. Og varðandi það með veiðarnar, eins og ég sagði, ég hallast að því að það sé ekki skynsamlegt fyrir okkur af mörgum ástæðum, bæði viðskiptalegum og einmitt líka þessum orðspors sjónarmiðum að veiða hval. Þannig að þó ég svo sem sé ekkert eldheitur á móti hvalveiðum, en þá er ég samt á móti þeim og þess vegna er ég nú á málinu að vegna þess að ég tel að það muni undirbyggja það að við munum ekki veiða hval. Og skýrslan sem var gerð 2010, hún var gerð með svona nokkrum fyrirvörum eins og ég nefndi í framsögunni og að það kynnu einhverjir hlutir að breytast og það má segja eiginlega öll þau skilyrði sem að sú nefnd eða sá starfshópur gaf sér eru uppfyllt í dag. Þannig að það er fullt tilefni til endurskoðunarinnar. Þannig að ég held að við eigum að ráðast í hana og við erum sammála það, hv. þingmaður, og ég trúi því og treysti að þessi vinna verði sett í gang og skili niðurstöðum og í framhaldi af því sé hægt að móta þessa nýju stefnu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti. Við ræðum hér þingsályktunartillögu um endurmat á hvalveiðistefnu Íslands. Mál sem að ég styð, eins og ég fór hérna yfir í andsvari við hv. þingmann áðan. Mig langar aðeins að gera grein fyrir ástæðunum fyrir því að ég styð bæði þetta mál, en sömuleiðis hvers vegna ég styð það að banna hvalveiðar, jafnvel án þess að fá fram þau gögn sem að þessi þingsályktunartillaga leggur til. Og það kannski hljómar í fljótu bragði eins og ég sé þá að taka ákvarðanir án þess að hafa tilheyrandi gögn fyrir framan mig. Málið er bara það að ég byggi ekki afstöðu mína á endilega nákvæmlega þessum gögnum sem hér er kallað eftir. Fyrir mér nefnilega þá sé þetta í aðeins stærra samhengi og það er í raun og veru þrátt fyrir það að alveg í grunnprinsippinu þá kannski er ekkert eitthvað sérstaklega á móti því að veiða dýr til matar almennt. Og mér finnst skemmtilegur punktur sem ég heyrði nú einu sinni að kannski er betra að kála einum hval heldur en 1000 kjúklingum. Ég kann ekki alveg að meta það hvaða dýr er meira virði siðferðislega heldur en annað, verð ég að viðurkenna. En ég meina við slátrum dýrum til að borða þau bara á hverjum degi og ég hef í sjálfu sér ekki miklar siðferðislegar athugasemdir við það
þótt ég verði að viðurkenna að ég hef áhyggjur af loftslagsmálum eins og er vonandi orðið mjög skýrt og þætti sem sé landbúnaðar í því og hvernig ég get alveg séð fyrir mér umhverfisástæður miklu frekar heldur en beinlínis ástæður grundvallar á því hvort það sé rangt að drepa dýr til matar. Þannig að siðferðisástæða mín gagnvart hvalveiðum byggir í rauninni ekki á því. Þótt ég hafi alveg svona mikla samúð með þeirri siðferðiskenndu að sé einfaldlega rangt að drepa dýr til matar, þá er ég ekki alveg þeirrar skoðunar sjálfur, allavega ekki ennþá, en kannski breytist það með aldrinum. Ég svo sem þori ekki að spá fyrir það. En ég nálgast þetta þannig að ég sé í gegnum mannkynssöguna ýmislegt batna í heiminum. Flest reyndar, ef það er farið. Við erum fleiri en nokkru sinni fyrr, við erum heilbrigðari en nokkru sinni fyrr, við lifum lengur en nokkru sinni fyrr, við erum ólíklegri en nokkru sinni fyrr til þess að fá einhverja hræðilega sjúkdóma og líklegri en nokkru sinni fyrr til að fá lækningar við þeim sjúkdómum. Þetta auðvitað hefur ákveðna fylgifiska með sér sem er ekki endilega jafn jákvæðir, en í almennt finnst mér heimurinn hafa batnað í gegnum mannkynssöguna og heilmikið, bara heilmikið. Eitt af því sem hefur batnað mjög mikið í gegnum aldanna rás og yfirleitt í kjölfar einhverja hryllilegra mistaka er að það sem við getum kallað almennt siðferði batnað mjög mikið. Andstætt því sem margir myndu halda. Margir myndu kannski halda að það væru fleiri stríð núna heldur en áður, það er rangt. Við hins vegar erum meðvitaðir stríðin, sem er gott. Þá erum við reiðubúnir til þess að stöðva þau eða fyrirbyggja þau í sér staði yfir höfuð. En hörmungar stríðs voru almennt ekki jafn fyrirferðarmiklar í almennu viðmóti eins og hvernig það var dásamaður hetjugangurinn í stríðsmunum á sínum tíma og er nú reyndar ekkert lengra heldur en rétt rúm öld. Þetta var ríkjandi viðhorf í Evrópu þegar fyrri heimsstyrjöldin hófst að stríð væri eðlilegur hluti af mannlegu samfélagi og það væri á einhvern hátt glæsilegt og aðdánavert að fara í stríð og verða einhvers konar stríðshetja. Þetta er ekki viðhorf sem ég myndi segja að vera almennt í dag. Mannkyn almennt lítur á stríðsrekstur sem slæman hlut sem eigi að forðast eftir fremsta megni og sé alls ekki eðlilegt ástand samfélaga. Annað sem hefur batnað mjög er það að flest fólk, það er á því að pyntingar sé eitthvað sem eigi aldrei að stunda, aldrei nokkurn tímann. Og það er að vísu því miður að verða ákveðið bakslag þar, þökk sé forseta Bandaríkjanna, sem ég er að reyna að hemja mig við að nota ekki eitthvað fúkur yfir, Donald Trump. En hann sagði til dæmis í kosningabaráttu sinni svokallar vatnspyntingar að þetta er mjög góðar, þetta er bara ekki nógu harðar og lofaði því að ætla að gera miklu verri pyntingar sem sé. En forseti Bandaríkjanna að kalla eftir því og beinlínis segjast ætla að standa fyrir því að verri pyntingar verði notaðar. Bara svona að vefst fyrir einhverjum ennþá hversu gjörsamlega snældur galinn sá brjálæðingur er. Og enn reyni ég að hemja tilfinningar mínar gagnvart honum. En einnig hafa fordómar dottið úr tísku, jafnrétti er komið í tísku, en það er alltaf hætt við því að það verði ákveðið bakslag. Og ég hygg nú að það hafi gerst nokkrum sinnum í mannkynssögunni, það verði einhvers svona bakslag í þessari siðferðisþróun. Hún er því miður eiga sér stað allavega vestanhafs gagnvart pyntingum og sömuleiðis gagnvart fordómum. Fordómar eru einhvern veginn ekki jafn mikið tabú og þeir voru orðnir. Og sú þróun er slæm, en sú þróun er bakslag. Og mér finnst allt slíkt bakslag mjög slæmt. Mér finnst að siðferðisvitund okkar eigi alltaf að þróast í þá átt að bera meiri virðingu fyrir lífi og vera minna sólgin í að refsa, minna sólgin í að meiða. Jafnvel ef við teljum þessa hluti nauðsynlega til að ná einhverjum tilgangi, svo sem til dæmis eins og fangelsisvist, sem við beitum sem einhvers konar neyðarúrræði, en illu neyðarúrræði. Þetta eru illar nauðsynjar, þetta er ekki eitthvað jákvætt. Nú, með réttu öröngu, þá hefur siðferðisvitund heimsins og verulega stórs hluta af honum þróast í þá átt að hvalveiðar séu siðferðislega rangar. Jafnvel ef ég tek ekki sjálfur undir það sjónarmið ennþá, allavega kannski ekki akkúrat núna, að þá finnst mér mjög mikilvægt að bera virðingu fyrir þeirri þróun. Að þetta er stungið upp að það sé rangt að meiða eitthvað og rangt að drepa eitthvað dýr. Og það er klárlega í rétta átt, allavega svo miklu líklegar heldur en hitt. Það sé einhvern veginn
meira í lagi heldur en áður að fara illa með dýr eða drepa þau. Þannig ég sé þetta frekar sem hluta af svona siðferðisþróun, frekar heldur en kannski einstakri siðferðislegri ákvörðun. Hvað varðar ímyndina út á við, sem þáttur í því sem nefnt hér í þessari þingsályktunartillögu og alveg með réttu, þá ennfremur spyr ég mig annarra spurningar heldur en endilega hvað finnst útlendingum hvalveiðar Íslendinga. Mig langar að spyrja líka að því hvernig viljum við vera sem mest til fyrirmyndar? Hvernig verðum við sem mest til fyrirmyndar? Alveg óháð því hvað einhverjum öðrum finnst það. Hvernig verðum við sem mest til fyrirmyndar samkvæmt okkar eigin gildismati? Hver okkar metnaður í því? Ekki bara líta út á við, heldur vera. Og hérna á loka mínútunum mínum að þá langar mig að nefna eitt sem að mér hefur oft fundist pínu lítið þvælast fyrir umræðunni en sem betur fyrir minna í seinni tíð, og það það sem ég ætla að kalla þjóðernisþrjósku. Það auðvitað vel þekkt að Íslendingar eru mjög stoltir af því að vera sjálfstætt ríki og eðlilega, en stundum brýst sú ágæta tilfinning út í ákveðinni þrjósku gagnvart erlendum áhrifum. Í raun og veru án tillits til þess hvort erlendu áhrifin séu jákvæð eða neikvæð. Og við sjáum þetta náttúrulega víða í ýmsum umræðu, en þegar kemur að hvalveiðum þá hef ég allavega þar til frekar nýlega skynjað svona ákveðið stolt í því, svona stolt í villimennskunni eiginlega, og stolt í því að við séum svo hrá og svona einhvern veginn venjuföst í þessu, ég ekki einu sinni alveg viss hvernig ég orða það, ef ég segi alveg. En ég almennt á móti þessari þjóðernisþrjósku. Mér finnst að við eigum að verða fyrir erlendum áhrifum, og mér finnst líka að við eigum að taka þátt í því að verða áhrifavaldar annars staðar. Ég sé ekkert sjálfstætt gildi í því að gera hlutina áfram eins og við gerum þá bara vegna þess að við gerum þá á einhvern ákveðinn hátt. Og það reyndar minnir mig á ESB-umræðuna sem er ofta þá leið að þetta séu aðlögunarferli. Af hverju er það slæmt? Er ekki betra að það sem við notum sama rafmagnstengið? Er ekki betra að við notum sömu formúlurnar til þess að reikna út einhverjar vísitölur og svoleiðis? Er það ekki bara skynsamlegt? Fólk trættið bara svona erlend áhrif bara vegna þess að þau eru erlend. Að því sögðu þá að geta erlend áhrif alveg verið slæm, en þá eigum við bara að meta það út frá því og hafna því út frá því að þau séu slæm en ekki því að þau séu erlend. Það kemur í sjálfu sér ekki málinu við að mínu mati hvort það séu erlend áhrif eða ekki. Og með hliðsjón af því að þá finnst mér einsýnt að við eigum að taka þátt í jákvæðri þróun siðferðisþroska mannkyns, og við gerum það með því að vera til fyrirmyndar, og þar sem ég sé í raun og veru ekki fram á það að við myndum samkvæmt því gildismati snúa erlendum aðilum inn á okkar skoðun, eða ég segi okkar innan gæsalappa að hvalveiðar sé í lagi, þá finnst mér að við eigum bara að aðlagast heiminum og tímanum að þessu leyti og banna hvalveiðar og reyna að vera til fyrirmyndar á öðrum siðferðissviðum einnig. Háttvirtur 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir, veitir andsvar. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni fyrir ræðuna, en verð eiginlega að viðurkenna að ég skildi ekki alveg á hverju hv. þingmaður byggir afstöðu sína. Nú ætla ég að viðurkenna það, ég hef miklar mætur á hv. þingmanni og mér finnst yfirleitt mjög gaman að hlusta á rök hans fyrir ýmsum málum. Oft er ég þeim sammála en ekki alltaf. Og mér þótti hv. þingmaður fara svona svolítið vítt yfir. Hv. þingmaður talaði ákveðna siðferðisþróun og það er alveg ljóst að það er alltaf vaxandi hópur fólks sem til að mynda vill ekki borða dýr á þeim forsendum að þeir séu dýraverndarsinnar. Og ég bara ber mikla virðingu fyrir þeim sjónarmiðum og hef alveg ákveðinn skilning á því. Mér fannst samt hv. þingmaður tala um það að hann væri ekki almennt á móti því að dýr væru drepin til að fæða fólk. Þannig að ég átta mig ekki alveg á því hvert við erum þá að stefna ef við ætlum að byggja afstöðun okkar á einhverju siðferðislegri þróun
og velti þá fyrir mig hvort við séum ekki að falla fyrir einhvers konar tilfinningarökum gagnvart sumum skepnum umfram aðrar skepnur. Hv. þingmaður nefndi hér einn hval versus, veit ekki, 100.000 kjúklingar eða hvað það kann að vera. Og það þá ekki svona einhvers konar tilfinningarlegu rök að velta því fyrir sér að hvalur sé ljúta einhverju öðru? Hvað með þá fallegu hreindýrin sem fólk skýtur? Eigum við að banna það líka? Ég meina, það hljóta, þau eru líka voða falleg, eða selir, einstaklega falleg dýr. Hv. þingmaður kom líka aðeins inn á þjóðernisþrjósku sem ég finnst reyndar mjög skemmtilegt orð og velti fyrir mér því að ég held ég sé almennt ekkert rosalega þrjósk og hvað þá þjóðernisþrjósk en samt þetta að gefa eftir samkvæmt einhverjum tilfinningarökum einhverja ákveðna aðila sem eru kannski ekki byggð á vísindalegum forsendum. Og ég verð að koma í næsta andsvari. Helgi Hrafn Gunnarsson, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar nú andsvari. Já, virðulegi forseti, þegar kemur að því að meta hvaða dýr séu einhvern veginn innan gæsalappa verðmætari en önnur, þá er ég ekki alveg með einhver mjög góð svör við því í sjálfu sér, nema ég mitt ykkur svona tilfinningar, en ég hef ákveðna hluti til þess að miða við. Ég til dæmis alveg saman þótt við sláturum pöddum í milljarðavís að því gefna sér nóg til af þeim, það er að segja, til ætis. Mér var alveg sama. Ég myndi aldrei vera á móti því. Ég veist í stórlega það. Ég væri hins vegar alltaf á móti mannakjötsáti, sem dæmi. Og þegar ég hugsa hvaða dýr ég myndi alls ekki vilja veiða til eldis, þá hugsa ég til þessum simpansa eða bavíana, sem mér finnst einfaldlega of líkir okkur, þeir eru of nálægt okkur, þeir eru of skyldir, þeir eru of mikið þeir eru of mikið homo sapiens til þess að ég myndi vilja leggja mér slík dýr til munns. En það er eiginlega eina leiðsögnin sem ég hef í sjálfu sér, eins frumstæð kannski og hún er. En hvalir þykja að vera gáfuð dýr og eitthvað svona, og eins og ég segi, ég er ekki alveg með svarið við því. En ég er ekki alveg með á hreinu heldur hvernig ég get útskýrt nákvæmlega betur það sem ég fór yfir í ræðu minni. Nema kannski að því leyti að þegar kemur að til dæmis andstöðu við kjötát af siðferðislegum ástæðum, að þá þótt ég sé ekki þar sjálfur ennþá, ég vil helst borða bara kjöt, ef ég sé alveg svo að þá ber ég mikla virðingu fyrir þeirri skoðun. Og mér leiðist afskaplega þegar fólk svona einhvern veginn fussar yfir grænmetisætum sem að hafna dýra áti á einhverju siðferðislegu grundvelli, og ég myndi miklu frekar vilja vera kjötæta sem að hættir að borða kjöt og byrjar að borða bara eitthvað annað, heldur en grænmetisæta sem allt í einu byrjar að borða kjöt vegna sem mér einhvern veginn allt í einu orðið sama eitthvað sem mér var áður ekki sama Ég veit ekki alveg hvort það útskýrir eitthvað betur en það sem ég fór yfir áðan, en svona, mér finnst það mikilvægt að við bara virðum svolítið tilfinningarök þegar kemur að siðferðum, þess að þau eru bara ekki til byggð á tilfinningum, held ég. Ég sé við ekki tímann til þess að fara út í rót siðferðinnar, en ég vona að þetta lýsi varpa einhverju ljósi á málið. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, já, ég þakka hv. þingmanni þessi svör og það er kannski fyrst og fremst, virðulegur forseti, það að það kom mér svo á óvart að hv. þingmaður sagðist í rauninni styðja bann á hvalveiðum óháð því sem lagt til hér í þingsályktunartillögunni, það er að segja að gera einhvers konar úttekt á áhrifunum, út af því að mér finnst ég hafa þekkt hv. þingmann frekar til þess að vilja einmitt öll gögn liggi fyrir í málinu og áhrifin frekar heldur en kannski svona einhvers konar tilfinningarök sem að mér finnst þetta svolítið byggja á og þá má líka velta fyrir sér stóru myndinni út frá loftslagsmálum, út af því að hv. þingmaður kom nú inn á það í ræðunni sinni, landbúnaður og loftslagsmál. Ég meina, er þá umhverfisvænna að rækta prótein, tökum sem dæmi, laxeldi, heldur en að veiða villtar dýrategundir, að því gefnu auðvitað að þær séu ekki í útrýmingarhættu og það séu sjálfbærar veiðar að ræða. Þannig að já, ég segi fyrir mitt leyti og spyr kannski hv. þingmann, er ekki mikilvægt í svona málum að líta alltaf á stóru myndina? Getum við látið það eftir okkur að horfa á tilfinningarök gagnvart einhverjum einstökum þætti í svona málum? Ég tek heils hugar undir það sem kom fram í máli hv. þingmanns. Ég virði mjög það fólk sem hefur ákveðið
að sleppa alveg kjöti eða dýrum yfir höfuð í sinni fæðu og nærast á einhverju öðru, á annaðhvort forsendum loftslagsmála eða dýraverndunarsjónarmiða, og mér finnst að allir eiga að hafa fullt frelsi til að velja slíkan lífsstíl. En ég er eins og hv. þingmaður líka kjötættu og finnst kjöt almennt mjög gott. Ég ætla samt að taka fram að í þau fáu skipti sem ég hef smakkað hvalkjöt þá hefur mér ekkert fundist það neitt sérstaklega gott. En að sama skapi vil ég heldur ekki banna allt sem mér finnst vont, bara út af því að mér finnst það vont. Þannig að, já, ég spyr aftur hv. þingmann, er ekki mikilvægt að horfa alltaf á heildarmyndina þegar við ræðum svona hluti? Og þarna er náttúrulega verið að tala um matvælaframleiðslu, það er verið að tala um fæðu. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka aftur hv. þingmanni fyrir spurningarnar og angræðslurnar. Sko, þótt ég hafi skoðun á málinu núna án þess að hafa séð þessi gögn, að þá útilokar það ekki að ég skipti um skoðun þegar ég sé gögnin. Sér í lagi ef þau fela í sér að það sé einhverjar virkilega góðar ástæður til þess að veiða þessa hvali. Mér í raun og veru dettur eitt í hug og það er það til dæmis að hvalinn er borðið svo mikinn fisk að það einhvern veginn setji lífkerfið í uppnám. Það er alveg góð rök, en þá er það samt sem ill nauðsyn, svona eins og fangelsinn og annað sem við álitum ekki jákvæða í samfélaginu okkar og myndum ekki beita eða byggja eða gera nema vegna þess að við teldum okkur til neyð. Og í því skyni, getur vel verið að við hreinlega þurfum að veiða þessa hvali. Ég hef bara ekki séð neitt á borð við það ennþá sem að mér finnst sannfærandi. Ennþá. Og kannski kemur það í ljós við þetta, það má vel vera. Ég er alltaf til í að skipta um skoðun ef það er ný gögn, það reyndar bara í grunnstefnu Pírata beinlínis. Og svona ætti að vera almenn skynsemi en er því miður ekki, eins og frægt er orðið. Hvað varðar þetta með tilfinningarökin? Ég er mitt eins og hv. þingmaður, ég borða kjöt og vil helst bara borða kjöt ef ég kemst upp með það, samkvæmt læknisráði og fólki sem ég umgengst. En ef vinaríki okkar og ríki sem við viljum vera í slagtogi við siðferðislega, ríki sem stunda lýðræði, er á móti pyndingum og dauðarefsingum og eitthvað svona, ef þau ríki væru jafn hatrammlega gegn beljudrápi og þau eru gegn hvalveiðum, þá myndi ég sennilega styðja það að við myndum banna beljuveiðar. Já, þótt að mér finnist persónulega ekkert að því að drepa og borða þær eins og er. Það er þróunin sem að mér er annt um, siðferðisþróun, yfir mörg hundruð eða þúsunda ára tímabil sem mér þykir svo vænt um og ég vil að við séum með í, jafnvel þótt að ég sé sjálfur ennþá aðeins of frumstæður. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, við fjöllum hér um þingsályktunartillögu um endurmat á hvalveiðistefnu Íslendinga. Ég verð að segja það að mér þykir þessi þingsályktunartillaga stórfurðuleg. Af allavega 2 ástæðum, ef ekki fleiri. Þessi tillaga gengur út á það að fela forsætisráðherra að endurmeta hvalveiðistefnu Íslendinga og greina þjóðhagslegt mikilvægi veiðanna. Og ég velti því fyrir mér hvernig hv. þingmönnum datt hreinlega í hug að fela forsætisráðherra þetta verkefni, en ekki viðkomandi fagráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra hæstv. Ég reyndar ætla alveg að fá að kasta því hér fram að ég velti fyrir mér hvort það sé nú ekki kannski meiri svona stríðni flutningsmanna, hv. þingmanna, fyrsta flutningsmanna Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur og hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson sem flutti þessa þingsályktunartillögu hér áðan í fjarveru hennar. Og sérstaklega í ljósi þess að hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson sagði það nú áðan að hann væri svona, eiginlega á móti hvalveiðum en ekkert brjálæðislega mikið. Þannig að þetta snúist nú kannski ekki fyrst og fremst það að viðkomandi þingmenn hafi svona brennandi mikla skoðun á því að hvalveiðar skyldi stöðva, heldur vilji hv. þingmenn svona aðeins notfæra sér það að hæstv. forsætisráðherra hefur oft á tíðum tjáð sig hvalveiðar og sá flokkur sem hún stendur fyrir
sem hafa almennt ályktað sem svo að þeir séu á móti hvalveiðum. En það vill nú samt engu að síður þannig til að samkvæmt okkar forsetaúrskurði og hvaða ráðherrar hafa með hvað að gera, þá er þessi málaflokkur hreinlega undir bara öðrum ráðherra. Ég átta mig alveg á því að forsætisráðherra er verkstjóri í ríkisstjórninni og getur komið að ýmsum málum. Þetta er nú ein ástæðan fyrir því að ég furða mig mjög á þessari þingsályktunartillögu. Hin ástæðan er sú að flutningsmennirnir vilja að við mati verði horft til hagsmuna atvinnugreina eins og ferðaþjónustu og sjávarútvegs og tekið tillit til vísindarannsókna, dýraverndarsjónarmiða og hagsmuna sveitarfélaga. Þessu er ég svo hjartanlega sammála, en ég hygg að háttvirtir þingmenn allir sé það líka vel ljóst að hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra hefur einmitt falið Hagfræðistofnun Háskóla Íslands að meta þjóðhagsleg áhrif hvalveiða og áhrif þeirra á aðrar atvinnugreinar. Sú stofnun skilaði skýrslu árið 2010 og þá kom skýrt fram að þjóðhagslegt hagkvæmni teldist að halda hvalveiðum áfram. En núna, 8 árum síðar, þykir hæstv. Ráðherra full ástæða til þess að þær niðurstöður verði endurmetnar miðað við þróun síðustu ára og ég hygg að þessari skýrslu hafi átt að skila núna á haustdögum, þannig að við hljótum að eiga von á því að fá þessa skýrslu og þá þetta mat mjög fljótlega og getum þá tekið, að mínu viti, málefnalegar umræður byggðar á rökum sem að ég geri ráð fyrir að Hagfræðistofnun mun safna og áhrifum á viðkomandi á margar atvinnugreinar, meðal annars ferðaþjónustuna, og ég lýsi mig fullkomlega tilbúin í þá umræðu. Ég er ekki á móti hvalveiðum, né hyggst ég berjast sérstaklega fyrir hvalveiðum, en mér finnst mjög mikilvægt að sjálfstæð þjóð hafi fullan rétt á því að nýta sínar náttúruauðlindir með sjálfbærum hætti. Og ég myndi ekki vilja víkja frá þeirri mikilvægu staðreynd nema það lægi fyrir algjörlega augljóst að það væri að hafa áhrif á einhverjar aðrar mjög mikilvægar atvinnugreinar. Og nú komu flutningsmenn þingsályktunartillögu ágætlega inn á það. Það voru lagðar hér fram fyrirspurnir í þinginu, meðal annars til hæstv. Iðnaðar-, nýsköpunar- og ferðamálaráðherra sem kannast ekki við að slíkt hafi áhrif á ferðaþjónustuna. Það hefur allavega ekki komið fram ennþá. Mig langar líka, virðulegur forseti, að setja þetta kannski aðeins í annað samhengi. Nú þekki ég nokkuð vel til vestnorrænu landanna, sitjandi í Vestnorræna ráðinu. Og ágætir nágrannar okkar hér, Grænlendingar, stunda selveiðar og hafa gert svo lengi sem elstu menn muna, eða frá því byggð hófst á Grænlandi held ég, hreinlega til að komast að. Ég hygg að mörgu leyti að þetta séu svona með sjálfbærari veiðum þar sem að Grænlendingar borða kjötið og þetta er mikilvæg fæða. Á Grænlandi skulum við ekki ímynda okkur það að allir geti farið að vera grænmetisrætur, enda er nánast í ekkert undirlendi þar sem hægt er að rækta, eða mjög lítið, rækta þá grænmeti. Þannig að selveiðar eru þeim sjálfsögðu alveg eins og veiðar á öðrum villtum dýrum gríðarlega mikilvægar. En það er ekki bara það að þeir borði kjötið, heldur er skinnið mikilvæg afurð í föt og töskur og annað þess háttar. Beinin eru nýtt og úr því gera þeir skartgripi og annað sem er svona ákveðið auðkenni þeirra. Og þetta er auðvitað mikilvægur hluti líka af ferðaþjónustunni. Aftur á móti tókst Evrópusambandinu á tímabili að, ég ætla að nota orðið bara, rústa markaði Grænlendinga fyrir selskinn með ákveðnu banni. Og bara í rauninni umræðan banni gerði það að verkum að Grænlendingar, þessi litla fámenna þjóð sem býr við mjög erfið skilyrði, átti virkilega erfitt með að koma í rauninni nánast í einu eða tveimur helstu útflutningsvörum sínum á framfæri á markaði. Evrópusambandið hefur að vísu bakkað með það og þú þarft að vera með svona ákveðna vottun fyrir því að sjálfbæra veiðar sé að ræða og ég ætla að ítreka það. Ég er alls ekki hlynnt því að hér sé gengið á náttúruauðlindir eða á dýrastofna með einhverjum hætti. Við þurfum alltaf að huga að sjálfbærri nýtingu, en ég hef bara séð það með eigin hendi hvað þetta skiptir Grænlendinga miklu máli og hvað þessi umræða hafði mikil áhrif á Grænlendinga. Og þó ekki nema gagnvart svona málum finnst mér mjög mikilvægt að Íslendingar
standi í lappirnar fyrir því að fá að nýta sínar náttúruauðlindir og lifandi verur í sjónum, að því gefnu auðvitað að við séum að huga að sjálfbærum veiðum. Og þá vil ég bara á það minna að ég, eins og ég sagði áðan, ég er mjög spennt fyrir þessari skýrslu Hagfræðistofnunar, og ef að niðurstaðan er einhver önnur, eða ef að niðurstaðan væri nú sú að við værum að ganga á stofnunina með einhverjum hætti, þá myndi ég segja að við ættum að stoppa veiðar eða setja einhver mjög mikil mörk á það. En nýverið var í fréttum í Morgunblaðinu niðurstaða á slíkri þróun, með leyfi forseta, þá bar fréttin heitið Viðkvæm en ekki í hættu. Og ég ætla að fá að vitna aðeins í þessa frétt, ekki mjög löng, með leyfi forseta. Langreyður er ekki lengur flokkað sem tegund í hættu á heimslista alþjóðlega náttúruverndarsamtökunna. Tegundin er nú flokkað sem viðkvæm. Talið er að fjöldi dýra af tegundinni hafi tvöfaldast frá því á 7. áratugnum og eru þó talin vera 100.000 í höfum heims, að því fram kemur í Morgunblaðinu í dag. Ég ætla láta þessu lokið að lesa upp úr þessari frétt, en áhugasamir geta sjálfsögðu lesið hana betur. Og ég held að þetta skipti auðvitað grunnmáli, og mér finnst varðandi hvort sem það eru veiðar á hval eða hreindýrum eða rjúpu eða lunda eða hvað það kann að vera, þá eigum við auðvitað alltaf að hlusta á vísindamennina þegar kemur að því að þeir meti stofninn og hvort að veiðarnar séu sjálfbærar. Og við eigum aldrei að ganga þannig landið okkar eða þær lífverur sem hér lifa að þær séu í hættu. Og því finnst mér mikilvægt, eins og ég hygg að íslensk stjórnvöld hafi gert í gegnum tíðina, að tala þessari röddu. Við höfum almennt gert það og staðið vörð þennan rétt okkar að nýta náttúruauðlindir fyrir Íslendinga. Við höfum líka gert það á vettvangi Vestnorræna ráðsins, og við höfum tekið það á okkur að tala þessari röddu innan Evrópusambandsins, til dæmis þegar við hittum fulltrúa þess. Þá hafa hvalveiðar Íslendinga, komið til tals, meira selveiðar Grænlendinga og grindhvalveiðar Færeyinga. Og ég saknaði þess nú að hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson sé ekki hér í salnum, því ég sé að hann er einn af flutningsmönnunum, en ég veit að hv. þingmaður fór einmitt til Færeyja og upplifði það þegar þau smala grindhvölunum þar inn, og ég man að hann talaði það hafi verið mjög sérstök upplifun, og það hefði kannski svolítið breytt afstöðu hans til málsins, að sjá þessa samfélagslegu þróun sem var í kringum það, þó að við almennt sjáum myndir af þessu og okkur finnst þetta hræðilegt. Þetta er blóð sem flæðir út allt, en þá er þetta mjög samfélagsleg aðgerð, þar sem hvölunum er skipt á milli heimila, það fá allir sinn hlut, það er hugað sérstaklega þeim sem fátækari eru, svo þeir fá nú örugglega hluta þessu. Þannig að mörgu leyti mjög samfélagslega og félagslega falleg aðgerð. En ég gæti svo sem talað lengi um þetta mál, en ítreka nú aftur, ég vil bíða niðurstöðu Hagfræðistofnunar Háskólans. Ég vil vita afstöðu vísindamanna til stofnana og hvort að það sé talið að það sé einhver önnur atriði sem við þurfum að huga að, þá er ég tilbúin í umræðuna, frekara heldur en kannski beint út frá einhverju tilfinningarökum hvað okkur kann að finnast einstaka dýrategundir. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, það er erfitt að gera við því þegar menn verða og konur og hv. þingmenn verða furðu lostnir yfir þingmálum sem hér eru flutt. Fyrst var minnst á það að ég hafi sagt að ég væri nú ekki mjög áhugasamur málið, og þess vegna hlyti mér að hafa gengið til mikil stríðni með því að vera á þessu máli. Ég er auðvitað mjög áhugasamur málið, þar sem ég var nú að tala þetta að ég brynni ekki fyrir því í því samhengi að mér þætti ljótt í sjálfu sér að veiða hval. Það var á þeim forsendum sem ég var að tala að ég var ekki áhugasamur. Ég er mjög áhugasamur að við högum okkur þannig að það skaði ekki íslenskt samfélag. Af hverju forsætisráðherra? Ég veit það ekki. Kannski erum við bara svona stríðin, og kannski er komið svona stríðnispúkafélag í þingið, svona líkt og aðrir flokkar hafa komið sér upp
fýlupúkafélagi, þannig að það kann vel að vera. En ástæðan að sjálfsögðu sú að hvalveiðarnar snerta mjög marga þætti og eins og hv. þingmaður réttilega nefndi, þá hæstv. Forsætisráðherra verkstjóri ríkisstjórnarinnar. Það talað að standa í lappirnar og að sjálfstæð þjóð hafi fullan rétt til þess að nýta sér sínar auðlindir. Þetta svona orðræða sem mér finnst alltaf svolítið vond. Það erfitt að rökræða við fólk á þessum forsendum, en að láta sér detta í hug að bera saman hvalveiðar nútímans á Íslandi við grindhvalaveiðar Færeyinga og þann þátt sem þær skipa í færeysku samfélagi eða frumbyggja Grænlendinga, finnst mér nú eiginlega vera algjörlega út í hött. Þetta með engum hætti sambærilegt við þær veiðar sem Íslendingar stunda núna á stórhvelum, ekki á nokkurn einasta hátt. Þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, já, ef ég hef sagt að hv. þingmaður hefði ekki mikinn áhuga á málinu, þá hef ég mismælt mig. Ég held að hv. þingmaður hafi örugglega mjög mikinn áhuga á þessari þingsályktunartillögu sem hann mælti fyrir og ætla ekki að gefa honum eitt annað upp. En það var þessi umræða mikilvægi þess eða hversu mikilvægt væri að banna hvalveiðar. Og ég lét að því liggja að það væri ákveðin stríðnistónn sem nú líka stundum bara gaman að. Við getum alveg gantast og strítt hvort öðru aðeins með það að velja hæstv. Forsætisráðherra til að fara fyrir málinu. Og jú, hæstv. Forseti er verkstjóri ríkisstjórnarinnar, en að sama skapi þá, ég meina, hvar lægi þá mörkin ef við myndum vilja endurskoða einhverja mikilvæga stefnu okkar Íslendingar? Ég meina, hvað með heilbrigðismál eða lýðheilsumál sem málefni sem flæðir yfir marga málaflokka? Ættum við þá að fela forsætisráðherra að endurmeta slíka stefnu? Rökin mín voru fyrst og fremst, virðulegur forseti, með þeim rökum sem hv. þingmaður færði hér áðan, þá gætum við í rauninni falið forsætisráðherra hæstv. Nánast í allt. Og ég hygg að flutningsmenn hafi valið mjög sérstaklega þann ráðherra sem átti að fara fyrir þessu ákveðna máli, og það er bara mín kenning, hvort sem hv. þingmaður telur mig hafa rétt fyrir sér eða ekki í þeim efnum. En mér þykir engu að síður, hv. þingmaður og virðulegur forseti, full ástæða til þess að skoða veiðar okkar, hvalveiðar, í samhengi við aðrar veiðar, því að við eigum jú margt sameiginlegt með þessum þjóðum og það er mikil hefð fyrir hvalveiðum hér á Íslandi. Og ég ítreka enn og aftur, ég hef engan sérstakan hug til hvalveiða eða hvalkjöts með einum eða öðrum hætti, heldur þessara mikilvægu afstöðu að við séum sjálfstætt ríki og við getum hagað okkar málum í samræmi við okkar ákvarðanir og nýtt okkar náttúruauðlindir svo lengi sem það sé með sjálfbærum hætti. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, já, það er þannig að margur heldur sig mig eða mig sig og þannig að þetta með stríðnina, það getur vel verið að þingmenn taki upp á því að vera stríðnir, en málið er engu að síður alvarlegt og okkur er ekki nein sérstök stríðni í hug. Hins vegar auðvitað er það þannig að ríkisstjórnin er samsett af 3 flokkum, býsna keimlíkum, enda eru þeir meira og minna sammála alla hluti og við erum nú vitni að því hér í umræðu og atkvæðagreiðslu um frumvarp til fjárlaga. Þar slitnaði ekki á milli á nokkru einasta máli. En það eru þó leynast svona mál sem maður hélt að væri hugsanlega örlítill ágreiningur og akkúrat þar á meðal er þetta mál. Þannig að það er auðvitað nauðsynlegt fyrir okkur að vita hvaða hug ríkisstjórnin hefur í þessum málum öllum.
Þess vegna er eðlilegt að beina fyrirspurninni í þennan farveg, enda er það þannig að forsætisráðherrann, hann hefur í hendi sér hvaða ráðherra hann hefur í ríkisstjórninni, hvaða ráðuneyti hann hefur í ríkisstjórninni og hvernig verkaskiptingin er í ríkisstjórninni. Við erum einmitt að fjalla núna skipan verkefna í ráðuneyti og það er þannig að það ræður forsætisráðherrann öllu. Þannig að ég vorkenni honum þá ekkert ef hann þarf að fá álit frá sjávarútvegsráðherra eða nýsköpunarráðherra, að hann bara spjallar við það og biður að bæta inn smá bút í sína vinnu. Þannig að það er nú ekkert vandamál. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti. Ég hygg einmitt að það sé nú okkar hér að samþykkja hvernig verkaskiptingin er, enn sem komið er allavega, og ég held að það sé þess vegna sem hv. þingmaður meðal fleira glími við ákveðnar breytingar, tillögur verkaskiptingu í ríkisstjórninni. En ég hef svo sem litlu við þetta bæta. Ég held líka, virðulegur forseti, að við hv. þingmenn séu að stríða svolítið hvort öðru hérna uppi og það er kannski líka allt í lagi. Því að ég ætla að leyfa mér að halda það, vegna þess að ég og hv. þingmaður þekkjumst nú ágætlega og unnum nú saman í ríkisstjórnarsamstarfi hér bara ekki alls fyrir löngu, að svona þingsályktunartillaga hefði ekki komið fram hjá okkur í þeirri ríkisstjórn. Allavega hefði henni ekki verið beint til hæstv. forsætisráðherra, heldur þá miklu frekar viðkomandi fagráðherra. Og punkturinn minn er kannski þessi, sem ég kom hér ágætlega inn á í ræðu minni, virðulegur forseti, að það stendur yfir mat á áhrifum hvalveiða á aðrar atvinnugreinar. Það er jafnframt verið að skoða aðra þætti eins og nýtingu þeirra og þess háttar. Þannig að við munum von bráðar fá slíka niðurstöðu og í kjölfar þess þá verður full ástæða til þess að ræða þessi mál frekar, því að eins og við vitum að þá þarf að taka nýja ákvörðun fyrir næsta ár, því að hvalveiðitímabilinu lýkur í lok þessa árs og þá þarf að taka ákvörðun það hvað má veiða mikið og með hvaða hætti. Þannig að málið mun klárlega vera hér til umræðu, en ég hygg að það væri eðlilegra að það væri á forræði viðkomandi ráðherra, vildi ég sagt hafa, og svo auðvitað til umræðu hérna í þinginu, því að við eigum að sjálfsögðu að hafa skoðun á þessu ágæta máli. Og það sem ég var að leggja kannski áherslu bara á í ræðu minni, að mér finnst mikilvægt að við fáum þessi gögn hingað inn og byggjum afstöðuna okkar á slíkum gögnum og greiningu frekar en tilfinningarökum og stríðni. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég er nú ekki með eiginlegar spurningar en kannski mótrök við ræðu hv. þingmanns sem ég þó kann að meta, málefnalegur þingmaðurinn eins og ávallt. Í fyrsta lagi þetta með selveiðar Grænlendinga. Ég skil að mæta vel, eins og ég fór hérna yfir í ræðu minni áðan, að ef það geta alveg verið einhverjar góðar ástæður fyrir því að gera hluti sem manni annars er illa við. Það er t.d. byggjum við fangelsi. Ég er ekkert hlynntur fangelsum, en ég veit að það þarf að byggja þau vegna þess að þau eru eina úrræði sem okkur hefur dottið hingað til þess að takast á við ákveðna hegðun sumra einstaklinga. Og ef það er þannig að kannski gjörvallur efnahagur þjóðríkis eða lifibrauð stóli á það að drepa sel, þá gott og vel. En mér finnst bara svo bersýnilegt að þetta er ekki tilfellið þegar kemur að hvalveiðum á Íslandi. Það er mjög bersýnilegt að mataröryggi okkar kemur þessu ekkert við og sömuleiðis að þetta er hverfandi hluti af okkar hagkerfi, sala á hvalkjöti. Þannig að mér finnst það bara mjög augljóslega ekki gilda hérna, en get alveg samþykkt að önnur rök gætu alveg réttlætta, bara eins og alltaf. En mér langaði líka að nefna þetta með það sem hv. þingmaður nefndi með að sjálfstæð þjóð hafi fullan rétt á að nýta sínar auðlindir. Ég hef bara ekki raunverulega rekist ennþá á neitt sem mótmælir því. Þegar ég segi að mér finnist að við að banna hvalveiðar, þá er ég að stinga upp á því sem íslenskur þingmaður. Ég er að stinga upp á því að Alþingi geri það. Ekki það að ákvörðunin verði færð úr landi, heldur að við tökum ákvörðun með hliðsjón af væntingum annarra. Og það er bara eðlilegur hluti af hegðun. Ég meina, það er alls konar hluti sem ég ræð í mínu eigin fari, en ég ræð ekki hvernig aðrir bregðast við. Ég ræð ekki hvað öðrum finnst um það.
Þannig að auðvitað mótar maður hegðun sína í samræmi við væntingar annarra. Það er bara fullkomlega eðlilegt milli þjóðríkja sem einstaklinga. Ég með fleiri punkta en kannski byrjum bara þessum 2 fyrsta tíminn svona knappur. Og þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti. Ég nefnilega hygg að við þurfum að horfa á selveiðar Grænlendinga út af því við erum að ræða það sérstaklega sem bara mikilvægan hluta þeirra atvinnusköpun og atvinnustefnu. Þannig ég vil nú síður lýsa þeim við fangelsi, þótt að ég held að hv. þingmaður hafi kannski ekki beint verið að meina það. En hv. þingmaður kom inn á það að hvalveiðar hefðu ekkert með mataröryggi okkar að gera og ég get alveg verið fyllilega sammála því. Ég efast að Íslendingar borði mjög mikinn hval. Meiri hlutinn af þessu fer til útflutnings. En eins og ég kom inn á í andsvari við hv. þingmann hér áðan, þá finnst mér svo mikilvægt þegar við ræðum þessa þætti að horfa svolítið á stóru myndina. Og nú ætla ég ekki að segja að ég sé einhver sérfræðingur í því hvert kolefnisspor hvalveiða. En ég þekki þó allavega til þess að hvalveiðifyrirtækin hafa farið að nota selspik eða fituna til að drífa eða drýja allavega olíu á skipin sín, sem ég held að sé mjög umhverfisvænt og ætti að fækka kolefnissporum. Þetta eru auðvitað gríðarlega stórar skepnur og gefa þar af leiðandi mjög mikið kjöt og í samanburði við það þegar við erum að rækta matvæli, sem hafa nú mikið verið til umræðu hér út í samfélaginu, þá verðum við náttúrulega líka að átta okkur á því að okkur er stöðugt að fjölga og við þurfum að brauðfæra þennan heim. Og þá velti ég bara fyrir mig hvar eigum við að stíga mörkin, af hverju er þessi matvælaframleiðsla verri en hin? Og ef við erum að setja í slíka flokka, er þá ekki mikilvægt einhvern veginn að við höfum heildarmyndina, við getum lagt mat á það hver eru kolefnissporin við þetta versus þetta. Og þá kemur að þessu ég meina, við eigum að ákveða hvernig við nýtum okkar náttúruauðlindir og ég ber alveg virðingu fyrir sjónarmiði þingmannsins það ef hann vill banna hvalveiðar. Það sem ég var að segja, mér finnst allavega að slíkar ákvarðanir eða slíkar skoðanir ættu kannski að byggja meira á faglegum rökum. Það var bara mín afstaða og ég vona að hv. þingmaður virði það við mig að það sé afstaða mín. Já, ég kemur nú hlitt í næsta andsvari. Og þá veitir andsvar síðara sinnið hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir innleggið. Mér finnst, ég ætla ekki að svara því sem hv. þingmaður fór út í, bara þakka henni fyrir samskiptin og bara erum að skiptast á punktum og rökum. Hv. þingmaður nefndi einnig í ræðu sinni að henni þætti það skrítið að beinast til forsætisráðherra. Ég bara benda á það að það er mjög einföld breyting ef umhverfis- og samgöngunefnd kemst að þeirri niðurstöðu að þetta eigi frekar heima hjá einhverjum öðrum ráðherra, þá er það ekkert mál að breyta því. Þannig að mér finnst alltaf ekki vera stór punktur, allt í lagi athugasemd og sjálfsagt alveg rétt. Ég hreinlega þekki það ekki að óathuguðu máli. En ég líka bara haldið til haga að þótt að ég sé sjálfur hlynntur banni á hvalveiðum, þá hef ég nú ekki ennþá lagt fram þingmál þess efnis vegna þess að ég tel réttu leiðina að vera þá að fara þessa leið, að fá upplýsingarna fram, þótt að ég þurfi ekki upplýsingar til þess að móta mína ákvörðun, þá vissulega komið þær alltaf að gagni. Ég þurfi ekki upplýsingar til þess að móta þessa tilteknu ákvörðun ennþá, þá komið þær auðvitað að gagni. Fyrir það, ég ber ómælda virðingu fyrir því að það þurfi gögn og sannfæringu, að það þurfi að hafa fyrir því að sannfæra annað fólk. Mér finnst það bara sjálfsagt, þannig að ég hef ekki lagt fram mál til þess að banna hvalveiðar og myndi ekki gera það án þess að fara í þessa vinnu fyrst, vegna þess að ég virði það einmitt við hv. þingmann og alla aðra þingmenn og alla aðra að við nálgumst málið út frá misjöfnum forsendum. Og þessi atriði sem þarna eru nefnd, hvort sem það er í skoðunni sem að nú fer fram samkvæmt hv. þingmanni, ef hv. þingmaður þarf þau gögn, þá bara er það virðingarvert og fínt. Það sem ég vildi hins vegar nefna í minni ræðu sérstaklega var það að það er ekki þessar forsendur sem ég legg til grundvallar minnar afstöðu til hvalveiða eins og er, en eins og alltaf þegar komin gögn, þau gætu komið mér stórlega óvart, kannski kemur í ljós þetta sé ofboðslega mikilvægt fyrir loftslagsbreytingar eða eitthvað, þá bara skipti ég skoðun eins og ég hef gert áður og sem hefur reyndar reynst merkilega ekki óvinsælt. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir.
Virðulegur forseti. Já, ég þakka hv. þingmanni einmitt sérstaklega fyrir þessi orð hans mikilvægi þess að þegar við tökum slíka afstöðu hér á þinginu þá liggi fyrir öll gögn og ég held að við hv. þingmaður séum algjörlega sammála það. Þannig að ef við værum hér að ræða bann við hvalveiðum þá þyrftum við mikil og góð gögn þar að lútandi. En það er reyndar svo að við erum ekkert hér að ræða bann við hvalveiðum. Heldur erum við að ræða þessa þingsályktunartillögu að fela forsætisráðherra að endurmeta hvalveiðistefnu Íslendinga. Og bara svo ég komi aðeins inn á það, og hv. þingmaður var líka að spyrja mig út í þetta varðandi forsætisráðherra. Viðkomandi þingsályktunartillaga mun nú eftir þessa umræðu væntanlega fara til umræðu í atvinnuveganefnd. Já, einhverjar loða því, en ég held að forseti hafi staðfest það við mig áðan að þetta fer inn í atvinnuveganefnd. Og þá er það ekki enn frekari rök fyrir því sem ég var kannski að segja áðan að það væri hálfankarlegt að fela forsætisráðherra þetta verk, heldur ætti frekar að fela ráðherra í atvinnuvegaráðuneytinu nákvæmlega þetta verk, og auk þess sem þessi vinna er í gangi, eins og ég margoft sagt, og við áttum okkur á því að við þurfum að endurmeta þetta vegna þess að fiskveiðiárið eða leyfi til hvalveiða rennur út núna næstu áramót og þá þarf að taka afstöðu til næsta tímabils, hvað ætlum við að gera þar og með hvernig ætlum við að nálgast það. Og bara aðeins vegna þess að hv. þingmaður var hér áðan að spyrja mig út í eða við áttum orðastað á hverju þetta byggir og væntingar annarra. Út af því ég hef hér staðið fyrir því að við eigum að hafa hér sjálfstæða stefnu og við eigum að hafa val það að nýta og njóta okkar náttúru svo lengi sem það sé sjálfbært. Hv. þingmaður kemur inn á það að hann geti haft þetta afstöðu sem íslenskur þingmaður, en það byggir samt á einhverju annarri afstöðu sem þarna úti. Og það er kannski punkturinn sem ég er að reyna að benda á, því að slík afstaða hefur oft byggst á ákveðnum misskilningi eða jafnvel röngum upplýsingum. Þannig að mér finnst mjög mikilvægt að við hér inni fáum á borðið réttar upplýsingar og ef að það reynir svo að það sé ekki skynsamlegt að halda áfram hvalveiðum, þá tökum við slíka ákvörðun. Ef að það reynist aftur á móti svo að það sé skynsamlegt að halda áfram hvalveiðum, þá förum við þarna út í heim og við færum rök fyrir þeirri afstöðu okkar. Andsvörum er lokið. Útbýtt er á fundinum á þingskjali 512, jöfnun húshitunarkostnaðar, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Berglind Hessler og fleiri. Á þingskjali 523, veiðigjald, rökstudd dagskrá, Logi Einarsson og fleiri. Þingskjal 524, veiðigjald, breytingartillaga, Logi Einarsson og fleiri. Næst tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, við erum hér að fjalla þessa tillögu sem snýst að endurskoða hvalveiðistefnu og leita upplýsinga og forsætisráðherra er hér kvaddur til, eins og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir hafði á orði hér áðan. Vegna þess að ég hygg að hvalveiðar er ekki bara spurning hvalveiðar. Þetta er stór pólitísk spurning sem varðar svo margt. Þetta varðar til dæmis stöðu og orðspor Íslendinga í alþjóðasamfélaginu. Þetta varðar ýmsar atvinnugreinar, aðrar en hvalveiðar og þess vegna hygg ég að það sé kannski eðlilegt að fá þarna að kveðja til forsætisráðherrann. Ég held að það þurfi ekki að hafa mörg orð almenningsálitið í heiminum þessar veiðar og álit annarra þjóða á þessum veiðum. Ég held að það sé mjög á brattann að sækja fyrir hvalveiði sinna að hafa áhrif á það og ég held að það þurfi heldur ekki að hafa mörg orð þau áhrif sem hvalveiðar hafa á orðspor Íslendinga. En upplýsingar eru alltaf nauðsynlegar og upplýsingar eru alltaf til góðs. Það er stundum talað eins og hvalveiðar séu nokkurs konar þjóðhættir. Þetta sé þjóðleg iðja og það er jafnvel látið liggja að því að með því að
leggjast gegn hvalveiðum þá sé verið að leggjast einhvern veginn gegn lífsháttum veiðimannasamfélags við nyrsta haf. Hér séu svona nokkurs konar frumbyggja-veiðar. En ég held að það sé nú á misskilningi byggt. Við Íslendingar höfum ekki langa sögu hvalveiðar eða hefð. Við höfum hins vegar langa hefð hvalreka. Það giltu margbrotnar reglur hvalreka eins og kemur fram til dæmis bara strax í Grágás, elstu lögbók Íslendinga. Hins vegar voru hvalveiðar stundaðar við Ísland, sérstaklega af böskum, fram eftir öldum og svo Norðmönnum og allt þar til að Íslendingar setja bann við hvalveiðum hér við land árið 1915. Það var raunar, held ég megi segja, fyrsta hvalveiðibann sem var sett á í heiminum. En markvissar og skipulegar veiðar Íslendinga á hval hefjast svo ekki fyrr en í kringum árið 1935. Þannig að ef við lítum á hvalveiðar sem frumbyggja veiðar Íslendinga þá er hægt kannski að segja að það tók þá þessa frumbyggja 1000 ár að hefja þessar veiðar. Svo er það árið 1948 sem að Hvalur hf. er stofnaður og það var, eins og við vitum, mjög öflug starfsemi þess félags, meðan enn var markaður fyrir hvalaafurðir. En sú tíð er nú að mestu liðin. Þessar veiðar virðast stundaðar af einhvers konar þrjósku og ætlaðar til þess, eins og fram hefur komið í umræðum hér, að láta ekki segja sér fyrir verkum, vera sjálfstæð þjóð, hvað sem ágengur og hvað sem það kostar. Þetta séu sem sé nokkurs konar þjóðháttaveiðar, grundvallaratriði í íslenskri sjálfsmynd og íslenskri lífsafkomu, en þannig er það nú ekki. Ég ætla ekki að fara að rekja hér frekar sögu hvalveiða við Ísland. Ég er einungis að benda á það að það er hæpið að tala þessar veiðar í sömu andrá og við tölum grindhvalaveiðar Færeyinga eða við tölum selveiðar á Grænlandi. Þetta er ekki stór þáttur í okkar lífsafkomu og okkar sjálfsmynd. Þetta svona er utan við það. Á köflum virka hvalveiðar á mann dálítið svona eins og veiðar á stórum dýrum eins og fílum eða jafnvel ljónum í Afríku, og menn láta síðan mynda sig með bráðina og þetta heitir á erlendum tungum trófí, kennt við trófí, það er að segja minjagripi. Þetta er svona nokkuð svona minjagripaveiðar. Þetta er svona, má kannski kalla þetta sæmdarveiðar líka. Og einhvern veginn virka þessar hvalveiðar svona dálítið á mann eins og svona veiðar, frekar en að þessar veiðar séu beinlínis svona hefðbundinn atvinnuvegur sem að sé iðkaður til þess að hagnast á því. Það er allavega liggur ljóst fyrir að fyrir langreyðakjöt er aðeins markaður í Japan og markaðsaðgangur fyrir hvalkjöt í Japan hefur verið mjög erfiður vegna lítillar eftirspurnar og japansk stjórnvöld hafa ekki sýnt mikinn áhuga á því að þetta kjöt sé flutt inn og það hefur gengið upp og ofan að koma þessu kjöti á markað þar og eins og við vitum þá og að flytja kjötið svona nánast eins og sé að ræða flutning, eins og sé að ræða nokkurs konar vopnaflutninga. Kristján Loftsson hefur jafnvel viðurkennt þetta og hann sagði í viðtali við Morgunblaðið
þann 25. febrúar árið 2016 með leyfi forseta: ef við hefðum vitað hvað var í vændum í Japan þegar við hófum aftur hvalveiðarnar 2009 eftir 20 ára hlé, þá hefðum við aldrei byrjað aftur. Kristján nefndi hins vegar ekki í þessu viðtali að hvalkjöt hefur verið, alþjóðleg viðskipti með hvalkjöt hefur verið bannað samkvæmt CITES-samningnum sem er samningur alþjóðaverslun með afurðir dýra í útrýmingarhættu. Langreyður hefur verið á heimslista yfir dýr í útrýmingarhættu, hvort sem við vefengjum það eða ekki. Þá hefur verslun með hvalkjöt verið svona á alþjóðavísu, þá hefur verið litið á þess háttar verslun svona nánast eins og verslun með fílabein. Og talandi verslun með kjöt, ekki lýgur Bændablaðið. Í frétt í Bændablaðinu þann 16. apríl árið 2014, þar kemur fram að hvalveiðar Íslendingar hafa valdið því að íslenskt lambakjöt hafi ekki verið auglýst í Whole Food verslunum í Bandaríkjunum árið áður og því hafi markmið söluaukningu frá árið 2012 ekki gengið eftir. Þetta kom fram hjá Ágústi Andréssyni, formanni Landssamtaka sláturleyfishafa á aðalfundi sauðfjárbænda árið 2014 og þannig er samhengi milli hvalveiða þessa fyrirtækis, Hvals hf. Og bakslags í markaðssetningu á íslensku lambakjöti í Bandaríkjunum. Almennt talað þá takast kannski á í þessu máli tvenns konar lífsviðhorf, tvenns konar sjónarmið. Annars vegar það lífsviðhorf sem kveður á að mönnum sé heimilt að veiða það sem þá lystir og bara næstum því skylt að gera það, að dýralíf og náttúrufar sé manninum til ráðstöfunar og nytja eins og honum þykir henta, og hins vegar það lífsviðhorf sem horfir ekki á manninn sem herra jarðarinnar heldur hluta af vistkerfi jarðar og hann þurfi þá sífellt að hafa í huga hvernig það sem hann gerir og aðhefst hefur áhrif á þetta vistkerfi, og samkvæmt þessari sýn hefur allt líf gildi í sjálfu sér og verðmæti í sjálfu sér utan við manninn, og manninum skylt að hafa það í huga og virða það. Það er viðhorf sem að ég held að okkur öllum sé líka skylt að virða þegar við hugleiðum þessar veiðar. Hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir, hefur óskað eftir að veita andsvar. Virðulegur forseti, ég ætlaði nú að láta þessum ræðum mínum í dag lokið, en ég hygg að hv. þingmaður hafi verið að vísa aðeins hér í orð mín og ég biðst afsökunar að ég datt örlítið út, en ég held að hann hafi verið að velta þessu fyrir sér þegar ég var að líkja þessu við Grænland og Færeyingar, það er ekki rétt skil hjá mér, og vildi meina að það væri ekkert mikið líkt með þessu. Það vil ég segja að ég hef fullan skilning á því að þetta er ekkert algjörlega sambærileg mál. Ég er alveg sammála þingmanninum þegar kemur að því. En þá langar mig líka að segja það, vegna þess að ég hef tekið það hlutverk að mér að vera einskær baráttumaður fyrir sjálfstæði Færeyinga og Grænlendinga eftir setu mína í Vestnorræna ráðinu og svona þeirra lífsviðurværi og viðurkenningu þeirra hér í alþjóðasamstarfi, að þá er ég nokkuð viss um það að þessum ágætu þjóðum þykir stuðningur okkar við þeirra veiðar mjög mikilvægur, og ég hygg að þeim þykir líka mjög mikilvægt að við, og nú nota ég aftur orðið, stöndum í lappirnar gagnvart áskorunum sem koma utan frá að hætta hvalveiðum, að því gefnu að þær áskoranir séu ekki byggðar á vísindalegum grunni. Og út af því að hv. þingmaður notaði orðið hvalveiðisinnar og taldi að þeir væru nú
það fækkaði stöðugt í þeim hópi, þá ætla ég að ítreka það að ég ætla ekki að flokka mig sem hvalveiðisinna, frekar en ég virkjanasinni. Hugmyndir mínar og það sem ég var að reyna að færa rök fyrir hér áðan gengu einfaldlega út á það að mér finnst bara mjög mikilvægt að þegar við tökum svona ákvörðun að það byggi á einhverjum rökum, raunverulegum vísindalegum rökum, annaðhvort áhrif á stofninn sem held ég mikilvægasta þátturinn og svo hins vegar mikilvægi út frá öðrum atvinnugreinum, en ekki einhvers konar svona tilfinningum til ákveðinna dýrategunda umfram aðrar. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Já, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og tek það strax fram að ég hef ekki flokkað hv. þingmann í hópi einhverja sinna, hvort sem það eru hvalveiðisinnar eða andstæðingar, heldur gerir mig grein fyrir því að hún vill einfaldlega safna upplýsingum og taka síðan afstöðu til málsins á grundvelli þeirra. Grænland og Færeyjar, ég styð baráttu Grænlendinga og Færeyinga fyrir lífsháttum sínum og fyrir varðveislu lífshátta sinni. Mér finnst það mjög mikilvægt að við varðveitum fjölbreytni í lífsháttum yfirleitt fólks og ég styð líka og ég tek undir með hv. þingmanni í því að styðja Grænlendinga og Færeyinga sem mest til sem mestrar sjálfstjórnar. Mér finnst hins vegar kannski að hvalur á HF sé kannski svolítið eins og svona laumufarþegi í þeirri baráttu. Mér finnst þess að hvalveiðar Íslendingar geti með engu móti verið sambærilegar við þessar veiðar og þessar lífshætti fyrrgreindra þjóða, einfaldlega vegna þess, eins og ég taldi mig nú rekja í ræðu minni, að hvalveiðar hafa ekki verið stundaðar af Íslendingum, þær voru ekki stundaðar í 1000 ár af Íslendingum og heldur voru stundaðar af öðrum þjóðum. Hér að ræða nokkurs konar stóriðju og hálfgerðan verksmiðjurekstur sem með engu móti hægt að tala sem einhvers konar lífshætti náttúrufólks. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti. Ég held ég kunni að vera ósammála hv. þingmanni ef það kemur að því að við eigum að taka ákvarðanir nýtingu ákveðinna dýrastofna út frá því hvort það sé einhver hefð fyrir því. Ef við tökum Grænlendinga og Færeyinga hér sem dæmi, að þá auðvitað eiga Grænlendingar mjög erfitt með að rækta annan mat og þeir eru mjög vanir því að veiða villt dýr. Það er líka þannig að svona aðstæður á Grænlandi, efnahagur og annað kallar mjög á það. Í Færeyjum er það ekki svo. Færeyingar eru á blússandi siglingu og þar er hagvöxtur mikill og drýpur smjör af hverju strái, allavega eins og stendur. Þeir hafa engu að síður haldið áfram þessum grindhvalveiðum sínum sem eru auðvitað fyrst og fremst út frá einhvers konar hefð. En ég held að það sé mikilvægt að horfa á veiðar og nýtingu dýra fyrst og fremst út frá stöðu stofnanna hverju sinni og rétt þjóða til að nýta slíkt. Ég bara, út af því að það er nefnt hér ákveðið fyrirtæki í þessari umræðu og bara hefur enga afstöðu til þess fyrirtækis. Í mínum huga er þetta bara einhver aðili sem er að veiða vegna þess að það eru leyfi til staðar fyrir það og ég gerir ráð fyrir að það sé mjög dýrt að verða að byggja upp einhverjar aðferðir til að báta og annað til að vinna hval. En einhvers konar verksmiðjuframleiðsla, og þá langar mig aðeins að vísa í það sem ég var að fara yfir hér áður í ræðu og andsvörum. Þegar við erum að horfa til matvælaframleiðslu og við erum að horfa til veiða á villtum dýrum aftur á móti framleiðslu á mat, hvort sem það er svína- eða kjúklingabú eða laxeldi eða hvað er, að þá held ég sé líka ágætt að velta fyrir sér einmitt svona kolefnissporum og umhverfisþáttum í þessum efnum og það er kannski það sem ég var að tala einmitt í stóru myndinni, mikilvægi þess að horfa á stóru myndina. Hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson, svarar nú andsvari síðara sinni.
Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég er alveg hjartanlega sammála því að þetta snýst það að við eigum að vega og meta alla hagsmuni sem að koma að þessu máli og síðan tökum við ákvarðanir á grundvelli þess. Það er rétt sem að kom fram hjá hv. þingmanni að það er blússandi góðæri og drýpur smjör af hverju strá í Færeyjum enda nota Færeyingar til að mynda veiðigjöld til þess að fjármagna samfélagið sitt. Tilfinningarök, það var hér vikið aðeins, hv. þingmaður vék að tilfinningarökum og það er alveg rétt að við megum ekki bara láta stjórnast af tilfinningarökum, en mér hafa virst mestu tilfinningarökin í málinu vera einmitt þessi rök sem snúa að því að Íslendingar hafi sem þjóð eitthvað svona sérstakan heilagan rétt til þess að stunda hvalveiðar. Þar sé að orðið sem að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson notaði áðan, þjóðernisþrjóskan, það eru mestu tilfinningarökin í málinu. Andsvörum er þá lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, þessi tillaga sem liggur fyrir í sjálfu sér bara ein ágætasta tillaga. Hún kom fram í fyrra ef ég man rétt, allavega hefur komið fram áður og ég skildi efninar betur þá. Velti því fyrir mig að sá hana núna hvort það hefði glemst að uppfæra hana í ljósi þeirrar staðreyndar að það er verið að vinna þegar hluta af því sem hér er farið fram á. En látum vera. Stjórnarandstaða þarf að leggja fram sín mál og merkja sér þau og það er bara eðli þingsins og sjálfur hef ég tekið þátt í því og mun gera í framtíðinni. Þannig að ég ætla kannski ekki að fara mjög djúpt í efni akkúrat þessarar tillögu. Mín persónulega skoðun er samt sú þegar ég hef hlustað á marga flutningsmenn tillögunnar að ef ég hefði verið í þeirra hópi þá hefði ég einfaldlega lagt fram tillögu bann við hvalveiðum. Mér finnst þetta pínulítið að löggjafarvaldið sé að færa framkvæmdarvaldinu of mikið vald. Ef að meirihluti Alþingis telur að eigi að banna hvalveiðar þá á meirihluti Alþingis bara að samþykkja það stefnu. En látum það vera. Þetta eru allt algjör smáatriði, ekki sögð hér í neinum skensi stíl, heldur eingöngu mín afstaða til þessa máls. Ég er almennt mjög hlynntur því að Alþingi fjalli meira það að safna saman upplýsingum og taka upplýstar ákvarðanir. Þannig að ég er jákvæður öllum tillögum í þá átt. Hvað varðar nákvæmlega þessa ætla ég ekki að lýsa yfir afstöðu til stuðnings eða andstöðu að öðru leyti en það sem ég þegar sagt. En mig langar einmitt að ræða bara aðeins hvalveiðar af því að eðli málsins samkvæmt hefur umræðan aðeins farið að þróast það. Og ég verð að segja fyrir mitt leyti að mér finnst það er langt síðan ég hef orðið vitni að bara innihaldsríkri og góðri umræðu og ég hef verið að fylgjast með hér núna í þessu máli því að hér erum við að ræða að mér þykir mjög fordómalaust skoðanir okkar á hvalveiðum, hefðum, já og líka hvaða sess og mikilvægi hefðir eiga að hafa, sjálfsákvörðunarrétt og svo framvegis. Þannig að ég ætla aðeins að leyfa mér hér í lok dags, virðulegur forseti, að stinga mér út í þá laug eða jafnvel kannski hefja mig aðeins á loft. Það þykir mér ekki leiðilegt að gera. Því að ég hef í sjálfu sér ekki sérstaka skoðun á fyrirbærinu að veiða hval umfram það að veiða önnur dýr. Ég hygg að einhverju leyti hafi svipuð viðhorf komið hér fram í máli hv. þingmanns Jóns Steindórs Valdimarssonar áðan. Ég vona að ég sé ekki að rangtúlka það neitt. Og til að hætta mér ekki út í þá sálma að ég gæti gert það ætla ég að fara að tala hér beint aftur sjálfa mig enda þykir mér það nú skemmtilegast. Því að ég hef þá skoðun ekki að maðurinn sé herra náttúrunnar, heldur að maðurinn sé hluti af náttúrunni.
og það sé í eðli náttúrunnar að dýr lifi hvert á öðru. Þau eru þannig hönnuð af hverjum sem eða hafa þróast og maðurinn þar engin undantekning. Hins vegar ber ég mikla virðingu fyrir fólki sem hefur aðra skoðun, sem hefur þá skoðun að við eigum yfir höfuð ekki að drepa dýr, hvort sem það af umhverfislegum forsendum sem sumir hafa, hvort sem það af siðferðislegum forsendum eða heilsufarslegum forsendum sem ég hef líka hert. Ég finnst það bara, ég ber mikla virðingu fyrir því og hver og einn á að finna hjá sér sína ástæðu til þess. Ég hins vegar þannig gerður að mér finnst það eðlilegt að við veiðum okkur til matar. Að ég satt hér með mörgum háttvirtum þingmönnum og starfsmönnum Alþingis í hádeginu og þar borðuðum við kjöt og gerðum vel að mat okkar þar. Þannig að fyrir mér dýr. Ég ekki hrifinn af dýrarasisma. Að eitt dýr sé talið öðrum dýrum. Að því okkur þykir eitthvað dýr gáað eða göfugt, þá megi ekki drepa það. Að því í því felst að heimsk og ógöfug dýr megi þá drepa. Og það hugmyndafræði sem að mér hugnast ekki. Hins vegar ég mjög tilbúinn að samþykkja tilfinningarök sem voru hérna okkur nefnd á. Því að tilfinningarökum beitum við mjög oft og meira að segja hörðustu stuðningsmenn hvalveiða, þó ég gangi ekki svo langt að kalla það hvalveiði sinna, þó ég sé vissulega sammála að þeir séu til, en meira að segja hörðustu stuðningsmenn hvalveiða. Ég hef ekki enn hitt einn úr þeirra hópi sem ekki beitir tilfinningarökum í einhverjum aðstæðum þegar kemur að einhverjum dýrum. Ansi stór hluti Íslendinga vill ekki lóuveiðar. Við viljum ekki veiða lóuna en það lagi að veiða rjúpuna. Það Jónas Hallgrímsson og rómantíkin eða hvað ástæðan fyrir því að við borðum ekki lóu eins og frakkar? Ég veit það ekki, það tilfinningarök fyrir mörgum. Við borðum ekki hunda. Það ekkert nema tilfinningarök heldur. Það engin ástæða fyrir því að við ættum ekki að borða hund frekar en kálf. Við höfum bara ákveðið tilfinning okkar vegna að vega og meta hund og kálf öðruvísi. Þannig að ég gef ekkert fyrir þá sem að vilja hvalveiðar og gera lítið úr tilfinningarökum andstæðinga hvalveiða. Ég blæsa það. Ég hins vegar talaði hér það áðan að ég væri þannig gerður að ég sæi það, að það alltaf mín skoðun að maðurinn drepa dýr, dýr drepa dýr, maðurinn dýr í mínum huga. Hins vegar aðhyllist ég sjálfbærar nýtingar. Sjálfbærar veiðar, sjálfbæra nýtingu, ræktun eða hvað við köllum það þegar við erum að tala búsmalann. Þar velti ég nefnilega fyrir mér hvalveiðum Íslendinga. Því að mér finnst við oft gleyma því í umræðunni, þrátt fyrir að ég hafi minnt á það mjög reglulega í þessu ræðustól, að undir sjálfbærni eru 3 stoðir. Það umhverfisleg stoð, það efnahagsleg stoð og það samfélagsleg stoð. Ég hygg miðað við rannsóknir sem ég hef séð að þau leyfi sem gefin eru út til veiða á hval uppfylli umhverfiskröfur, það að segja gangi ekki of á stofninn. Ég hef ekki séð annað, það má vel vera að það sé til og ég hef einfaldlega ekki fundið það, en mitt mat með þær upplýsingar sem ég hef að það sé gert. En þá eru hins vegar eftir 2 aðrar stoðir undir sjálfbærni. Og uppfylla hvalveiðar efnahagslega þær kröfur sem við gerum í efnahagslegu stoðinni. Ég leyfi mér að draga það í efa. Ég hef ekki séð reikninga þegar kemur að sérstöku, eða það sé ársreikninga þess fyrirtækis sem stundar hvalveiðar, og ég hef heldur ekki séð þá úttekt sem að meðal annars verið að kalla eftir hér, og þessum ég nú bara tiltölulega jákvæður fyrir hugmyndunum sem hér liggja að baki á því hver eru heildarefnahagsleg áhrif hvalveiða á Íslands samfélag. Þá eftir 3. stoðin sem samfélagslega stoðin, og þar ætla ég að leyfa mér að fullyrða að hvalveiðar uppfylli ekki þær kröfur sem við höfum undir samfélagslegu stoðinni sem undir sjálfbærni. Ég ætla að leyfa mér að fullyrða
og nú getur svo einhver rekið það ofan yfir mig eins og oft er gert þegar maður fullyrðir. Þannig ef maður fullyrðir það sé mitt mat, sáðu þið hvernig ég kom þarna, baktryggði mig þarna, að samfélagslega séu hvalveiðar einfaldlega ekki sjálfbærar. Afstaða samfélagsins til hvalveiða, hvort sem það er Íslands eða stærri hluta veraldarinnar sem við öll byggjum, sé orðin þannig að hvalveiðar séu ekki lengur sjálfbærar. Þess vegna er það mín skoðun að hvalveiðar Íslendinga séu ekki sjálfbærar og þess vegna er ég ekki hlynntur hvalveiðum Íslendinga. Ég vildi koma þessum hugleiðingum mínum hér inn í þessa umræðu, virðulegur forseti, bæði af því að mér finnst við þurfa að gera okkur grein fyrir þessu með sjálfbærnina. Hún snýst ekki bara að telja dýr, hún snýst miklu, miklu meira. En líka það hvað varðar þetta með tilfinningarökin og minna þau sem að harðast tala gegn því að einhverjum geti ekki hugnast að drepa hval vegna tilfinningaröka. Ég ætla að biðja það fólk sem að gera lítið úr þeim skoðunum sínum að velta fyrir sér hvað því sjálfu finnst lóuveiðar, hvað því sjálfu finnst máltíð og litlum púðluhundi. Berum virðingu fyrir skoðunum hvors annars. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mér er nú eiginlega skapi næst að einfaldlega endurtaka það sem að hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé fór hérna yfir. Ég var svo hjartanlega sammála ræða hans sem náttúrulega svo góð og rökföst. En mér langaði líka að nefna þetta með tilfinningarökin, sem hefur aðeins verið fjallað hérna. Án þess að vilja fara alveg út í undirstöður siðfræðinnar, enda væri það meira verk og sjálfsagt ekki vettvangurinn endilega þessi ponta, þá get ég alltaf sagt fyrir mig að andstæða mín við pyntingar og þrælkun og dauðarefsingar eru mestmegnis tilfinningarlegar. Mér finnst þessir hlutir ógeðfelldir og ég vil ekki að þeir séu viðurkenndir í samfélaginu. Ég gæti alveg fært einhver efnahagsleg rök fyrir því sjálfsagt og ég gæti eflaust tínt til einhverjar vísindalegar kannanir sem myndu hjálpa mér að sannfæra aðra það að þetta væri slæmir hlutir, en þegar allt kemur til alls er það ekki það sem ég byggi afstöðu mína gagnvart þessum hlutum á. Mér finnst þeir bara ógeðslegir og ég vil ekki sjá þetta. Ég vil ekki að þetta sé til. Og í þeim skilningi finnst mér með tilfinningarök alveg geta átt þátt í máli. Það náttúrulega útilokar ekki hin rökin. Það útilokar ekki vísindaleg og efnahagsleg rök. Og enda styð ég málið og finnst það sjálfsagt í raun og veru að gera þessa könnun alveg óháð því hvað mér persónulega finnst síðan hvalveiðar eftir allt saman. Ekki bara vegna þess að ég tel það málefnalegt til þess að sannfæra aðra sem ennþá eru ósammála mér, heldur líka bara vegna þess að mér finnst rétt að hafa það allt saman til hliðsjónar þegar endanlega ákvörðun er tekin. Þótt ég sé á móti hvalveiðum akkúrat núna og tel mig hafa nægar forsendur til þess að móta mér þá afstöðu, þá hef ég til dæmis ekki lagt til að þær verði bannaðar vegna þess að mér finnst rétt að svona hlutir liggi fram fyrir áður en að löggjafarsamkunda eins og Alþingi tekur slíka ákvörðun. Mér finnst það bara eðlileg málsmeðferð og málefnalegur liður í því að leyfa öllum að taka sína eigin ákvörðun á grundvelli þeirra gilda og forsendna sem hver og einn kýs. Nú er það með mig og þessa afstöðu eins og langflestar mínar afstöður, ég veit ekki alveg hvort ég þori að segja allar, en allavega langflestar, að ný gögn geta alltaf breytt henni. Ég er alltaf til að skipta skoðun ef ég sé einhver ný gögn eða ný rök sem að hnekkja hinu eldra. Þannig að vel má vera að það komi eitthvað fram í könnun sem afleiðing af þessari þingsályktun eða þeirri könnun sem þegar á sér stað hjá ríkisstjórninni sem myndi breyta þessari skoðun minni. En skýrslan 2010 kom með þá niðurstöðu að þetta væri ennþá efnahagslega hagkvæmt eða hvernig það var nú orðað, það sem sé þetta væri ekki því til fyrirstöðu við gerðum þetta og samt er ég á móti hvalveiðum þrátt fyrir þá niðurstöðu. Þannig að rökin þau rökum það hvort það sé efnahagslega hagkvæmt eða hvort að ríkisstjórn eða ráðherra eða starfshópur hafi vegið og metið ímyndina út á við á móti efnahagslegum bata eitthvað á einhvern ákveðinn hátt, það er ekki í sjálfu sér forsendan sem að ég nota sjálfur til þess að mynda mér afstöðu gegn hvalveiðum.
Forsenda mín sú að ég tel að almennt þá eigi maður og þjóðríki að koma fram þannig að fólk sé til fyrirmyndar. Mér finnst það sjálfsagt að taka tillit til viðbragða annarra. Ég segi stundum við fólk og sjálfa mig, þú ræður alveg sjálfur hvað þú gerir og þú ræður ekki hvernig aðrir bregðast við. Og ég tel það ekki nokkurn hátt varhugavert þegar einstaklingur kýs sjálfur að tileinka sér hegðun eða orðafar beinlínis til þess að láta einhverjum öðrum líða betur heldur en ella. Mér finnst það sjálfsagt, mér finnst það eðlileg hegðun. Og svo náttúrulega geta samskipti fólk farið út í einhvers konar kúgunarsamband þar sem fólk beitir andlegu og tilfinningalegu ofbeldi og sannfærir fólk með þeim hætti. Ég bara tel ekki nokkuð slíkt vera í gangi hérna. Ég held að andstæðingar hvalveiða séu andstæðingar hvalveiða á afskaplega einlægum forsendum. Hvort að það nákvæmlega, ég reyndar hef engar áhyggjur, svo ég segi það nú bara að við myndum ofveiða eitthvað. En afstaðan til dýradráps réttilega misjöfn og réttilega það umdeilt hvort að við berum að drepa hitt eða þetta dýrið. Mér finnst það alveg eðlilegt. Mér finnst líka mjög leiðinlegt að hafa ekki meiri tíma til þess að ræða þessi mál, sem ég langaði að fara aðeins yfir þetta með sjálfstæða þjóð sem hafi fulla rétt á að nýta sínar auðlindir. Ég endurtek það sem ég sagði áðan. Ég hef ekki tekið eftir neinum sem stingur upp á því að við afsölum erlendum öflum þessa ákvörðun. Við eigum að taka þessa ákvörðun sjálf, bara sem sjálfstæð þjóð, en það þýðir þá líka að við hljótum að geta tekið ákvörðun sem þó miðar út frá okkar eigin væntingum til þess hvernig okkar ímynd sé gagnvart öðrum sem að við gætum hugsanlega verið ósammála einhver efnahagslega atriði. Þá tekur til máls flutningsmaður þessarar þingsályktunartillögu, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég vil nota þetta tækifæri til þess að þakka hv. þingmönnum Helga Hrafni Gunnarssyni, Bryndísi Haraldsdóttur, Guðmundi Andra Thorssyni og Kolbeini Óttarssyni Proppé fyrir umræðurnar sem voru, að ég tel, til nokkurrar fyrirmyndar, smá kerskni á köflum, en það var nú allt í lagi, það nú bara krydd í tilveruna, en efnislega áhugaverðar og menn fóru svona víðan völl og við ræddum svolítið á heimspekilegum nótum og við ræddum líka siðfræði og siðferði og við fórum aðeins yfir dýraríkið og hvernig dýrin raðast upp annaðhvort eftir gáfnafari eða merkilegheitum eða bara raðast það alls ekkert upp. En ég held að það sem ég tek út úr þessari umræðu, svona óháð kannski beinlínis formi tillögunnar sjálfrar eða hvert hún beinist og það allt saman, að við séum nú meira og minna öll sammála það að það sé mjög mikilvægt að við horfum á þessi mál þannig að við notum, eins og hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé benti réttilega á, sjálfbærniprófið. Og þess vegna held ég og sem auðvitað er umhverfismálin, efnahagsmálin og samfélagsmálin, eins og Kolbeinn hv. þingmaður Óttarsson Proppé reifaði ágætlega og vel og skurulega, að beita því á þetta og út á það í sjálfu sér gengur þingsályktunartillagan, að það mat verði framkvæmt og á grundvelli þess verði ákvarðanirnar teknar. Við kunnum að hafa eitthvað mismunandi skoðanir á því til hversu úttekt muni leiða, en ég held að sé skynsamlegt að láta þetta mat fara fram og taka ákvarðanir á þeim grunni. Og það held ég líka akkúrat svarið við þeirri spurningu sem
hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé varpaði hér fram í upphafi síns máls, af hverju ganga flutningsmenn bara ekki hreint til verks og flytja þingsályktun það að banna hvalveiðar? Og það í sjálfu sér algjörlega réttmæt spurning, en svarið kannski, hann svaraði sér eiginlega sjálfur með því að minnast á það að við ættum að horfa á þetta út frá sjálfbærni viðmiðunum og menn geta svo horft á það allt saman með mismunandi hugarfari, hvort menn eru að tala dýravernd eða siðferði eða náttúruvernd eða viðskiptahagsmuni eða það allt saman, en við höfum þó þessi mælitæki og ég held að það væri mjög gott ef að okkur tækist að beita þessu mati þannig að það leiddi til niðurstöðu sem að menn geta orðið sæmilega sáttir við. Hins vegar svo sem vitum við að það er nú eins og með mjög mörg mál að á endanum kemur niðurstaða og alltaf er fólk á jöðrunum sem verður aldrei ánægt alveg sama hvaða niðurstaða fæst og ég reikna með að það verði í þessu máli eins og ansi mörgum öðrum, en ég vil bara ítreka þakkir mína til hv. þingmanna sem tóku þátt í góðri umræðu. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.